Tangata tau e o Yesu, ua e vai vai sea se mea o fe, i le au tau le na. Pina ma wha malo si ai, e le tu mau le po. Ma ai o la alua e o le fetu o le au. Ia wha pe i le ua lofa mai. Ma whai le leila taua nei, ia manu malo ai. Wala tanai le file mu, e sui ai le tau. E sui fai le pongi sa, i le fetu o le au.
Pois é o Manolo, Matuti Fatulo, foi ele foi ia male Manu Samoa, o Alfaca, Poto, ele Yasu, e a Vero Leo foi uma como a eleição, ele faleceu Manolo, Manu, não foi algo, e a depois aí na rua, Matuti, o Foro, como Fatalo, Fatuai, e a Tia Mai, Sara, Maio, ele Yasu, tanto Moli Mawina, Saninga, Amasa. Ba ya setaimi ona tula ido sisi fai suyo ai to so to mu bala ale nei tula ya ola ina tu le suma le taita yo salmin ya ona to e fa uma lo sama tu fa talang o ma tu kala le lava ma fa hotel Mana chua ke rua mahea na tai la ngore nei tai a riu ke rua ma le hamu moi na na tu pai ka o kwai su maia fio maia ma le mai ma tala mai a atasi ma le talo yo maia lo to finalo tu atasi ma so ma tu hamu moi Kato kaya le mai tāpua he mai le tua. Ole a tātou tāpua he le tua. Kei sila i le polo kalame i lona i tūlau pito i luma. O lo i ai le tūsila nā o le salamu i lua sifutolu o lona whaio koe ono. Sei o tātou whaitau ina whatasi sei tau whamole mole. Mole
Mune nai a siau ia malibei ma le rosa ia uma o le wola. Ke no foi le tai o le ni i asu i tau rawa. Au e leo no au na ta fatasi ma oi. Na e ta ofi ina ro lima tau mo tau. I te taitai a te au i lau pule. Ai muri ane e te kahia mai au i le manuia. Wa ia se wa ia te au i le langa. Lea i foi se tasi i le larolangi o te fia i ai na oi. E vai lo tino ma lo loto. A o lea tua. O le papa ia o lo loto ma lo tofi e whāwhau. Te iu tātou wifo ma te tāna. Lea tua whāwhau e lo mai tōta mai o i le langi. O le wano whamai a te mātou i a lofa whāwhau. Ma le o ma whai ana li liwina le atau le o te whai ma tai ao le o li oli. Ia e whisoa soani mai i a te mātou. Na ia mātou whataritari atu i lagu fio i le mingau ma le ngā wai. Ina ia ave aigo mātou whalongolongo i uko le ola whāwhau. Ma mea e mau ai le o sai ma le whamawhana whananga mai le tūspa ia. O le atupu ai le whamoe moe. Ma sitia e ai i mātou na ilo mātou pōngi sā ma le puapuanga. I le mālama lama ma le file mua lo whatasi mai. E ala lava i a Yesu ke visolo mātou wali ile nei te tālo. Amen. O le a tātou tau muli pēa i le polokalame e pēa na tau aoina. E leo le a tātou vihima pese i le atua. O le pese fulu ma le valu. O le vihinga o le atua o le a tātou pese ai.
Si suinga le nai tasi le polo kalame, kamane mole. O lea mua o whaitawina le tusipaia. Ia ona soa i lea mā tātou tāru sanga I pei ona iai le polo kalame. O le tusi whaitau, mana tu e whaonga ina pea le tusi whaitau asoa le whakasa. Ia ona wau o te whakasa le o te teitai al tātou lotu. Ia o le a whaitawina ai le tusi whaitau mo le nei aso I le whasolonga o tusi whaitau o le whakasa mo le aso lulu le nei. O le tupu mua I lona mta upu sifulu. A lona foi upu mua e o atu I le foi upu sifulu tolu. Ai o le au whaitawina e amata mai le foi upu e wha e whangata mai I le foi upu e sifulu. Tupu mua o lona mta upu sifulu. O te whaitawina mai le foi upu e wha e whangata I le foi upu e sifulu. Se I whaafunga ia o le whaitawina o fionga pa ia lo tātou wali. O ilo ere tupu whine o se e pau le poto uma o Solomona, ma le whale o ia whaia. Ma mea e ai o ilana lau, ma ona no nofo ana au auna, ma ona tutu ana tautua, ma o lātou ofu, ma ana tautu waina, ma le alana I alua e ai le whale o le ali, ona le to I ai leo se loto I a te ia. Ona whapea leo ia I le tupu. Wa moni le tala na o whalongo ai lo nuu iau fionga ma lo poto. Ai peitai na o le talia ia tala. Na o le talia ia tala se ia o sao. Ma wawa ai ai o mata. Whauta. E titi mea na tala ina atu ia tia. Ai teile mea na le tala ina atu. Ua sili lava lo poto. Ma lo manu ia I le tala na o whalongo iai. Amu ia o tangata. Amu ia fo ia o auna nei. O e tutu ia luma I leo noa, ma whalongo I lo poto. Ia whawhitaia lea li I lea tua. O le ena whina ngalo ia te oe whanofo ia te oe le nofo ali I o Israel. Wa lofa lea li ia Israel ue le ia unoa. Wana whai ai oe matupu, ina ia e whaia whamasi nonga ma mea tonu. Ua fōi mai e ia I le tupu o auro I tasi le se lau ma le lua fulu o tāleni. Ma mea manongi e mutua tele lau. Ma maa tā hua. O le toi au maiani mea manongi e tusa o na tele ma mea e ma fōi na mai I le tupu whawhine o se e pa. I le tupu o Solomona. Ia whamanu ia mai lea tua ia tei tātou u malava. Soani mai lo na nganga e whamana malama ia I tātou le winga o na fionga pai. Ia I tātou la na whamanu ia. A o le winga o malava ia tuma watu ia te ia. O aso umai e leo noa. Amen. O le a tātou wifo ma te tālo I le atua. Le atua sili e se. Le atua paia, le atua mamana, le atua atamai, le atua malosi, o le whamasino tonu la ufio. O le atua o e ola, atua mai wauti. O le atua o le alofa, ma le alofa e muti vale malawa. Whananau lava o mātou loto. Ia o atu I lausi la whanga la mātou whane tau. Masanga whane ne ina lau sili e se leo noa. O mātou o tau osi la mātou tau langa o le whawhitai. Sula le alofa ma le anga le lei o la ua whio. O wailo mātou malosi. Whatau nuhina le nei whamoe. Sa mātou la vasi ma fua. O le tangata lava lea ia na fuanga. E mai tō te ioi e whātua se anoa la awa whio. O lena te whātau nuina. E awa mātou a maita le tāpua inga I le vinga I lau suafa. Na la ngona lea o le loto whāwhitai ma le oli tēnu. Ina ua e whātau nuina le nei whāmoe. Poto mai lau whānau whātua o ainga.
Ai mai se le tina ma le whanau whawau. Ai mātou fōi mai lātou mawe ua pele i o lātou loto lau wauna wā whai le nei o whiaf. Le nganga lea, se i o mātou pāti patia, ma tuina atu le viinga e te tau i la wafia. O wawa e whatau nu mea o ma, e te tau ai o na mātou whaia. Sāna whawhtai ai lo wanga le leita mā, o le ngata o le whatau nuina o le nei wha moe moe, a o awa noa tā ua ua mawhai ai o na mātou pelei, o wa mātou te le masani ai. A ua vela o wala au pai ai la ua wauna, o lo na aso fia e pei o na mātou a mata ai le nei tū lafia. Ai maala mātou te whisota i ai o i la tōu o e mamau matau la lata mai. Ia ua mātou whaia le tāpua inga i la ua fio. Ma le whanana au i tele ai le vi inga i lo sua wha. Ai whawhitai le atua i lo whatau nuina o le nei wha moe moe. Whawhitai foi le malosi ua e au mai. Ia mātou te whatau nu ai whea au e tusa o lo mātou wala uina. I so se tawha o le wha o ngā ina mō whea au. Mātou whalongo longo i lau tūspai e peo na mātou whaitau ai. Mātou te whawhitai i lau fio. Wa le tapa sale a molo mātou wala o le sulu ma le malama e taitai la mātou savalinga e tua foi ai. Taimi mātou te vaiva ai e manatua la awafio ma awafio. Ai whawhitai a awafio ma pa ia whola fulaina. E le ngata o aso uma mātou te whaitawa. A whapia foi le nei a fiafi le li ia. Vi ai la awafio e manatua ai la wawuna e la ai le nei whanau e mo. Wa le safia ngai ma le ngalu e ngau le fola o lo fina ngalo. Ala i le whaita wina o le tūspaia. Ma whai loa au fionga paia ina whaola ina nganga i tele. E vivi ai lava e whamanu ma whawhitai. Whawhitai lo nganga paia. Soa ni sili ua mātou mau. Tau tōlua ina lo mātou vai ma le le atua. O i tu aso e taunga le muai. A toa mai tua aso e vai ai lo mātou wha tua. Taua wai na pōngi sāla mātou vai e loa la ua fio ma lo fina na loa lofa. A wanga lue mai lo wanganga e fisoa soa. Tai i mātou i le ala tonu e tau atu i la ua fio ma lo fina na loa lofa. A ua fasili la mātou whawhitai i mea uma. Ona o le tongi ola. Nga ta pena i lo soi fua pa ia e ala i a ke riso i Yesu. O le oli nga sili lea o le tangata wha tua. E ala foi lea ua le to e tupu ai se whanua noa i le tangata wha tua. Pe a o mai le o ti. A ua na o se a matanga lea e ulu whale atua. I le isi la asanga fau o le whamoe moe mautino. O manu ia e wha wawau e pei una e fina ngalo ai. Mātou whāna nau e lava e ala i le te tālo i le nei o fiafio le viinga o malava. Le whāmanu le mana le malosi o le whāwhitai i a tū maulea i la ufio e lea noa. Whamangalo mai le ali i e lea tua. O i mātou lava o tangata le anga ma le anga sala. O lea lava so mātou le lei le ali i e lea tua e filongia pea i le natura anga sala o le tangata. Le mawhai ai o nā toa le vi inga i lo suafa. Ona o mātou vai inga ia. O le nei tāpua inga i le nei a fiafi. O le ai lava se a toa i tele ai le vi inga i lo suafa. Ona o lo mātou o la anga sala. O lau o wauna foi e pei ona iai le nei wha moe. Iai foi ona vai inga ona le anga ma ona whale tonu. E tutusa pau i mātou malava. Wa lea I lava se tasi wa atoa I lo sila mai. E tau tō laulawina wai le lilo se mea I le sila whangapa ia. E o lava I mawhauwhaunga o mātou loto e te whaitawina le ali ie. A wa mātou wofo atu lo mātou wolanga salae I mātou lava I lau sila whangapa ia. Mala mātou whatau anau I lau sila alofa mai. E ala I a kariso ma le whao le tanga. O na tino na wha momo ina o le toto pa ia, na malingi mai, whai lea maala o lau sila alofa mai. Mai e whama ngalo la mātou I whonga nei.
alofangia foi la ona ia ulu fale atu ma mapu atu i o awa le o se ua e fina ngalo alo fama ngalo ina anga le ma lo famai lo manto famo e moi le nei e fiafi tama o lo lava na e si lo fia me ma ua manto te talo fa pe una manto a manta i o manuia fa au i lo fama lo wanga le se ia tau lau o le nei famo e moi o le vinga i lo suafa alo fangia la manto tapo inga o le famo e moi foi o la manto to sa minga fai fantasi malo manto tama o le uso o le tuangane foi o le uopele o le sa mama e le mafutanga i le ola le nei ua foi atu i la fio e ala i lo fina ngalo ma le vala au pa ia manto te talo ia i alo fangia o le fatonga ma le fataua nau lea i mato uma e fai ai lau au na e faleo o mato mana mapu atu koki i o wa awanga le lei au mato o fanga solo i le famo e moe o le nei a fiafia e te fisoa soa ni mai e te tai i mato uma o anga o le nei tapu inga o moli mau o pese pesenga o mato tala talanga o se taimi foi se i tu aso matou te maua se fe au mai la o fio e tapasai na ilo matou o la fatu atu matou te tatalo lava e te tai mea umai na i e manuia e foi le vi inga i lo suafa alo fangia i la tou e o tau pe au mai kai foi nisi e famoe moe mai se taimi se i tu aso matou te awa i fatas tai mai le anga le lei ma le alofa o la o fio o ni e o tangi mai ala o uso o tua whawhine o whanau o ainga. Tuli mai o na taimi mātou te tālo, tai mai i lo walofa, ma lo wāna le lei. Fuafuanga whāwau mō na taimi o le alea so le ali taimi. Au noa lava malawu fio o le tonu uia mea uma, au le te tālo le. Tai mātou i lo walofa, mai e whātaunu uina, whamoe moe ngau lau whanau. O mātou toe mana, le li ia le tua. O mori atu i o awanga le lei whaali, ma le whanau. Ia o ainga na lua foi. Nā tō uma o e o mawhatia ma whawawau o na o le toe sea o lo mātou tamana. Mātou te tālo. Pai mai lau whamawhana whananga. Ia i mātou lau whamai senga. Whapupula la mātou vai. Whailoa atili i o mātou la ngona maloto. O le oti e le o le taununga le, o le tangata whātua tua. O ia mātou te tālo. Ai tēle pia māno e noa ai o manaonga le o ai loto o lau whanau. Mātou wofui nā atu whātasi lau whina ngalo i whaia lea. Aua lava ona o mātou loto so ona whātau anau. I lau suafa pele i Jesu Keriso e ala tuai la mātou te tālo. Amen. O le atatou toe vivi ma pese i le atua i sona viina, ia o le pese iwa sifuru ma le iwa. Iwa sifuru ma le iwa le pese o le atatou pese ai.
sila ane il tātou polo kalame, o nāu tātou ia il whamitau poe ono, ia o le taimi o tātou Māori mau. Ia nāo fia whaero atu whapea, ia o le winga lea o tāpua inga masauninga whapea na o le whamoe moe. Ina ia tu I titia Māori mau I le taimi o toi sauninga, mai se o toi sauninga o le tātou tamā. Ia o le mea masani a, o le awanoa le nei e sauno ai e tātou Māori mau, ia o I umalawa fia Māori mau le nei e fia. Ia le wa mau e polo kalame pe na se lua e pe tolu Māori mau le toi sauninga o le toi inga. Ia lo tātou a inga mai tātou mai fia Māori mau. Ia o le awanoa le nei. Ai a whai afu I tele I sau I te Māori mau. O wai te sau fui. Sau pia nā o tangata nan sau ni e Māori mau. Ai tau whalongo ai o peu tau whaoso e le anganga I tele anganga. E le masa anganga le o so ai le se kaimina sau e fua le Māori mau I. O te tele tonu o tātou sauninga. Te lopo le tonu o vai tonu o tātou lotu le I o mai. Ia o nao lo whenga inisi mga aluenga manisi. Ia o mana ia lea o tātou amaitai. E malama o tātou tahaperoa. E whai o to ina ia la wad o tātou leo la. Te o wat sisi o so se mai o so whare a lea. Ia nā na fisosoani atu ia e tatalo I le nganga o le atua e fisosoani atu. Ma fisosoani mai tātou maua se tāua. E ala mai le tātou toi sauninga whale a inga malo tātou tamā. Ia manuia tele le alo atu I Māori mau le nei e fiaf. Na tua leo wa uma na sufi no tātou tāiao I marua. O to foi na tonu me wha moe o a inga I fia. Wā, le tua le malo ma le sunga fono. Te mā malo ma le malo le karesia do tisi. Sunga I a koki, mati. Ana tu foi o te le langi. Pe upo tamu ai le taia. Pe sa lo le sunga le tato te ta. Sunga joina. Lupe fa lele lo tato wainga. Vai ma fe au le tala le nei le tua. Le foi tua le kalesia. Sunga le toina. Sunga ia le tone wili. O le wha mua lava lea. O le wha tai muanga foi lea. O mea le lei ma mea uma. Aua le wha fonga mai o le tatou tapau sili le langi. Malana sila whanga ati. I lo tatou ola ngā lue ma le ola tautua. Awa mea malava fai mai le maua le fai ngā ruenga. O mea malava tātou te fai. I lau so I fua lau le lei ma lau malosi, o lau poto ma lau mawhau. O a lava anga tātou te fai. E tātou lava le fai ngā ruenga le tua. E ifo mea umai le tua. E wha maoni foi lea mau. E ifo mea umai le tua. O le na whaia mea o malava. O le pule mea o malava. I le moli baina I le lalolangi. Ma le toi avese atu ma le lalolangi.
o le ale nga faftai tele le sunga te ta sunga le tone faftai mo avanoa faftai mo upu falai yau amata le tapo inga ma le saudinga rogo tino foi le tatalo wala vale mo tatou wa tatou lava le ai lava so tatou e ato toa o na lelei pe o na tau le tatalo o tatou lava tangata se e aga sala e le tonu e le ato toa ai fai mai le fai mo le tatalo alo fa mai le tuai fa mangalo I matou yo matou fa le tonu mo le ato toa wala varea a wau tula e a marsil fia il potonga mal pai o tatou ainga fia ainga koki ba ainga fali ainga o mai tau le kalesia e tau toto tau tino tau ano e tau ile falfangia o le finagalo Yesu Keriso wow o mo au tasi malanga time wow o le matai o le ainga o le tamao koki I pui pa faleata ilo matou ainga saulu o la matou nolofo ma tau tuai me uma ai fasili le matou tautua I le eka le sia me tutisi sa mo matou nu I fafo I te tonu o le matou sinoti a pia sifo a le fio anga lava o ale maunu ma o la ainga le tu lua sa tunu fonu nga whatoe ma le wha ulu wha mai whale lima e whaleata pa ia na le tamalea ia na le tamalea ese e ona I tūtau langi a lea a fifio a ingo alo le mali toa wa le tua wa le sao ya le atatim le paia le ainga wa ti dialo ma le ainga sa ti dialo le mamalo ya lua tua balona ngau taala paia le fale tolu e falau le leia me uba a le afia foi o ainga bagado fa wala lato fa mai mal fa langi mal fa boa ele fio le tui bale li fa bona ainga fit tulo sa longo mal mabalu ya fa la tai le mabalu la ainga sa fa la va au pa ia na masa o se songa ele te malolo manu malo o le ekalesia me tutisi sa moa matunu I fafo o sina tala toe pei o lau tala sa fai la soa nafi tatou ainga I fale la tai me sa le moa e toe o au I tangata feololo le iai ua uma ele le au matutua e lava le leilo latou silafia a le me sili ai atea le anga fe vala tai va pe ma uma koki e tolu epe lua tau sanga ma tu ai ya koki ya wa maka usanga fa kasia ba basinga fa kasi fo ya fa pena ole sai fo koki I to tanu ala matu ai ngai puipa sa na lua ole tele le olo koki o kai pia o pia matu te feno ai ai sa lo e pui pa a no fo fai pia la ko ainga ya alu fa la tai alwa bo le tasio va tau wa nga ye ko nga ya tu o le matu ainga e pui pa ya taimina wa mafoia na onga ya wa fainga luenga ya
sa ngalo fa e tau ngalo nga sa bomboai pa wale si ngalo nga akoki no mana tuai ke me leo ai kalabali fa ya ngalo nga seri ya ke le lopo ngo fa fali afali ya aya nga be pu sa fa ya a sa fa aya nga o mawar ke bingo lo ko fa ya va ye a ingale ile ngu ule afeka wa ingale ngole lila o kaka wale bang ngo fa ngeu sa kai leo la be ko fa kalambai mai le ga le fa pe o lo uso ya bo ya pepe fa pe ala bi orka ele ubi foi ia pia o fa ba ngego le ngame e ki ak fa mela ku kala ile a ora ele ai o ka fa nga ku ki la fa ke mo langa do ya la to foi mai ya sa fa pena foi le si vai ta o mamai e piula ya o saudawa ngalua ile ofisa ya ngalua ayo le shaso atu mai ile le matawai nga puipa ala mai mala ka fi sa le vale li pa uma foi ka nga le ila fe au le vaula ma ka ba se ka pa ma le sila uso le leo le sila le leo ma liufo ya o ia le nga sa fi le ma ko forsala le puipa inga mai la ka pen ya mamala ya olo o mama skalik a kula inga fa lo le kinga ele kalisia ele king ya o me ka ku i se ka kala ngoi ile ya go ku ale fa la kala ngola o va sor se ko fien ju fa mi sor ya lo nga la ko pe ko ki le ma fa ko lo le e ma ka me lo fa mi le ma ku ma nga fa kan ma se ko ka ya le bilo solo ya me ka le lo mo ka pa ai ba mai ku el maskare ki le sa fe uno ya a fa ko fa kala ya ba wor poma ile le lo o mai lak ma se wo ya fa ele ke vai ko la kala ngo ele kala ngo ngi fa ngawo o la sa kala ngo e pe ka fa ku la isi kale ki le alo si kale ki le kale si a le wo fa ele a bi o fa ko lo le ya ko fa pe ngale wa ya wa ubia o military ya wa siasa foi ko ba aya ina le siasa ngal wa ko ia ba ko kamakiki sa onga le ile fifi angale ile fifi alwa kula fele kala wala va sho wala ile emal ela ku ko ikaminga ala ku o fa kula fa ba sorry e ke lo ben bali ya akole lo le wo ke ia so le la fiu ma ko fa ka ma ko fa ala si poku nga so la mo ye nga ko le po po pe eu fa ya ngai al caminho le vai fa di kai benga le ngalu ala wala mo boy ile poco lao ya a ku ngalu ngale kale si fa ko ando fa o winga ia te fia fa lo si o uso ese foi le mandai o manatu na mai acha bale fa la au na mai mal fa malo si au ina ia o lo tele o le mea bodi ele ni upu avane ai o le mato ai wa toe nei wa o le matai e ia isi mato matai lai wa u nei wa fia le ainga a upuia a ko ki fai bacha ki le o ki ai fai balanga ngale fia ia kai minga wa ko ai wa fai la kusil baku bakanga ba kuai lo kofi malanga kuai lo kofi aua nge e fa vai mo faia le po fa ma vai nge ya le wo ke kausa fa ma vai nge ya le kofi yo a o se fulu ma le fa i kausa o ku la ya le kofi a lo ku yo ma balo lo a lo ma ma ile fa cheki albe ma ga mo ko fa kilele lo ele o que xixi
Ai o mafofo. E se fa maongi upu. Fa maoni upu. Walu wa fai mauti no ia. Lea lewa malo lo manu malo. Wala ngona le loto. Fa manu yanga le tua. Yo ya vai fa. Vai fa o fa le la po ar koke. Ai ai fainga le tua. O le me boni. Ma upu moni. Ne fa tu aya. A fo. E lo umba le bato. O uri shika ka shilling ma kwa fa in ka ba le. O le befo le o nga ia nga kai e alwa fa le fefia o ala o nga ina wa la ngona fa tu nga le e fai ba ele uso fa ba le ku wa ku fa penge e mo malos af kai ko te le la vale te o le uso te fa malos au mo te si o tatu wa inga pa mo ni a oi o wa le me mo e ma sani ona tautala iai, sa no iai. Fai fale lei o le lotu le tatu wainga. E ula fa be o ka kou o mo be o elise o kuvalu o konga o koe lau. E lese lo ku be kisi puipa. Ta sia le lotu le nu. E fa ka sa. Fou nele ka le si pope la iai. Male betis. Al talana oficina ku lo kama malo kama sa o le ai sa ko lo ku fa ku ko inga le kama ko o le kinga le o lo kama ya malisi ko inga le sio ngausu vai tupu ya matuanga ya o kalanga o sio bakuai akalu o kele ngo ka ko fofu ya lo ko ku wa ba ko makamaki ya le faina e tupu pea le fina ngalo le tua e ma ba pel fa malo si au ya e alo foi me fa nau e me se lava lo tatu ai ngai pa ya ma lo tatu ai ngai fa le la tai ma lo tatu ai ngai sale mo po fe lava o ya o tatu tino mo tatu toto mo tatu ma tatu ai tatu fa malo losi pe ona fa tu ma ai ko ya ole mo mau pu le ne vai ngo le fiaf fa te le lava le sunga te tai mo le no fa tai foi lu tatu fa tai fa ali le lofa tai fa ali le lofa mau ti no le jisi o tatu wa ga pa le lamba ya oi le lamba ya oi o ko ki foi e kau silo le sikai de ama sani on fa ya turtala aba lata le a Russia oi fa e kau silo wa ko ki paula voluna wi a le ba nei o le fautuanga ma losi foi le fa moe ya wa ba nei ai ma le leile no fa ma hi wai ina lua ula le tua titi le tua manuia na mo oe malafana pe ona sau no e lu tatu te ma le uso le tua ngane ya o lu tatu ainga e fio te tonu le nei bota ya manuia tele ne afiafi le alofa malanga leo le tua faftai mana ia si fasi foi tau le no fa longo mai ai le mori mau to ina mo vai ta mai koki vai si slow ka va vela kiki a fa ad ai koki e ele upu foi fa palange slow and sure le upu ngai slow and sure ya fa tu lo le sunga le tai tai o sauninga
Whātulo fo i paia lau whai ngā luenga le tua mo lātou whaltua. Ia, whātulo fo i le paia maulunga i paolo mangawhana sau ma wale palau paia le tua. I le tamamaro loman malo le sunga ia koki mate. Whātulo fo i le sunga whaltua malo loman malo. Ia le sunga whawhiangainga ia mese le paia no whaalo. Manatu o le a whaisina mo le maupupu, e le umi, o le tamai a koki mate. Au vai le ata lea, o ki kilo kunga i le porkalame. A ki kilo aka ki whanga i aso ia. Ai me se aka kalake, kulo wa, kele nga sila i eiko i ngamaro maku au. E ono i keimi fo i le, wa makang whale kongu le vaengar sisi. Ia mai lola ia lao e vai lako masta. A kong sila lai le aka le lunga i ipo le kongi. E pei ia ko inga le o fōringa ngā o masta i yaka i eo mai. Singa longa au malanga awa kulou tanga soe sa. E whai ngō inga ko inga lea. E kasi lea masta le ia nge ia do wa. Ko inga le o koki. Ia, wa o tau sa wha moe wha maoni lalo milo. O le tama le sinai atara le. Bateri o le toi na lalo milo maro roman malo o kailangi polonga tan le o le tofideo tamaya ko inaua para au le tua o matua ese ma le o matua mastanga ma poki fa ali la uasa fatama ye matua fa nawa tara le malalo milo ne o kailangi polonga o le ukula poki fa ya matua ya o le to matua o matuoti a ma un fa ali ya la fa tama fa tina tu yai ya matou ya olena tau te ya matou maftanga le matou fa tama fa tina ya ko ki fa ali ole matou maftanga ya o te mai le fasfai tau matus pa ya ko nito mo no ta o skuto non fai o mo no se foi wa fai tau wa lo fo no to fa lo mo ye a fai o ke tau tala na ngana tangata ato ma he wa le so lo fo ele se ama ai o fu o le lo fa na ye na foi tau le foi o puna ta si lo to fa o fu na e vai no fa tala ina o le sa ga lu e to ina le o te tau tala ile ba ma koki fa ani matou maftanga e le tua matou ai na se tulo ai na o koki o se tangata e tore loto e toe malosi loto na venga le tua e le o se tangata e fa vai mo fi o tangata e fin finau tawi o koki foi o tangata e matiba ai oa i lona rofa, oa i lana ngangana, o tangata e masani matu whaablawe, mai koki, o le ale me maua, e leo mea ia, ai o le osi a inga, ma le rofa le me ki tu sida ni tā ua, pa ai mai, o leo atu, pa sanga i mativa whaatas, me ki tu sida ni tā ua i lea nganga o le, me tau ia koki. O se tangata e alofa ua mawai atu o matua mawai atu i alo uso fai te au mawai atu o tō whawhinu koki a wha arisa whai atonu o nei mani uma e au mani pō e le mano rosu mar whawhengaila matou nofo i sina monga no matou a inga o i e whai ubai matou mani nei ia te ngāo na ngase toi e susunga e lava e mare sunga whatua mātou te whai me whaatas e le ngano ia ne tangata o koki le ola whi nau whautuanga e a mai ia mātou e nai e whanau mai eira mori mau le whai uku le mai a konito e o koki e le tele tawa a me fatino me sini nang taua
Wa ka mai ko kia kene kala e kingo I me fai. Ia, ole nei, ole alofa. Ona winga e loto mau lalo. E anga malu. E pe ona iaile foi tau foi lea. Ia, we wa mari liu toa. O mau mau waia o penga tau. Ia, mai mau o penga. Le walu ko ki ai tu wa penga. Ata ton. Ia o le wa tu la mai ia le fa nau. La to o le ata wa veina o penga ia. Le fa mai e ko nito o fu o le lofa. O le anga malu o le fa maoni. Ia tatu talo mo le anga o sama ia ko. Ia mo no fo anga mau le langi. Fa malor sunga le fatua ya faali ya temi muli ya olo saunga e mai ya faali mafkau falku ofisilia kia faali wala ele me ke pisi ai ama ele fu ko ave ko ki falma ya wala anga mara pa vale ka mo muli o falma ama faali ya e se fo I vinga foma o ma ko le sima e o fo mai ya le fo wa mai le sima ya wa ki le nga ke le mau be ma lo wa ya o vinga okay e pe luva ya so ba fe do e faali mo ko muli au vai atu no Facebook. So, ele o maranga ko. Ia vini no ki ngai fa. Ina, ole o vai o maranga ko ina ke le vini mai. Eu fa maru bu mai le fatu. Ki ngai fa. Maria tau sa. E ai mangi se la ina na vidia. O so la ko ki so la file bu ma ko ma ka mai. Ya ku o le fa kai le ko le si dua I so I ko. O le ai ke kausi au fai ala marwe. Ia, kaftai ke lea whaali mora marwe na ia kamaya ko. Ke so, ke doa kako, ke doa iaso o lo makua. E kau ko inga sio kamama ko. Mai mai ko. O le nei lau marwe nga o sio ke yo whaali. Anga nei whaali, o le pa e pa mana marwe nga ke ia. Ia, e sao ni sio kamama. O silo makua faan le lei o se kamare le e ko se kinga le lei sili aku le lei ne nga ke faia ia fa hau ia wa sola ko kai mo le super fa fe nga o le wa sola ko ki o ese studio le fa hau pula e male kalesia ia ia o fu ia penga ia o foi ko na vema ia mo ia kele le nge ia fiafi pa ia o ka ko fakas anga lele kua ya mo se mo fa nga mau ko kinelang ya e mese o ko sa nginga ala fai ula mo ri mau ya ila pese lea ai ai ka ka fia siba ya ku mai no nga o ko ya la so nge o le ai o kiro o mo pia lea ya ka mal pese Sao na sfia fia ko ki ka ko yai. Bella
Aku waktu mau dong. Uju mai ona wa o le fia o ma koki sa o mai la tau ini nai tau sanga ki yula o le langa le tau ti ola. It's all about finishing. O le ola e tu li loa lava lona uma whaafeo na uma pe uma lelei pe uma fei pe uma success ia pe uma matanga lo langa le tatu te olai tatu te tuli ale taimi e umai po le a onga so se mea lava o koki e la vea i tama o la macho vai whawhia o ngai piula te i fōlinga o ni tama ulava vale e toa whā o koki o sangone se alofane o maliu a naiu whaife au wha maoni sangone si la fia o mautou whaife au wha maoni o le karisia me tisi asa lele o lo sea nei o tara. E iai le whaife au i tuai whalatai suafa ia ali nu a ali nu. O le whanau lea ali nu sa te umawhai e watu i piula. Ia sa anei ai foi le whasoa o le ale mea ua le tau mawhai e nu e ave malua. Ia ua luatu lava e mori atu i piula. Na umale lei. Te talo e su le mtau po su fitu o le Ioane o lo iai upo e whapea. Lok te mai. Wa umane ngā luenga e tui ta mai a tau te pei. Tau le whanau. E le aise mea tau te whanau anuai. Wa umane ngā luenga. E ngata na mana o ele whaiwhi au. Wali inu. Ia avea e whaima ia uma. Wa uma ngā luenga tu inu mai e le atua e lo tukja mai whai. Ngā lo man malo. Wa lawa whesasia ingo le olai tutusa uma tatou le mere na. Ai tuli loa le uma. E uma o le kiinga o le atua e uma manu malo ali malo ali lue wa uma ngā luenga na tui na mai o ngā lava leo tātou no fo ia ola a o le ola lea tātou te iai e le atoa pe a le oti tātou malie mautou fia fia o se tama, o se tama, sa tuli loa lava ia. E se le whaingo fia o le ola o ni tangata. E ma lona, e leo se tangata o te vai e vivili lalo. Whaingo fia i o lona o langa. A o leo no mea ia. Mea tau siva whawhawhine a o au piuna, o le nume le tasi lea. A o te maua ni ata o le whai li pua piuna, ya sona le nume la tasi lea e se le mali to tele tangata fa noa masata wa faina o la tu mfai o te talitonu o koki sa fa fia ma falo do tele o se tama se tangata sa uva ai pe de gadwe na te tuli loa lava se mea man malo ya uma
ya ona tala na fa tai foi la foi ngaduenga sunga li numa ngaduenga le e fa ka sai fa la tai na ona po tamanei ya wa uma fia yai le atua wa uma ngaduenga ntui na mai e fai a mafan fanaina tina mal fanau ya ai mai se ai ngalua matato ma manuia le fiaf Elelei mea umoa ya Yesu afata. Keriso I lau songa I toe ina leo mai loa pofia mai malfaltua au fai ngaluenga tofia le atua o lo mafuta mai a ile sauninga fale a inga o siom mātou ta mā lo manu malo o tau pa ia ma o tau sā ia nu atu whātini o tau sala I le anga tonu I se vai o le tina. Ai au pea ona motu le pā o tau si la fia o ai lea tangata I tu watu tu lo. O lo wingoa o ruta o te nofo I le ta māloa masia uo e ngoia sua la faitele. O au o le uso o le tina malolo ia faali o a le lona lua ua maliu si o matou so matua ia Naomi a o au la ruta mo lotou silafia ia ua tuli mai a'u ele sa'o le aiga e te muamua mai ai o se moli mau I lenei tamā o se tamā e soifua fiafia e soifua alofa e whaaloalo taimi mātou te tu waa mai ai mau atu I lona maota e vai ona fōringa fiafia pe ngase pele malosi e tau mawhai lava e susu mai I le mea o lo mātou iai ona saulola ia mātou tala noa o se tamā e whai me mālie fo e whai tala mālie e whaafia I lo mātou wāinga e tau tua na o le whai fe au ta malo lo manu malo a o lana tō whā mau mātou taito a lua e fesoasoani malosi I si o mātou tuanga e nai o mātou tuanga ne tō a lua a o mātou o teine uma o lana tū a lalo lea sā
sa tu mau ai le nei ainga ma fealo fani o koki foi vai taimi pole valu se fulu iva se fulu fato ai umai piula le la onga oloi oi le ofisa ma sani lana sau ye lo mato ta ma o mato fa sau ye le ma o mai ye o mato matua no fuai fi so ani fo ile la nga wenga tu wala lo mato ta ma pe ona ta o ile moni ma wale ta male na mua sau ko ki moi ile potua o faia o ngai fa ali le o ngale o le vai taimi fo ile fato ai o mai i piula se sa fa matala ile to ina le mato ta male ya foi maono ta ala sia ngasa fa ai po wala ai si to ina nei wa vai wale usu e alu le ngal wenga le tau na usu iai nana sa wale to ina wala au iai a fai ole fainga nga o ke vilinge ya sia kua a presidente sia tua ke vilinge ya sia kua sau ava ese oi alu ese ile mele ole ele fa maoni ia ele lo ole koi inga ya mako oi langa ole matu ta ma ole kwa me ko kisi mau yo olo na nganga fo ia ole fatu tua ia manga al sava vale ilan fana le ala wai ia uso o tuanga ni fo i wa fai la unga i kongo e kalisia o winga ia ole ta mama lo manu malo ia fo le vai tai misa malanga tua i malfaltua i New Zealand ai le ia le vai ngale te le lopo mana tua faali o atu ia mau e la whanau lai tinta mai wila ala kwa oi koki ki ele wila tu loa ka milo ele fale ele fale asinge ya ka mai wila o koki ia o anga ia le to ina e malie e anga malie e fa pena o le me foi ngai lenga mako fifia ma o mako mai iai awai e fai o le fai ainga o le fia tangata pe e a faali pe le ukele a si leo a koki e a wai la ile kai a ke a koki le leo le ka ulanga langa e lunga e a lua e le loto mau lalo maleanga malu ia a o le si me ai e sele mafia ai masi yo to lua mal ma pa nau pe a mau mai ni yo le ai ni ava no o se tangata e sele o la na fola le afionga le tu ai mai si o talo sanga ka ke fie fala no longo iai o le si me ma tautia na le tamale amu ia nosi le ua malanga lo kama kula mai le ua yelang hawe muli e soli muli vai si o tama kal como le loko le ua alu fia ia le malanga ko ki awa yesi soli na te fa au la na fe au malanga ngalwenga ia o si moli mau pu le na a tali tonu koki ia fa malia tu mato mau to tau no mai wa ia ai ka wia inga manuia lo fa inga malanga a lo fa mai fa na o mai musil o tato a inga mo oi ia manguia lo ka ko a fia fi fa tai Wow, vave tu la ia tu ale o studi o fasolo mai tatu mori mau. Ia no si mea lai titi le a foi alanga le o to lua i le fale tua na sei mai tu nei fa tai mo au malanga i le fa lo tele o lo pule le a o pole le lo poi se live o alo tato mea silsilana i to ina o tele to ina fa mole
Kua nā o se olo ngā lue nei o le whailau tusi o le mtanga luenga whale a riri sa whata ma si umo na pau lea. A o loo iai nai tō i na o le mai tō mtanga luenga. E nei sila silana pe o le vang fia koe inga le ria. A mole malo wawa e kako a kui whafui o le whako inga iau e se mana. Manuia le alo atu i moni mau. Ele lei tai mi uma ya vi ia le alofa ma le anga lei o le atua so i fua wa au mai lo vola ai mai se so i fua i le nei aso wa tato fatastasi ai au ale le moli mauina le so i fua ngalue o le tama ya koki mate o au o te tali tonu e le o sila fia e nisi. Ia. O lo o wingoa, o su e malo sapi lipa patau mai vai moso. O au o le lona wha o le wha nau. Au o mātua. E mua au, ai tu so o mai malwharitua malo lo man malo. A o le tūlanga o lo whai e le mawhea ngainga lia. E matua le whai tua malo lo man malo. Ai o lai titi. O te fia tūla ai, o te fia moni mau. O le tele i o me o te fia moni mau ai. Lana o au. Tele le mātaimi, tele lo taimi. O te mafuta i te mani. Ai o le alea wakua o ma mea. Msalo pe tasi. Pe lua ni isu o le a o mori mauina ai, le aso o lo taba. O le mua la mori mau, mo se tau sila fio, o tatonu maa lama uma, le au whainga luenga, ai mai se alo mātou ainga, i le tamale nei, i taimi o ta alonga. O le tama, a ta alo le tama, le kai manga o le whaia inga. E le kai maa whaia inga waika. Kura lunga savani ese. O le tālonga la lea sa maa ta alo e malo. To ina lea. O le turowa. O le matala langa. E whai le maa whale la langa marita mani. O le fia ma opo ale wha o le whatua inga o le i e tonga te le lawa. Sa whai loko ki. Fatua ila nala. Lua i lava. E fiu e whai antu. Sa ue malolo, falolo utua, inu lau ipiti. E le mga whai inga. E le mga whai inga. A walu atu i luma, lava vai le ala i luma. E le mana awe. Tu ualana, e a lua ia. Ole toina fo, e le mana o se mea valabala. E le mana o se mea pio pio. E mana o ale mea sa oa. O le matati anala to ina lea. Lea wanu. O ke ofo ai ka ngako le ahainga. O ke ofo fo i sesi ngake le mauban makaki a lea. Tahalo sia ai ia iai. Ia mavele le langa el nosi. Mavele langa atalie. Mavele le langa alato uma. Ia so o umai. O faani fo. E fia fo e la langa. O le si tai e turi e sere toi ina, e male pere mai tonga. O le matati ana wa, maalu si o tama. O lana matafa i uli na. Le isu mua na, ola mun mau. E le mana o whaia ina. Lua la mun mau. O le, sa ele aso. A mato i oi whale ura. Wa moesto ina. Wa lela va. E mana va atu le vaveana o te altoru. Sa whaile ngā ruenga i tua ai a fia matu. Mana mai wa lela va. Wa moe vai. A o mato e malo tama. Fui maono ta ala si a ngā sa wha. Wa hala i whale to ina. O lo tō wha lava koki. Whai mai le to ina. So, a me se peni mo se api. O ia mai fem, au mai.
tusi lo le tusi ma sao e avele le pepa le I to ina leo piula tai mina tai kamuta piula ala leo ke foi mai male kusi nga male ko yo ke alo ya wa le va nga uma papa ko o koki o I numa falo piula malanga aku fe nga benga lo wa fa o ya ko mai oro ya fai fea ya mai bo o te asilo matua mato mafuta maletina ya ati wa o te asilo matua mai ale sao ele to ina matua moi ya o tulanga na o lesi isu na la moli mau oka o mea ia le o te mana tua I pea le nei to ina po le nei foi tama o isu na e lua lea no fia fai loa atu e fia muri ta I umai le tato ainga ma tato uma ia ola isu muri fa maruru atu o ai foi ola au isu muri o koki o se tangata e loto alofa ia o mea o malava pe o ke le yai ko le li o le ko ki fa an malava o ke loa o ma me la fa o le tele o me fa I tona va nga le o ka le so animalos es el so animalos o ni tama o mea fai taimi o fai nga fa mati ale office po o matanga wenga ale a uso fer fan o le si isuna talo sia ai pisia umai tama mato ainga po tato ainga fo e fa pisi fa ale fuanga o le fala le fa ton mina le fa mati ai eselme pisi e koki e fa le fa mati ale auso fer fan ai pisi foi koki e fa la na fa mati le pine o lo fo la fa mtalang sa yele fa mati o la pisi fa ale e fai fuanga fa maki ma fa la me fa pen ala pisi koki e fa atau me e fa atino ele fa mati la na ia lava ia fa mati mo le loto I fale o ka le ka ua I o le nga isu e mai fa mati le auso la fa wa tu me tau tia ata mai tono fale talo ia fa pena uma tatou tama tatou fesoasoani I fa amati a tatou tia mafutanga ali kalisia e fa kasa o le auso fe alfani al metis ia fa pena uma tatou ia pe o tulanga na o fia tulaya o te fia mul mawina la le tu ina ia fa pena ona fa tai uma yai tato ainga tamati na fa na me uma fa pen ia koki sa wi ai na ole a o le toi pise falai se panike ke e te fia tau mafai a fia tau mafa koki se panike e fa ia fa ale vidi mai atia la le a o mai ia no wal fo le falai panike aftai wo yeso wanga e falai se panike e inu wale tia koki ia mala o falo alo lava fa feta I tele manu ia tele e tato fa moe so I fua ono Yesu ya fatalo fatu le sunga ile te ir sauninga fatu lo wat fo ile pa yo le malu ile tina fa no me no fo yalo me se ainga tele me tu taulangi o ma me mai lo finga luenga fa le se fa le polo e me se lo penga launga ya fa taile tu tatu fe lo e ile ne ye fiafi ia no le vala au le atua ile tamaya koki e fa au tula ile upu le to ino tavita
ina ua maua e tāvita le tala ua maliu o nā tana. Whai maila na upu. Ua tingaina u ona oi o nā tānai. O le na sili o nā alofa mai a tau. E sili le alofa o le whawhine. Tūlai me whaise, mori mau a koki. Walau no o mau whau le upu le a tāvita. O no koki ma whaali. O te tala noa ia la ua pi o se uo. E tala noa fo ia tau. E le o se whewhe au o se la uo. E le fōn mamafutanga mkoki. Te uru whale kore sa whewhe au. Whai was koki. Ia te wawa aipo e se tangata te malua i lea teimi wai le whengo whee. E no vai lea tangata lea fōringa i o koki no vai e. Ia, e toa lua maa ua malisi ia wa o lau whiwhi au nei lufi lufi. Pio maa ua e la ite i lawa tausanga lea. Ta mala leo koki whimea maa ua. A lua wha longo mai u wha pe atu lau whana ue. Na lua tamu mo e mai lo lea. Ia na mata mea leo matou mafutanga ma koki o stangata o kirikiti. Ola na whaatea, ola na taa, ola na mulumu. Se tangata hita telepe a whaia ina. Sa o litala lea. O le mafutanga ma koki e. I li tala nua fwoi whapesu mai alo sungu li whiwhi au. E se ame a matai ma tala ma koki. O isi teimi o ma au mwhaari. Wa koki e whaati ngā whai aian tala. E tasia tala koki ai whaalongo atu a e o iso onga o tino. Le onga an tala. E ona ma au le ma whaari. O isi teimi o ma au ma koki. Ma whaalongo atu. Ai. Wa matu iafu le lanea. E le ngalo ia tau ta vale lena ta e tua le ben. Pisi ama o makoki e mawhaari su e se tangata e whaia tiata. Latu lo le po vatu insinia. Fa pe e lo le whaata. Wai tu e le fitaui. Oso e lo marita o whaari. Nau whatu le leia e awale a maia to inga vai etu. O whanua noa koki o whatu e vai. Vai atu sauninga ana le vale al tangata nalu ta vale le ta e utele fota tonga langa. Wa fo faali nalu ta. Ko ki foi e na ma foi si upo te tautar so ai. To anga fai o tala. E tasialo fainga o tala e te pule lo wola i tai o so ai. Na tale ko ki ona tala le. Ko ki fa pena e le masani tala no a koki. Ah e talu tau whale mtua e lai ama ita. E te mina matou o e sa vaina o wi umaima matou o e pia koki lau kamuta. Matou o le whengaluanga le wasiliana. E i whaletua whaiaonga, e i whaletua whaiaonga. E whaiaonga. A oisi whaletua fwoi e le whaiaonga, le whaimani mea aile mkuka. Ia sa vali atu lo koki i nei whawhine le whaiara kuka. Sa wale tala albaanga le whaiaonga. Me longo fia mo faltua vale ai lo fal me ai faltua po poto la e o fia fa mai lo faltua oi koki e mo talana io mai lo ma fine faltua fa faltua le ma na ia tala la valle fa lo mo tu fine le o ngol tala le no fai o sa lo mo fine fa me vai e le sa tala no fai oi o ana vesi lo faltua ai vai atu ai tu ai fa pe ko ki ma so vali e mai lo maltala al pula en menani lo to te vale le ya na lo to wai misa ai to vai tu le ri la langi la sa vali ko ki fa pe lo no winga e matenga ta stanga ta mali o masani ya ile po mala o yeso matu ai nga mo tasini tangatan ta fuale afir matu ai la uma sunga tama malolo le na uma tu ne tau la po le ala val temio tal wa ya sau fai mate au in faali tele ten o ye le tene ne no vai mai o la tu tava ai pelo o tala tangata ne o koki e sa wa alo tala no makoki ai fai tala o koki e ata fa mai e tasia lo finga o tala e te pule lo wala tai al tai
winga masani o le wo ia ta me matau tia koki na fa ta o wa ia le tina er kalsi o le tai o po ala sa pe le tal fitu ai tu me lo fale fa o so me fa uso o te mana o se povi e fersuar se ne ia la ngone tai o koki ele ni povi ta o povi le kalsi mai le la o le talo ia tu wa lo tu o le povi e ui ane whain talmena mana o ese au ena te ia lo tu watu malpofi iwe se tangata e whai mea e mana o e tau le leia le winga leo koki pau wale mea ia koki ona winga ia o te loai o se tangata mamalo na loto pe ona mori mau e tau lafu ili ni ona winga o ala na tala e whai mai o le mama fo na o na loto ina o man mato mele sofa o novema masina nei au vai e to lu o talia la tu fa en mato me o fisilat so e mina lu ye me sen ma mai matalia na po o longo atu mato e o mai o le lo e kokisis so na o malole mato me o walu lo ya koki ma o man mato ainga Vale. Moral mato me fatun mato ai tao ya sikoki olon mato mtanga wenga factory metai ai mau sa olor fale kokin fal ya mateyot le ye umma uso faali mtamiti atulo tala me wole to tala koki wana le losis au sa vale atuala sa fai koki fatua ma nei el molfi elvisia va pele maia le koinga kalangoi ma koki pe ma fitau atuala no fo fa tu fe lo e fe mi fali koki o ilea no fo ato ina te ia fa malantala o seleti awal tinele no fa matoina o lo te sa le langole on mato wa ingole a fino tu viti falata no fo ta fa melan fa te o fa melan tala la fa matala me fa ali te lo na ngase te fa mai te lo se na pa wa yo me o lima mo vai tinga o mato te alo fa melan tala ya mai fa te e fa mun wi ale tu e ngalma e mo so lo malos fa me ale tala ko ki o fa tu mai wala man na to sa ta au te itayo fa me mato ai ngata o talo fa o maliko ya koki o tinga ina o no oi o le na silio na lo fa mai ya te e sili le alo for fini koki o se tasio fe au e pensione e le mapula na sa ili falenganga me taulaunga e alu e sa ili tapena pena fe sili wale o toi maua fe au ne yaso tasile tu inga e tangata launga mamalu fo koki fo ya on fata mai titi te le lo alme ngata mai e a na me uma na o wina ya a o wina i tato ya tato lo na ola i leolang ma ya tato lo na lo pe fa pe i o na fa i u leolang nuia lo malanga koki man nuia fa ali man fa na man nuia ai ngan lo fa ftai
ia momona faatulou ile pa ia male malu saunei ia ilangona ia no le faasauina le tatou taimi ia la faisina upu winga ile tama ia o le anko fo o no ingo o falva au fastau o le nephew o le faife au malolo man malo ai le faisa utala ia masalo mo ona moli a alofaanga o tatou ainga uma wa le mafai ona afia mai o ai tu fa fini o le fai a o i Christchurch New Zealand o Kamoa sai ainga ia na sareta si taimi o mai ia le ngata fo ilea o long tu fine ya fani au kilani ia ai mai se o ona tu fa fine i ona tausonga ona tu fa fine fo ilea i le vaenga le sale moa ia aniva ia ai mai se ona iona uso fo i tu uma o lona tamama o lona tina wale mfai ona pa au mai i tu sauninga o le sunga i le whawhengainga malolo man malo lo moli mai ala tu lo whaanga mo oe ia te whaongali nei a wanoa whaisautala i le mafutanga ma le whaifi au malolo man malo o masalo wa o le nephew matua le o le whaifi au whaifi au fo a makarango e pe ala karango o longa uso la kiki pe karango mai ya ai si winga ngal whaifi au pe makanganga le si kaimi ke lor makanganga ya faati ai makala ile si aso ya o faya sol afika ia anko mo fautuanga mo alo ke vai sol ko ki ama ku pulanga mo loko ruali ese lo fa kama kamari ya faali ali e penga le fa e kausanga ma ke vai ma faali ai o sio anko ese le isi winga malio o sio anko me salo o silo fio o mortatu ainga a ona fa me mika e kokisisi o ke fa ya kwe e pa u mai le lalo langi pe a ona fa me mika o e koki o tupu a le winga le o sio anko e fa me mika yango ka me mika e kwa le makaika ai ai mai le fe auna au mai e tu o le fa me mita le fe au o le fa o sofia o e fa le met ta ona fa le mele le ye lo langa o te loa ese de mi mito o fai au ya matou fa na ua ona tu fa fine mo na uso matou te loa wa ni me matou te faia umar mako o kala e mako me la fa mi mita o te loa fa pena foi le mi mita o le fai au i lana yona alo ele me mita yo o le fai au ya Lisa ia o si to finele le fato ala tunei e Melissa o neta ia e mi mita foi e ia fanga falon kale lile o le fautalie ai mi mika foi ia kalie e mi mita foi si Natalie ia junior faftai junior le tau si tamba ai ina ua fa au mai ia Natalie mai maru o mai piula mai piula wa maua lona nu yo ke fa ia ko ki le lore me ngaka mai le langi le mi ko fa se au ga ilo i se vai muli umile masanga se ai tai kape ukusa markau au fa se au le kai minga
I whapena ia winga o si o mātou anko. E pei fo ile ese ana me tutia e whao Sofia i oe. E whao Sofia i oe e whai le mea e te tau ona whai. Ai okay loa, o le wha me mika fo ngā ua kere ngā se ele si au vaenga o le mako ainga. Ua oso ele mi mika i le whai ai ia o ngā whai leo le me le tau ona whai. Ia ai whapupu atu whapena se whamatalanga e te le se a o onga o maua mai si o anko. O la o asia singa muri muli a si o anko. No usau iai, tau iai, o a ule la aru le paroka. Mai ana wha manuianga. Okay lo, makua i mimika e ue alau kere i maro, anga makua i mimika al foi feo ia. Ia. Anko. Manuia lau malang. O forofatu lo tatu ai nga umai fale latai, ia masalo ona paau mai lau sisi mai sale moa, fai se wha matalanga. Ai alo fatu lo tatu ai nga mai fale latai, ai mai se lava. Ia tatu ai nga matau ai nga wale mawhai ona paau mai molo toe taimi. Ia manuia lau fai ngā malang. Ia whaali ma le no whaalo. Ia ele wha mawhanwhananga le tua. Ia te utou. Ia e whapefo olo tātou ainga i pa ia ainga na lua. Ia o sa mātou tala le leava ma le whaaloalo. Manu olo tātou aso. Le tua. Tai meu ma. Ia o le leina le tua. Wa fio mai ai, mai tala au mai ai, tātou mai ai. Boli mawina le aso tātou taba. Amen. Ya. A masa patina le samolunga le inga le tua. Wau kou. Lo kako ale. Ya. Ma lo fatai. Ya. Ele ia fa lo bobrole. Lo la fanga, lo nu o lo ainga, ya tātou alo atu. Lo la ia le fascina muito mais. Ja, wow. O aita lo swafa. O aita tawala. Tawala. Tawala sa lo manvai. Ya eluana. Wala ai ngol tama, wala ai ngol tina, ya o te lo manvai, fo mai sa le lo. Amen. Ja. Wow, am na tu ele se bol mau e faima. Ai o no ese el man ia. Sauanga ma feta lainga ma sauanga man. E ala I tato bol mau, e ala tato tamao. Lele wat otto mai tsa, so mal fa venga. Ya kokki. Wow, o so ai no bandatu. Wa ya ula no fo. O tamato le ele tato tino tato tot. Ese le ama al mali o to ina. Ya te awa ia. O ya te awa ia o tele le nga. O wale si no me fa pia. Ele no ele si lesi. Tato fe lo ia le wala ba taia ka wa sa va dia fa se fu. Ese le nga me fa pia fa la tu pito do tato ai. Amen. Wa o te akoro ko ima I vai dele. Ole tula ya tula wa la fia filne va tous les sur malta itai si fa si natala ona o lo se fa longo e sel mana yo mulimau a te mulimau se fa lo foi lo tamata e tono tato aima wa o lo tina ta o le lo petuale o apia o le apia le pea ma yo ila te manga fola fo il pea se ola tan putte il pea o pia fo te malo ta wala tu funga I pia o lo tina ya so ya o tau sana pe limo tau sana fatu al pa ia tatu ai bat sali ma o fale lata bat o fale lata ya si o ma ainga la nia lo me la ni me la va e tan mo tata o ma tu ai ngol tina esele fia se o tina ya yo ma ainga tenyo so fu mai lo tina ta ya e ui lava la to se fulu fa ma wa se o tina o mali ni uma to te no mali o medica
ai ola le longa fao o le soifua le toi o au le tangata ola le ola nei whaanga o matua ma liu uma le toa iwa a liu mai Amerika ese le o le atua le whaasao iwa mai lo o langa o au le stabai tangata e tele o whawhita au ni sa iei lo o langa i tono o tau langa tono o pia a whawhitai le atua o fai o ngā luenga le fai ngā luenga sa ngā lue ai fai lua i wa i atu nu mau sau alu fai ali e fai mama ya lo fo le ainga ko sau alu fai ali alu fai ngā luenga le taulanga amen ya o te fia a fai a po le arte me tu le malo stato uso ne tama ya ko le o tau sila mai o au ne o tanga ko tatu ai lea o to tira nei tangata mato ai e uso le tira nei malanga le mai pipa ya o le langa lava sai e no fale alta ma no le fialwa ata ka por ka langa kele ai se longa la me fa pio fa singonga ma me unga ya ka ilo e mako ai ngalo kanga ele la titi ko malo amen pei fo le nga la lo fo ya o lo fo ale singo me fa singo ma ia ka se lo ko fa ko ngala ma ngi ka ya ina ka ba fiki mai lo wa sai e vola pe me se ba ko ia ki sali bo le vi sali bo ia le wa so lo ma le me e vi ia le tu i me al me se uso nei le fale ali di fo io le wa ma lo ma ia fa ma mia tele le tu ia ti oe ia o tantono ese le male da sol nei stama a koki fai foi então tanga me foi ni tanga ta fa ta wa ia o tata ni o ka ko ai sta mi foi a ta to felo a ta to fe kaubi ia ka ko fa ka lo fa la o mai a le o a mo ia se vai o la ia so fa nga ia le fa pera ma se va ya ta ma la wala ka ma ka la ya ta a uso me amen ya o si mal mawatu le fa la tele pa ia mal malo ta so ai fa mi tele tu le ne fia amen ya fa tu lo atu i pa io le tua no ale sulla tunga le te sauninga fa tu lo i pa io le atunu pa io fa malo ia no la fa solo fo ina vela fala ia o se magupu le o wele so totope so ano mai ia ko ki ma fa o le so o kokki la luenga no talatu da so no walu il maliu o lo usomoni mose ala e moana i fafu e masani ala se iatia ia fa ia leo o umani leo lo uso sa e fina wai tau tuar galu va tu le ei va le la utalia o le fai au ala i tafa o la fai mo uso e o te milo kokima faali e tusa ia kokim faali le mitanga luenga e fia se lau tangata ma le mitanga luenga na au ia man lai tangata uma mai ne iafu mitanga luenga te le e watu tua ia e ese foi e fia na au ine mafuanga na fai le tua e fai ei ma uso e so ula i fana ia la momu atu le matu mafutaka e fai lau vaenga fai matu fatuanga e fai finau mai foi la tu fenon mama ina ua maliriu isi fai fiau il fanua sa tore nu iai taimi lo koke whakurata ngā lulua si tamai mea e ngā lue mai oe respit ngā lue atu o respit
a walu ta wa au le e te le alfo foi la tala o le yunga ma manga le e au ma ke ti pileto koki ma vale e o ia fia fia stona fai ma to sa nga talo sa fai il motiva ai fai fu talo koki e final te ia pe o winga na to ine a o le mea na fai koki a te au no so e ma tau tia fai malo le loa fai flaunga piula e watu tofi o mato fiu valmu koki fatal e watu tofi e fe mai fiu e tau su e se kofi o taftafa fiu ikalom koki ono e folinga mai e vai mau lalo le korisi i le upole o fiu e su e se tofi fa mai loa alai ona se tupe o moia fai ele te lau e ika ai fa mai fai le te lau fo i mai ai o sa i le koki e si li al te lau ma mai tu fai i polisi le ia la mata rola fau pau ala tala fa mai o tau na e se e komiti lea tu mau le kalisia umale na fai ma to singa no e o ma tanga ruenga New Zealand ma fa fo tu singa tu singa le fale le fi au le tafta fa fai te me kokin var le fai e tu a tu singa no wala au piula tu pesi lia piula ia na fa pena le on fi to i piula vale lilo ya yo mena le mene la fa ko so le si fela ngai tai sua le ya taua la uri i taiola uma lole uma ko fenisim salo si le fia e tato metis o le fa solo come tu mau tu sinoti e va il mele e fa ko ki fai ia o atu roi tua o pasia ao sia William fa mai ro William ia mai o le alfinga o le a fai il tato tofi e fa solo o al mela i me tisi a pia ia e palota si lo limo o pure piula vediamo lo financia palota sau lo palota ma lo la imona na umalo ulu ma save o mik o koki foi a mi mikas le ro ko nga mi mika save we umalo ulu ma uma ko mi mika koki o taule me sa fa mo ia koki i o pale ia en fai o puta umar konfernisi na o lesi konfernisi ia o koki foi na mafuai ona o afia tu stofi au sea tu forza tua sau fe au ia tia o la tu fe mai e pameli e foi fe au le na mo mai no mo moli mai o fiu tu stofinga suese me avie o fet o la ia la fe fe ma lilo lo mana ia o si tia i tuida ia la si tia il camina va tu ia o le si tia o kokin fali o mo mie le tua mai o talia la po le alava tu nga foi fiau va tu tua sa lo tu stofinga ia sa o si po va ia ila o ni asi e tu rola foi fiau le tu se me avie e pe se vale voi le a la vatule ye la funga ia ona talana mai koki e te le to e pa ul tof le mon mau fa e le fa tana pena ta pena ina koki lo wo sinoti mika to ina komi tu maulo no o le fa ma vanga le ma la fi au salan sa o koki ia no fa meno le or sa no angalsia i le ngata le fa ma vanga al pokalame o le fenga taulanga al sinoti le pulsa
Saul pokalami, ta tala e komiti umau. Ai o korisi lava i piura e amata mea. Ia o malorea, o tau lo wheloa i ai. Ia koki wā whapea ue le watu a le sao ate. Mai o lasau ai mai atia, au e tu, o a te rea suinga. O ia whatinare rei, ia maku au al pole, a te manuia. Mai alu whaile le tau la. Te vai, o whamua mua oe le sea. Whaile le le tau la. Asto lai mua mua. Ai mariu i le si aso voreke. O le vai aso. Alu e whaile le le tau la. Aso ngafua na vai aso to lai. Sa aso ngafua. Vine atuaali. Whiloa i mai ako. Au sau ia ua ngasingasiko. Ia. Pai matora alwhanga. Lona tua lua e o pō ai. Tal noa wa matalava na sola atu le malosi. Pamai loa. Toe tasi al me lea lai. Whiatu lo le vaenga lea su mea whaari si taupi tau mai. E o mai foi whaari. Ia ai fu ua po o ngalo iai. O le ala me o mai taimine. Po le ala me tasi le mnawai. Koki. Musu mai. E tere o mariu. Nai te moe. O loa nganga le ala. E le longa e au tino. Musu mai po le alme tasi. Ai o leo te iloa. Ai koki. Se o tala noa ilo a inga ma inga o whaari. Pe mwhai. Ale ai. Ia. Tatu maliti. Koki. Ia manuia maranga. O whaali amal whanau. O oe lea. O le vai parolo na a mātou no nofo ma le vai tue lau. Te vua. Se usuala pesere o ngalu e salani ya e masani ya o ya satina e fa o sala pesele mua usu mai ya papa le fa afofonga tata lo e ina e sila mai ya imato fonei matalo ya te o ya esisila ya Yesu malona maliu tinga ya e awina maya imato loa nganga mai lunga ya faftai mo le suina lo pes o le to alua o le faifi au metis ya o lo ngalu le nei tali matau ni tanga le ngatani matau ai e ba fa sima ua ma lai moana fa mai lau to ina ya a lu lau to ina me ele sona inga ya fa mai sa umani oi ai sa umani fa isia a olo ma toto ma papa ya o le toto ma ya Yesu ke viso ngaluenga o lo maso tanga le ia fa malulu atu o le lua atas ya au kuso na tau nuu ai ia papa ia kwai o te fa ingoa ia koki o papa e o al taimina maliu ai wala awa papa ia mafaadi ile mtanga luenga salani fale alili ia au kuso lua atas a lo mangalu ai
na ia le vai aso ele io o atu ia koki ma papa I salani ai alu atu ma fale ia e mo I fo ia ele masani fo ma uela I tia ma ua ia matutua ia papa ma faali alu le aso ato ma to tala no ia wai loa e toi ina ia le tamale o fefe au sale o leo ia o le la tuas toi ina fa matala tula fainga wo male tamale fefe au sala leo e ngoya misfosa ia ele malama yama ua au le tele au tala toi ina fa matala ia o la fainga kenge e kele la kenge taimio leo ia o lewo va ai mai le taimine ua sawi lunga ia sue o uma ia ruta ia sue ia lele saula tui ia fa pena foi tino ia o usona o tina fa a o le taimi o mate ulo fale tono le fale o papa ma fa fa mai lo ia kokia ia au le o kenge ia ko fa o fa ia aya ma ngai ia o kenge wa ngai lo matua ia ki nganga koko fa lai pankeki ko mole lesa ia fa me ka usami sko inga fa mai lo e le o kenge ia ko fa au le se ara o kenge mo la o kenge mo alu ia pia aya ko sa alu ia pia aya sa are ki ngai kenge fa ma ko me ai ia o le taimina mato ngalulu ai oka o le nga no fa ya ku fefe awange o kaya on mabe o fa ku fefe a kakao I family service ko ke fa mai sawa e ia ke mi o ke ra ko ai sawa lu e fa ka mo ma ri se vali fa o mai ia ngo fo kan makau la ri valia ia o malo au sawa nga ka lu sawa ia dai mo moli mai ano fa anga ole moli mau ma uhel ma uanga duenga e ese makukua ese fa lo ya mau e ese makukua soi fu o fa o koki ba fa o kanga ka fa lo yo matanga fa tauba e fa ka sanga makonga lulu ole o lo fiso soangi ma lo si fo ile tina fali ele ngata fo ia te ia fa penga fo fefe au isto ina e ese le fiso soangi ma lo si manga luenga au o tina fali e longa inga saka ala salani ia pule ala ia o kengi la ko ainga ia makifaya ko ai pule a o boka ka ko ngu ko o kengi ka ko ngu ia fa fa le fefe au ia na ata le silo matua ai o le anganga whawhitai nea fiafi I le fisoso ani malo si manga luenga ke le yo le sao o papai manga luenga a mau aku sang kope po ai he mau ai lang kope ia fa mai lo la ia fa ku fa le lo kope fa mai e va ai aku lo si mo ko fa mai lo ia o mai foi la fa me ia e fa ya ka le si mo ko mai foi la fa me ai ma ka ngomo ngoran ke ku si lo matua o le alo fa ia ko inga lo makua ia wa me uma ia e fa mo ko inga lo makua o kongo uma fo ila ainga ia e fa uma lo makua e malia ia se ka ngaka lo ko wala lo e ese lo ko wala a le lo ko ma fo ia o me uma fa a so sa ko ngai o ya mako o fa ya ko I sa ro e fa ka ko nga fa mai dia o ke alu ele kai ka usami sia le ngape o le la ia ngalu lo la ia le koki ia ngofo fa ale makonga a do le sko inga va mai ele kai ka usami sia le ngape o le la ia ai fa fika o le kai mi nga ma ngofo I kan maka e fo ma nga nga a ko le ma fiko ma fa ma ba mas ko inga mas lo makua ma mai lo le tal mata o so nga fu pe ma ko aso ka fa wa nga ia koki ma fa que ma ke mai la le skaya fiko so e solo le wil pa lo silo as ko inga la ka lang la ulu fo nga do la wa kai la lo la va nga ia I duma le lang fa ngua
ia fa ya ko lo ye fe a mai lo wil pa hello ke halu e sa ai o lo la pis fe me ia ia si sa we le di lo kiunga le sa le ka do koka fa ya ko lo va o ese foi fa pa ngole ka ko inga ya kiunga le alu e ka le koka ia ole vai aso anga o kinga inga sko inga o fo ya kiri ko ya kan maka au ole ngok fa ngok ko inga yo papa kai pe ya lo kama ia o ma fo ile o lo kama ia o pe o kama ai lo kama ia e la ka ya o le ma ko mo ya o mo mai vai ia le au ka wa ko inga ma ko o wala e lo va vea o sa vale lo lang po nga ro da ko fa papa o fo lunga la fa ka lo ia ngo fo ka kai fo lunga ala mo ia tali ia nga usu lo pes ala usu mai ia wa maka nga fa pe nga wa vai wa ka le lo ia gis ia fa fikai si kai mi pu ia nga ka si ko inga ia le nga fa fikai lang fo ia lo nga ia fo ia nga le ia ma wa mal ma fa nga a o ma to ia to no le tanga lu nga salani ese le nga lu malos ese fo le fa ko malos ingai ko inga mga lo ma ko fo mka nga lu nga salani o la wa sa malos en ma nga lu mai u le en ma nga lu ma a ko ma fiko ia o le nga fa ftai le ha papa ia kai do nga le ya ma u ia o fa ma nga lo fo ma u o a fo ni se nga lu ia fa ma nga ore kala ko inga ma sa ya fe me ya ma ko inga pe ai ka wai kai ka ngofie fe mai va a okay kai ka ngofie a po mai lo ka au elesi au ia ka ngo e popo au ke ka ngo ku ka ngo popo au ye lo fa ye au fa penga ya o fa ya ku lo papa ya ile so nga ika il ma ko ai me e va ve ye le ika o fa papa fa ya ku ye fe au ese me le va ve le ika me mai si ako ika lo le se ka ro ka le udula o fa ya ku lo ye ke wo ka ko me mai de o pepe lo la pesto se mo wala ko fa ye awa ko ika fa penga ya ole anganga ni ya fia e mali e kele yo me mali a isi ke me fa mai ya papa ya mai ke do o ese fu ka sanga e ma ke vai ma no fa o fa ara me wo e manga o ya fa ri ngai se fu ka sanga ke do ba o asau a mai ya papa ma aku kuwa ma fa e fai a makarangoanga e o te me oi la makarangoanga ma o awa o ma fai mai e ka ki a inga sa pali ve aku oi ya le se ki ala ka o fai fai le ka o lo le se so fai mai lo ke lo ma ku ale o fa e a o ma o ke o kusi kangonga yo fai aku lo ya la me ki kango i fu ave o ko ave yo ke kusi ya fa fai mai ai ke lo oi o le a lo pe yo o lo kai me e lo ai lo o mo nge ko nge ke kus a lo pe mai lo ya fa feta ya fa ali mo ta singa ta ma ta to ma futa foi ese ke le lo sa o sko inga e lo ko ke le ama me ka ko inga ya awa o ya ke o mo me a ve vesi matanga luenga ya pe luka foi le mkanga luenga ia e ko e lungas ko inga ko fa mo popo a fa foi ese me o so ona sa no ai foi e tina maloloi i se matom tanga luenga ia e sa ngoro ko inga ia pe ia la ia le se me tupu o le ka ua ia o le kele foi ia o longa o nga mo ma ua ia o fia nga ia manga luenga ia papa ia mang ia la mala o le a foi se me o nga o e o le ali e no si la fie me uma ai ese me le va ver le kar con se si lo ma ya ai ya ka ko ma le ye a ve le fangu ale ko nga mai e nga lu e inga le wa ma wa fanga ko ke o le nga lu e inga le
le nga ave e longa ola mo le ali. Koe ave le whangua, koe whaafoi le whangua le kua. E peo nga au mai mo oe, whaali. Ia e mesio si o whangau. Ia mangi a kerelo malanga papa. I love you so much. God is good all the time. Ia vi ia le tua nei tu la reso. Pai mai ta vita lava ia lo uanga ngai fa manu atu ia Jehova. Mea uma fo ia te tonu ia te fa manu lo na suafa pa ia. E ia upu le tunu o le lei o na motu le paua si la fia. Ai le faia se tala e mua no u fa tu lou na lava. Tu fo il male fa i tete. Nei a fiafi male nei tula. Ia e lea o no tau sila fia po ai nei tangata au leanga e tu atu ilumai. Oa o fa lava au la loa finau mano fia uiva fa lava au solusi. O te sauman ule o si ufanga whalalatai. O le ala o lu tūlai. O le au nā lea tua. O ia lea e tau songa ma. O ia fo i lea. O e pauare o le kama o le tene reisele o kei ai. Mea kau kama. Lea la o sola. Ia leo kia i mai. Kele ia lo ainga e matutua ai pe o ia lea matea ngatu pulanga o au teno foi Australia o lau masania o alu te whai ngā ruenga o te aveloli kei mea lau ke alo kangwa uia whai au live video foi lea pe au alu te whai ngā ruenga o ke ia le filiki ai lunga o le mese da si o tamale o Navy falava au Navy malo fai kawa kunga ua vala au le atua le aua ua vala au na peo le tihu maliki o le tangata nei tele moli mau isi se fulu tausanga i le vai temi nei o te vala te mori mau le tolu se fulu tausanga o iluma whatever langa o koki sa matou ola whaatasi si ufanga whalalatai e matua koki o la au te laititi se fulu montupu o tausanga o uwa ai tangata leha o se tangata tautua a inga tonu o se ufanga pa ua neu tangata e usu ai tae au sa o po i la vai ai no o fai ngā ruenga ma vea ma li ma malo na ma na va tua vai foi o savali atu o ia foi vai a tasi ati na e no matu ta mal matu ai nga ia fa lava au ngar e ai le ati na niu na le matu ai nga fai te ele ai se so na solia pule tamale ko ngā koko ai tasi tai tau tua nei tangata. A laku lako ki a mau aku aiska mai kiki pe mau kai au iau afu o lapalapa. Ese le leo nei tangata i lana tau tua i tono lo matu wainga. Mea lea ina wo i elvala au le tua. Tu waranga ruenga fai atu i lo matu wainga. Ke fia au hai lea so rau au nare. Ya le wo sa wai ui la vai ma levan ma marvala ma au na le tu
Paua taimi la tamai o taimi sa whaea mātou sa whai i le suafa whalwa au. Lua taimi na o sawai ma whailoa. Tai whaali. Tua foi malolo manu malo i lang tau tua le mātou ainga. O se tangata e ese le leo la tau tua. Lau ai foi a te ia. Le ai e le tama tama ala nga lue tono le ainga. Peia olona ainga. Ngā e le so nga fiki eskin kiki o le mako ainga. E le tu o ia o se tangata ese. E tu o ia o le tina o le ainga. Lona awa uina, malana tautua. O ia ilo ilo na lo famoni. I se uso le ia whalavau. Whaali whaftai tele. Vea ue whai musui o mātou e nofo i whafo. O i lava lai lala mai. Teila tu. E le mawhai e upu matala na pamatala. Mai mau pena le ai le oti. Langa o te tono. Talo i le tua. Whamanu ia le tua ia te oi. Whamalolo hina lo soifua au na. Whanau a koki ma whaali. Whamanu ia le tua ia te o tau. Ia o tau so o pea. Ia o tau soli muri vai. Mea sa tau tua hilo o tau tamaa. Ma tau te nofo i whafo. Tātou te le whailoa i le tino, ai tātou te whailoa i tarusanga. Nei la fiafi. Io au o tangata pese. A whaila e ke fia whalonga e usa pese. Ia ngasi ile i nungo lourim. A whaile i o lakulo i lalo lavala o munu mau. Wa le ei basta se vi whalo de lau. Ia le atua a. Langa o te loa vela whala. Ia o loo. Lala foi sunga i whawhiangainga. Ia mo latu whaltua. Pea kaunga usa pese. I love my brother. Hallelujah. San sau sosangi melo pese. Amen. O le vai aso le walu. Awo tuai mai le aso o sio uso. O le lolo kusifolau a fai o yeise soldato maftanga wakawa i se kusifolau. O le lolo kusifolau o se ta o New Zealand. Ia o le lang pisi el kai o se ko kamo fai ke o fiu fige fakari me bu le la. Ya neila ia la uso le mapese malatali. Saya tua le mamalu i le langi wailo foi lona tau nunga o le maunga tufua i korokota na ia avea o au olo na ola kausu sa ia tua le mamalu i le langi walo fo lona tau nunga o le maunga tufua i korokota na ia avea o au o lona ola pousu
whakasirikali na whaia leo le alofa lena Poua matu le sami le a se fetu le a se manu e fele le ai Beana faie leo le lo falena O se tala fa fango le lagi Le se lango la fa penei Beana faie leo le lo falena Famunuia mai le atua le fiafi God bless you all. Leile tua. Taimi uma. Leile tua. Tulai malanga fala tili. So tuina le paia mata. So la sunga te tai. Nei saning. Ali wai saning foi. O te mama lo man malo. So paia le whenga luenga. Te mama lo man malo. Ali tai foi tina malo man malo. Le na sali muso. Tai au. Awali ngalwenga fatala le. Fatala vai pai o ainga ngalua. On fai on tato poto le yaso. Fa felo ia te foi. Rusunga tina malo man malo fali. Man whanau. Pele mama mai. Ele tama o fai langi fo launga. Olo tulai. Manso lava. Le ainga I pipa. Le ainga tama lea. O koki. Atu lai titi tua stala. O koki e taun whapea. O revin koki mate sione palu. Revin koki mate sione palu. O lona swafa, ma lona whai u anto o lea I lo mātou ainga. Awa o mātou I eile ngafa. O le tonga, o le elise, ma le tuvalu. Ai nā vea le tala le le whai maso o tanga. Na mawhai o na asia, ma tu vai ele ma lau whanua o Samoa. Na mawhai ai o na o mai ma ngalulu e ma tautua I le kalesia e ala I le au nang pe o na iai le ne yaso. Whai mai lea upo al whai salamu. E wi lawana o savali le vanu le antolioti. O te le fefe lama I se mea neanga. Awa o e tati whaatasima o launa au malotu o tō e whaamawhana whana ia. O whaamalasi au lea al salamu po tāwita tātou māsani ai. A savali mai le ne tau sanga. E le whaingo fia nā sāng tau sanga. E te tonu lava si o mātou ainga I pipa. Lesi māsina malanga. Lesi māsina malanga. Māsina fo intea nei le ilua vai asa taluai. Whapinafo. A lea wa tau anunga. E lea li I whaiwhi au. Malo manu malo. Wa awhi moe le malanga. Ile nei tau sanga. O māsani fo I tali malo. O māsani fo I tali I tinga. O māsani fo I whitai iai ma le wala aua le atua. Wa I moni ai upu. I leo sa tātou unu moni le nei. A ua sau ni ai le atua. Lo tātou unu fau.
ma le langi fō mo lana whanau e whaatuatua i Aotearoa. O whai lava o masui o sio lea na saunoa to ina matua leo lo mātou ai. Ai eisi o tina o mai lata au a paau a rastim. E maasani le leo le tausonga leo lea li whiwhiau. O lana panga tutusa fo i lea i titono a inga pe a whasangai a inga. Ai mese fo i le tautua ina o le whinangalo o le tua. Panga lea wa le mawhai o na au ai mai le ne yaso. Whiangai fo i matala vai i atunu i mau. Au au tu la e wha leo se moni mau, au ni alofa anga e moni atu. I lona tua ngani peli lea, ai mese fo i whalitua malo lo ma le whanau. Whai maila ni tala. O le tua ngani, e le stangata e tau so. Ai whai tala maa lie, ai whai tala fia foi. E anga le lei no mātou a inga, e anga le lei fo i na ion tei. A mātou iai fo i le whiau mani ngā luenga. Sa whai fo i o ia. Ma whetū pupula. E whaamalo si au, e ti mai. E whaamawhanawhana fo. Ai talo whai. E wia aina, o whai langi fo lau ngā mātou. Tau lea ia nisi o a hinga. Ia e whaftai le atua. Stoe pia nisi o tātou a hinga i pui paa. Koki. Whaawau le tautua ma le au o nanga. E peo na whai mai iai. Stangata loto mau lauru te le whai mai lo tina. Te le au taimi. E asi atu ai. Pe asi mai fo i au. I tā la lea. E le oti asesi le tautua ina o le loto. O māsani e tautua, māsani ngā lue. Whapena o na whai. Ia. E whai mai whai lo tina. E maa lia e o winga o le whiwhiau. Wasa staimi asu atu ai le mātou a inga pui paa e mātou whalavilau. Lea sa maa ua fo i le moli mau taluai. E mata nana ai le whalitua. Wa whai mai a mātou sa ngai fo i o mātou a inga. Whai mai o ia e iaila na whai lautus. E tau tala la pe la unga na whai lautus. Ai tap wa i anto e ina. Pati ta oto anto e ina tap wa i whai vali o le whalitua. O winga maa lia ia. A uma ane lasa mātou tala matali e foi. Whai mai le ia ngal ko vana e whailan whai lautus. A wa a oso i lumu. Ia au ta vale foi e ia lau ta vale ko vana. O tala maa lia ia asio i tuangani asio tina. Ma tala e mana tua e pia. Le anga le lei ma le alofa i te tonu a inga. Ia ina nei umi tali tonu wa vela le whala. Whapena foi una. Fia mau se malo longa sunga le li taita. Ia moli le nganga whaftai tele o tātou a inga. Whai ana tātou poto whaatasi e moli mau le ne yasu. Moli tene mai alo whaanga se mātou tina whaali ma le whanau. A me se foi lātou uma o le mawhai o mai au whai lava i mātou masui o a inga. Tātou te moli mau whaatasi le aso o le whiwhiau. Aluia manuia le malanga. Tātou te wheloa i foi se aso. Pe a tusa mo le whinangalo le atua. Whaftai. Kula ia maleava. Mal falo alo e sol kuinga ai kafkafanga o sunga kaika. Sunga i whawhengainga. Po le sunga fo i le whaila kusi o le mkanga ruenga. Whale a lili si umum sa whaka. E mo fo i o ngā whakulou le ia maulunga o le saunginga ngi vaenga o le kai au lunga lua. Ia inga ngalua. E whakalofo mwha whailoa i fo i le ia i le ainga saravi. Ua mo whai o ngau kākou ma fuka ma au wai ia wale saunginga whale ainga o le
sunga malolo mang malo mor silfia o siale nga fa si o le kuangange o le kinga malolo mang malo o le wi ko kongo le ainga ai o ke whaupua hoi whapea. O au, o le usola I kiki, o le sunga I ka malolo, mang malo. Ia pe o ke whapea hoi. O lo u ka le susunga I ka malolo, mang malo. Se I whaia singa mori maura I kiki. I le mafukanga ma le uso makua si diero kalangoa whapea o le mako mafukanga o auoro o ngofo ngei whare aliri sale sa kele inga ua maea le ngaluenga ma ae mang malo whaiva sa fia ngai male uso por kama o nga a nga ia kulea mole koe whaile whaivara kaukua I ko kongo le makanga luenga a salangi o I ngala sa a kiri mawhangwhanga I mawhakanga male uso a wale kele o kaimi ma ko ke ma fuka I sa kele whare aliti. O le soifuanga o kama po le uso. Ua kele sa afia finga o le soifua o kama pe o ngā o kouwha fonga I ala ngi vai ngale aso. Ae o se sa afia finga mua mua. O se kama sili o ngā loko mawalalo. I le mako mafukanga. A o se uso fo I e maualunga le loko e sili o ngā lofa. O le pinge. O le mako mafukanga. E mongi e ngisi o finanga. E sa afile ka maringe I po le uso I o ngā longonga e file mu. E le o se kangaka e ngai e vale kulou. Ai o se kangaka e kauwhase. I le mamafukanga. O le makua alofa o kangaka I ake. Ai maise o lo ko lua mana whaanga. O kaimi uma ma ko ke whaafsanga I lunga le lau e kali ele sua kulo. A whai e whiangi kau singa lo kau mawharo ye. E kau mawhai ar ka mange I a o I ai lang kau sami. O le kau mawhai e kali a se fo wa I le li ua maua I le a fiafi e ala I kongo le hinga. O nga uma le mai so se kai e fa manguia longa winga o lo kal kong walu us a bo kele manguia kong o lo ai me sho ma ko wai e kele fika ma finka sa ingole so I fua kau kuor kama e o foi le lava ma fat ai fa pele upore a kele me o fai fari con un canal venga fa pele upore al kamangi se le anga ka maloval ai a esera fa ang fa pele onka ke o upore fa kinga o ke fa fe kai
o ke mimika I me whaakingo e whaatu. Aisea, o ngai mimika I me o lo whaakingo mga luenga ka mwhai e whaati. A wā le la kau kua e ala ni mga luenga wā le tua. E whape ngala ngonga. E pei ngofo mwhaika whaarisi kai. Ai le lo, lai mimika ai. E whape ngā sa afia finga. E ala le kau kua inga ni mga luenga. I le fo'i a koe kau kua ni mga luenga. E le solo muri. E le solo muri le kau kua. E whape ngā. Ole kele i o mea kia ki fia karango e mori mawinga ai le uso. A wā lofa ua, pe vela le whala. A se whala o kala lea. Ole aso sa muri muli au le mako mafukanga I whale ari. Wā wiki engi uma e a sa ai a wale, e o malanga koe a wale, sa winga. Ole aso sa muri muli a. Ua maa e a kapua inga. Ole a koe sa ungi me, ua wa aia le ngase ngase o le uso. Ua wa aia fo ise ki ngā inga o le uso. Por kama. Ngā mako mai whafole a sa ungi e whaimaranga mai. Fe pi kai o mā kuri I lunga nungu foa. A ua ka penga le sa le lako o wala koe whaimaranga mai ei. Mahang whangofu, whakoea, lai mua e pia. A waku, sa o le whale mai, koe siaki. Ai se I wha uma ngā ruenga makiu ke kongo le kare sia I loko a fiafi. Mo wa loko e lea. Mā kā karamua, e kau whe kuri a kuloa le wha ngau. Le wha ngau. Nā koe wha mawai. O inga o uloa ai. Wa ki ngā inga le ka maa poruso. Alua kure sika mai ki mua mua. Kisi e wha mawai la sa. Ta pēr upua. Alka maa. Loi. Whawhikai kele mo mea uma. Mea sa hoko. Asi ngai ka mai alor koko kwa ia wan. Ia manguia e aonga. Alua kures dio whaafikai kele mo mea uma. Ia manguia whianga e maonga mo ko wola. Alua kumara finge ko alua ka usanga masing. Mapu ia ngale leile tua I lo kukumpa. Wa ofalongo inga se la ngonga. Wa kupuang. I peungi upo se kama wa wha maa vai langa whana. O le alua kua marua. Wa wha pe ngā uma le whana. E se I o mai ia kia. Wa wha manguia. O ngā malanga mai nea. E wha umi se kala o le vavelo ngase ngase o si o makuka maa. Makala le nganganga. Aso ngafua, aso lua, o koe fo'i mai pia ke sau e. Au a makaonga, fe, sāsi a iu. Wale aise, wale makala kala, wale manginga fo. Ia, whainga lava le, e whaapenga. Pe o se kau mawhai akule, o se kala e kau wha hilo leva e. O ngā, o kaimi muri muri e kō mai e manguia. A wā si o māko wai. Maranga upu, kau kua ngāle a inga. Mai e kau kua ngā ma o e kau kua inga o le karisia. E ala e whi au mana ngarupenga. Ia, se mori maule e, kongo se ako kuanga, ia o le ahe, e ngā solo mai lava, nisi o le ainga. Ia wālma whakanga marka māngei. Ia, koki aluia malmanguia ka penga ele tual ngofa ke lua feilo e ai mal fia ya mungu ke reinga ngai as
Whafke kele lau sunga te tai mo lewa. Ia, mungia koe sa nginga whakapuka. Ma! E tūlai ma le awa tele, tau tala fo I ma le whae tete. E mō na whātulo le sua lau sunga le taita. Whātulo fo I le paia o le mawhatanga. O mwhai o na awai. I le nei a whiwhi e moli mawina le aso whiawhia. O le susunga e le tamā malolo manu malo. O le tamā o le ainga. O le tuangane, o le whautua ma walunga, o le sāpele I o mātou ainga. O se lau le leifo I au fualofa mwhata alofa I le paia ma walunga, I wō mapaanga ai maise o ainga na lua. Nofo lava ma whalongolongo le tele o moli mau. Tō manatu fo I po fia tonu e amata mai se moli mau. Peita iani. O le mau alunga o lo opoto I tutono le nei malu. O le moli mau wola fo I le nao le susunga le tamā malo lo manu. Ai le whaia la se tala. E au na sila fia o au. O le uso lai titi o le tina malo lo manu malo. O le sunga ia koki mate o le tamā malolo manu malo. Ua o whatu saina o se la au mawhala. E whapena o na o whanga iai manu lele. O le winga o lea whamatalanga. O na ainga o lona whalitua. O wo o whanau le ekalesia se iau o lava I le au whainga luenga pa ia le atua. E o whanga o mai iai. E sa ili iai, e fesili iai. Ta ua lava le whaalongolongo ni se o mole mau whapea. O le anko, o le tamā e mimita. Ioe, moni ma whaamaoni. E mimita I lana whanau. E mimita I lona ainga I whale la tai sa le moa pui pā. E mimita I lona ainga I whale alili ma whenga. E mimita Iana taulanga soifua pei ona iai ia le whaletua ia to aiva. Ai sili ona mimita I lana mana mea. O whaali, showing koki mate. O le nei tama. E mawala lata le mawhitanga ia te au lava ia o le uso lai titi o le tina malolo. O ia o se tama. E mimita fo I koki ia te a o le upumoni. O le ana o mawai mai nei. I nisi fo I o tamali, o tamaita I longa I te tonu o Samoa. I le ngaluenga whawhaia onga. Le afionga lea ia kata. E mese fo I o le afionga ia tuitu le tufunga. Masalo po I fo le afionga ia pau ia kopu. Ia teimi sa o mafutai ma o ngalua I tutono private. Sina tama I teimi lava e o isa o whaamatalanga. E te ilo e koki. O le pisi al mato wa onga. O i fuina e pule. O en ma pau. Ma le fafine palani. E wha mai koki. E te ilo e funono. O lo o te uma na e va aile e tala pipi uma. E le susunga le tama malolo. O na so o tanga. Mo o le au afakasi le au kata e alu uma. Mo o ilo na te leo pau e alu uma. O inao te wha mo iai o se tangata e mimita. E leo le mimita la fule a olongan anganga wha fitai lea iona ainga. A mai ala wha matalanga le mimita ilana mana mea. O koki. O te wha ingoa ina. Pe ona o whai atu o le la au maa whala. E o whanga iai manu lele. O te whalongo pea, ia koki. E
e tawalunga ala na talanoa i tono se matou mafutanga i lona faletua ia po le uso matua a mata mai lava le taimi na tatalo ai le atua e ia lona tina i sona tofi e whapena whai mai koki a matou e tau te loa o tō o le tali leo tarisanga lo tina o whaahali o le a avea ma ofiso soani ua o lea o ia na au mai e le atua e whai ma o tō alua tu lo le sunga lea wa ia o le winga lan whamtalanga e mimita yale toi ina po ni tanga po le matanga luenga isi usenga po fea lava matafale e la walunga le tala noa koki ya whaali e ele taimi whaingoa i koki whaali o le au la funga o le winga alfa matalanga leo peleti umostoi ina baba iai ane yafu tafa ala fua na le fia uma lava ona fati utusi te tasimtang ele failo tusi tu i e mau tatu whape foi koki ia wahalu uma le peleti le au la funga talo fai o winga ia o le tamaa e whaelo ai le pele o lana mana mea e a fifi mea uma mo whaali pine lo whamatalanga po le amatanga o whai unga o ke tupa sa whai eile mafutanga le ekalesia so whatasi o le taimi ale wa ngase ia tamaa o te ilo tanga tula telefoni o lo iaile miskola al faltua ya pauna e renosi koki mate whape mai e aku te anga i uta i whalau niu lei e le mele mena o le toina e tau te sila fia le pa ia o le whaala putuputonga le nā fia fi se ua pei ia tamā o te tangata wana nau e fia o whato whe te fia malanga i whamau te fia alu o ia whaali te fia alu o ia whaali ua whaianga ke le pauna saulo e tino kao ia saulo tau e tate o ia te fialo te whaalongolongo i lana launga o ana tapenanga uma o mea uma ale sinoti o le mafutanga le so whatasi ia le teimi lea o le whailau tusi le tina o ina na iloa ai ma moni ai la upu lea e mimita i lana mana mea walangona e koki tinga lava ona mai ai la walunga ale fai mai o te fihalu o ia whaari o le si taimi watangi alu i tutonu o Phil Junior koi kiki sau pauna ai le ai fai mai fui talo fai na i o uso matutu o whapea mai alu ia avele toi ina whaamalie lo na loto o fihalu ia masalo o ia se whaamatalanga le tina malolo le bala lea o le mafutanga lea na o tina na o faletu o le au whainga luenga matina peitai o le afiafi lea sa o whai ai le sunga le tamā malolo manu malo i tutonu le mafutanga a le so whaatasi ai sea ai uli i lana mana mea o le sa pele ia te ia o le sa whaamemelo iai a o lana tapua inga lea ea e manu iai whaiva o le tina lea o le isi meo te fia whaasoa ai ia sa noni si ono na i uso fia o me kuka me aia koki tate alu atu lo le fale whapea mai ia koki tino wai sau i oe ua o mana whai sau malu tae e te iloa oe na alu lava whaahali le tae au o te ale se fulu ma le tasi e le inua lava sau ti ia o te le ilo profe o alu iai ale nei ua ofia ai ia talo whai a ita le nei ua whai atu le tala oka talo whai e alu ai whalongo mai lola a whai atu se tala i lona whare tua whamai le ai o lai alu e whai mai isi maa mea o winga ia o le toia ina e le manao e whai atu se tala i lana mana mea ia amu ia foi koki ia o le lava ono sai awa alu a whaali ia ele ai koki ia o le mea le na e tupu o le e tele mea o te fia moli mawai ai manu i le tātou taimi o le aso tolu o novema lua o lua lima na o mai le suenga o saulo wafe le fale te afi atu o lau whanofo mai koki talo whai koki o mai oe whai mai manuia a o whaali le taimi lea o whi mea o sau i tua alu atu i luma o sau i tua latu i luma te lo whai mai
e wake ia whapea mai ai le whapea le nei aso atoa ia o la tulo wha wai fia tau sami a o mea aina o walu atu maa i le tala whea ngai lea taimi mole ngase o koki o lo fia tau sami se supu ia ona saulo le whaifi au ia no se a vatu supu na vatu a fafanga whai mai le tala whaari koki anga le sau ngai tino ke le kau sami a ia oka lo fia whapea oh praise God whafitai le ala o nei e lo fa koki a tia o le pele mo ia yuso matua ngane yo fa a o le pele fa pele koki ia le mea le koki fa fitai tele lo lo fa malo wanga le o e sa fisili ele to fa o sio tato a inga fa le alili ma fenga ele tele to nunga a to sila ma va mai pol kalami e a mata mai la vai luma le smile e ata o fōlinga maluali o fōlinga fia o fōlinga o le alofa e whaali o na ainga na lua ai maise o lana whanau talo whai teleni a o onga mau mai tamai a koki ye le pōmala e nei te tō vai mai le o whatulo o fulelo mumu ia wa ele polma le na o fai po fai langi le fola nga se to lo mo lua o fa pena ona o fai po le sungale ale fai au pensione ia o fa pena ona fa o maftan ko ki to tasi na ia fa pe mai ya tau tino ma lo fai o fai ba fai mai fa vevela o fai au mai anga il matum tanga nga sisenga e mi mita ya koki le winga le lo tala e mi mita koki me fa pe mai malo le fai taulanga malo le tau fai au malo le ala fai ngofia na talia si o sia mana mea sili ona pele pe ona yai o lona winga anga le ai koki fa ali le ai ana le ai koki ia ele vaven fa tau no le ma fa moi o le mea le koki fa fitai la pule lea ia o lea wa sa lua tala noa lea so tolu o novema lua o lua lima ma le faifi au a o iai California sa whaasoa mai ma wha mahalosi mai ele ngalo lo lima tupe whaafitai tele e titi se taimi na lua mafutai ma le sunga le faifi au ai te le se ta ua o lo sao koki whaafitai lau pule lea o mea uma sa e tua lalo ma avea ma whaatai tainga le tono le ainga ia ole a tau whai ai muli ai. Le mātou te talo fwoi lea. E eli te tununga o lewa na i tāpena. O lewa na i tāpena. O oi ole au ona le atua. O oi ole tamalo tātou a inga. O le mātou te talo. Molo wanganga. Ia maua lono whanga. Mautinoa wa e whaatasi malo matai. Ia manuia tele lau malanga tamaa. Ia whapena ona e manatua mai mātou, ia manatu o le whaafitai le atua, o le loto te leo whaari masalo, e maute o ese loa, ia ona tangi whaasolo hato leo whaari, le awa o le me te ta oto ai, wa tuu lava oi tutono o le potu e ta oto ai whaari. Ia o fōlinga nā o le pele o oe i siaumana mea, ia manuia tele lau malanga, whaafitai molo o manoa, whaafitai lau sunga le tai, ia manuia tele le tātou a fiafi whaafitai. E sili le aso e oti ai. Ilo le aso e whanau mai ai. Awa le aso e whanau mai ai. E te anga i atua i le tunga mau. A le aso e te oti ai. Te anga i ai li ola e whawawau. O te sari tūnua si o ankol. I au ai ai li ola e whawawau. O au o pa ui o si whai a kopo. I lima whaiona ngalo e ate au. Tauranga tangata si o mātou wāinga. Pei whona su atu luma nei, le sunga le whiwhi au whawhenga. Po tasi Reverend Le Tony.
Ia o se tasi le nei o la mātou rupe whaalele sa mita ai. I sa mua nei mātunu e mamau. O le tua a koki lua mea langi, le tinai a lo mea langi. Sa whapeo na tau siam whawhailele ina si o tamā o Reverend Iosefa Taunga, le i hatatingu. Malo na uso i avi yale, i e whapea le si o na uso, ana i o na uso o ripine i a mamu. Ma Beritania o whailangi fōlaunga. Le mele o te mana tu aiko. Ona na tausi mai lava el tinao. O le tua ao koki o lo mea langi ma le tua ao Reverend Letone ia whaolo. E si o ta mama na iona uso. A o laiti. Ona o whailangi le fōlaunga a o la tau mātua. O te mana tua fōi ina o whailangi le fōlaunga lo ta maa le lua fesfultasi. Sa tu la i koki. Whaila na moli mau, o pune la na moli mau. Wa mafuli la la au. Sa whapea o na malu aile ni a inga i lalo lo na paolo. O la moli mau fulina ia koki. Wa mafuli la la au. Sa whapea o na mata o malu ai lalo lo na paolo. Tile ni meo ti fia moli mau ai ia koki. Ale me mua ti fia moli mau ai. O koki. Reverend Koki, o le tangata o le pulela. E le mawhai o na tūlai, a ele I lava tā pena. O te langona foi o le nā tā penanga, e le mawhai fo na tūlai, a ele I whawhafonga iai, le tina malo lo manu malo o whaali. A wafo le la ngā luenga e whaito o lua. E pei fo ona I o mātua, e le mawhai na tūlai I lo tamai le pulela. A ele I whaalongo e lo tina. Na ufai atu ia koki le isi asu. Na ufa alongo ai lan launga. Koki, tai mana ia lau launga e whamaitia upa u. O le mea alofa le al tatu a inga. Nana maua e luta maa, whape ma uma le toni. O ni tangata e lava tā pena, mo le ali. E lava le whaatuatua. E oa, e le ngata le ngangana Samoa. Ia ai o le tuspa ia. O te tali tonu, ma o whawhetai I le atua, I le whaoa ina, ma le whaangangana ina, o koki, ia ma plupe whaalele ale nei a inga, I le whinangalo le atua. A wai mai fo I koki ia ilana mo le mau le lua o tastas. I le ia sisi tu salana pule la ai le whakasa ama lo tama. Ia e mimita ia, whawhetai fui maono fuatino, ia I le tā ua o mātou ingoa ia ma en le aunga ma susua ia o le fui e a fio mai I whale nā oti tūli tūle tifunga ia se tasi foi ia e tau ia koki ia se tasi foi ma lua foi lana ia tau tue tonu I ofisa wa o ngai monia o le tala le a koki pea ma filo I whaali whai mai e whai mai ia e mimita ia te oe mimita ia en ia ai o la ua umori mau wa manuia o mātou whaiwa. Ona o te talo, a lupe whaalele a si o mātou a inga. E le ngata I a koki, I a whapele e tone. A wa ola unga luenga le masani o na whai. O te alo e asi. Na I o te ia tu lou fo ia. Ia ma malu whaale atua. Na ia le taimi au. Ngā lulu e ma whaali. E tua nai. Ia na whailoa ai mei koki e te au whai mai sau ia si o te. Sau ia mei lau fisoasoani ia uno la mātou whai ngā taulanga. Na o fia, ma tua o fia, wa Yesu sao i tonu I la langa luenga ma le whalitua ia whaali. Ai le ma whai no uwalu le aso lea ma le mea alofa no uwalu atumau. Ai tau ma whai a koki e mai se mea. O le ie te le lava sai lalo la moenga mawhaali, na whaapeo na mai mo ti ngano vat, le koki e le tutongi e le ngā luenga langa oa. O te tali tonu ai fōa I le atua, o le tali tonu fo ul me fo le umanuia, I o mātou whaiva, le ai, e le I mawhai lava no walu. Na au mai whai mai koki, o le mea alofa wa e fōa I mo le atua, e fōa I atu fo I le mea alofa le mo oi. Koki, e le mawhai na ngalo taimi e te
lua sua tu me faali a ngā luena i o mātua i funga lei. Tali tonu lama ia ole tafa tolu lea o la uto ngā luenga mo i mātu mana i o mātu a inga ma whanau. O oe o lo utama ia o Reverend Le Tuni ia atua mai silu pe whaalele o lo mātu a inga i leo i. Whawhitai whaali whawhitai lau tausi. Le ma whaina ngaro ia tia. Lo whaele taimi. Na malanga ai si o tō lua. Ia lea lawa tā susai. O alu malaki ia ale fu o alu koki. Iwe le mwhaina ngalo ia ule aso. Wa e whaapalapala lawa o le whalitua. Alu te vai mai tap o aina i o uncles. Ia. Ili tausanga i lua hafis fulu walu ino o alu ia. I se umuntafa malaki Jakob. Kwa sa whapene i le whai ngofie. O le mea whaina na tua i e ono usau. O le la vātalu na alu si o tōrua. O le la vātangi. O le la vāmawhatia. Awa e mō i lava... O le alofa tū no o le atua, le lava e mwhai e ona maua le ola ma le malusi. Ai a o olo i taimi whapene. Tati toi mana tua pe au toi maliusi o tōrua. Ia an mele whahali, ia maua pe o le lotitele, ia whapea le whanau. Whanau a koki, whawhitai le alofa o le atua wa iei, le alo koki wa tūla i mai le ngaluenga le atua. Tau loa le leile ngaluenga le tau tamā, ele iso ona tā pena, ele i whapea na whatamala koki. Tau whaafafonga i moli mau, tau moli mau wina foi, ia le mamalu ese, ele ngata, ele au whai ngaluenga a o e wau tōwa a mai. Oi nā i loa ai. Le te leo le ngaluenga ma le impact o si utama ia i le community at large ia tau whaawawina le ngaluenga a koki whawhitai whaale ma koki ta talo mo i mātou ta li tonu lama manuia ia ono le ia i lau whai ngaluenga a le atua o fisosoani ia ma talo mo i mātou ia koki manuia tele lau malanga ia lo whaatu na ia o mātou ia whaapea sa si au pele o whailangi le fōlaunga lo se ie lo pale au roe o le maatau aliloe o le upu ato ilo lo toe Sawia, lo fia, oh, oh, lau, au me amamai, fa moe, ele umai, se ilonga, ua mate la ula, me pai. Isso foi Yesu Kristo. Amém. Ok, mua nga o makau kia whaklo. Ea le, whekalainga i le lalai malai.
E kama lea whai mai a si i mali whalau, leifi ma kaukolo i kua, whakui waalasi wharkoi. E mai ala le vai whakulou, a lafo le lima e whakulou, a kaukala foi pengagana, whakulou. E mai whakulou ai pa i alamanu, wa sursunga taitai. Whakulou foi a waina fion papa au, whawhenga kaulangi, whakawhai kaulangi fia. Whakulou foi i waina, pa iei ainga lua, polo mo nyo ngafang sau semba. Ia waina, aso fia kama. Au kulai, sol kuingar pa ia malmamanu, ia wase muni mau. Lea kali inga yo kiki. Falava au. Faisa moni maun mafukanga male. Kamangei. O koki. Ilea se pele ya koki o paure o longa uso o lo mako kama. Kaimi o mako yai si ufanga, mako ese mai o mako laiki. Mako I vaidu kai de ainga o roki ngā, te o mai lava ke mingei. E whai lava masau I vaidu kai, o ngā longa nganga ma longa loko, e ngau longa usu. Wae, o le whewe inga male, whaso longa o le ngā ruenga koki. I le momolinga, a wale wala winga. O lo kamara wasa momolia. Langa luenga la vale sa fai. Momori sa vai. Ngai upor. Inga ua wala aule li lo kamale lu afe sul lima. Ia ua o le valule. Ko finga muli le kalesia e pension ia ko kimfaat. Nenga wala winga ko fia I arfua. O le lahu muli lava lea, wale wala winga. Ngā luaku lava koki. Hei mai, o mai. O mai o e whaau le ngā luka masa whai. E reise se o mau ngakata. Langa makelai. I langa makere makai kua I lea kai mi le ainga o mako ka maa. Ia lea lava ua ma kaima ua le aingoro ki ngā. Ia lea sa whai kau kua. Ia, e lea se o mau ngakad. Pau ale ma kala. Ia. E lea se upu makikari. Pau le meo le mau skai le meo ua e whai mai ei. O mai, o e whau wau le wha uman ngaruenga luka masa whai. O le moringa wa. Ia lea lava wha kingo. Ngalangonga lava le vai loko. Ia inga ua ma ua kala ua. Wala au le li. Ito. It kama. Ia uska kai ese fo ilunga nganga malunga loko. Pe ngau mai lava ia I vai lukai o longa uso ma ko fanga o longa uso. O ma ua whaka mamakai ngei I kua I le ainga o makama I lewa. Ua ma whiu e whai ai e malie. Wa lava ia I le ainga o makama ki ngā make makai ai. Ia o koki lava ngā sau lava ma. Koe lava a kangi ngā kaua ungo ma ua. Ia ma waku lava make makai kua le ainga o riko inga. Ia lea ua whaalava awa I roa ma ua ma leo so makua. Ia koki. A whai o ni se seo le whangaua. Lio kiki. Lo uso. Ia. Mangaru. Ia. Maua so ngo whanga mau malor ngā rue. Malor kau kua. Ne wai mal manguia le whakama sari inga le kaukai. E walo wala winga. Te au man ngā ruenga.
ma lo ngalue kai ka kua ya fai ulau mun mau so ka mai te se le ya fai so nga mo o Yesu e oli a fine mu na lo toya se o Yesu se a lo fama alama aftan ulang doa sungai teta Leila li Taimi uma Pea kau whaale oso malmea ngai afiafi ai wa kau umi ya ya malola on sai ya tulola utu tulola tala suala sunga tai so ninga nei afiafi ya fa pele malu fa feanga wa tata fa atasi nei afiafi ai mai se pa ia malu ai ngalua ya ola acha mo faile nei au na fata wa amuse mo maula ititi ya ele umi ya ai sei failo pelo tangata fata wa ya o au peresia au fia mai tuana so sila le pepa le porcalamia nei mata wata ma maltina o ma ua matuangane ya Eranos o taulanga soifua ya tuana wata wai tuana if ya faiso usao no le mafutanga matama o samoni maupupu uai le umi yo wato sila fia o mawinga tama peona ya imoli mau le neia fiafi o le tama mi mita ila na whanau o le tama foi ese ma le fai taulanga soifua o keilo ko kele yo whanau wale koe inga o lo whapeona ia i tono wala awina le nei taimi ele i awai mai nisi ia o te iloa o lona taimi mole muli fato ato mafuta o maila ia i taulanga soifua o ala tama ia sa maua ila na ngaluenga male feau sa whapeona la fewa ia i male tina ai nai winga la iti o le tama o te iloa ina talo na mato mafuta le mtanga luenga i tuanai ia o le tama leo ia ese fo ia ona ia winga o le mate ngata ia winga o koki ma tau te whaingoa inga o ia o le tina ia a o le kama ia le mako kinga o whaad ona o lea le itu a o pese la foi pese ele ngo fofali le piko ye le i e ngo foi il malu ai ke va ya koki pe mi mika yo koki ya fali longa si fofo o foi ati la la se no foi pese foi pe ele la longa se le o le marco goma i lo marco le lo la pole ale le o le ye ia ai o se tangata ama o mai nei e taluna mai ai le ngaluenga mali fe awa wala awi nai mau so se taimi ama te mai e asi e tali ai o na la fufonga fia e o fe le taimi muli ana ma mai ai le fail so fatas la sa muli ana ma te o mafuta i mata mai na ua maua tala wa a tilina tinga inga no mai ona mai le matu tala no so se taimi a mo te tala no ai marka mai ako te tau la wana fa manuia ta mai a ma ua malnga luenga paule ole meu te bisi ai
o ana whaamanuianga i a mau. Ai matele i tū wa ese malfa. Ka mai. O lo bingoa tau wala au o lo i loa tama. Se lepa. Whaamanuia le tua i loa ngaluenga. Ele ngalo ia te au le nei tamama na whaamanuianga. Pau lawa leo me tau o lo te ulo lotu. Na o maua me tamale. O ana whaamanuianga ia te au. Whawhetai. Whawhetai tama. Mo umo foi le ola le o mātua. Sa e whamalo ulo ua tulawa. Sa e lewa ai lava. A mea ua tātou le mafuti. A sa e alu atu lava mai whapea. Se lepa. O oe o lau tau langa soifua. O oe o lau wafine. E tau lava e kokia. O lona fini. Kamai. A sam nei lo kuane la e ave o mapusa apa whakau. Kaku ia. O lea ele meki mga o ayo la e kawakia e ia le. Le ngaluenga se kuane. Ia. Whaftai tele lava. Tama o Samuel mapupuna ele maftanga mal tama. O mea umalava o tau muli mawel nei a whiawhi. Whaftai tama. Whaftai mo au whamanianga ia ma ua mal whanau. Whaftai tele lava. Neiwa mātou ai ia. Tau sia ia. Ia maua so una whanga maulai. Ia. A wale maftanga. Ia Samuel mapupuna nei a whiawhi malanganga whalu alu. Whaftai tele mo le amanoa. O te tui tō ai maniti tino. Whainga tāle mā walunga o le tāpua inga wale suarsunga te tae. Ia e maise o le pa ia mā walunga o le sauninga mai lava i le atululunga o le papa le ngae e o tupu matamali. Tai nane le fala le se e o fale upolu o tōwhinga. Ia e ale e pa whaafua o le nganga i le uwhainga duenga sisina le atua o lo tala whaauto i paenga mā fioanga. Ia wale no ina o ni manuia a wale atua malo na finangalo. Na nei tau mate po oi lea tau tala. Ia, oa o le whaife au me tisi siuseng. O koki ma whaahali o le tau langa soifua al mta ngā ruenga i siuseng. Ia, pe o le awala leo le tūlai le nei e fiafi. Ia i tau mawhaisi na mori mau o le afua le mori mau le umi o le mawhitanga ma le tamaya koki ma le tina ia whaali. Lua afe malitasi na tofi lua tasi, lua tasi. Na tofi mai ma ua isi useng. O le tausanga fo i lea na malo lo manu malo mai ai koki ma faali mai le ngā ruenga wa atoa lo la fitu se fulu tausanga. Ua lewa no o iloa koki ma faali le ngā ruenga. Pei tai o le taimi mua le wa utei whaapea ui leo se taulanga soifua si usenga ma ia koki ma faali o inala ia na toi tau tu mai e tu tonu le mafana o le matou mafutanga pe i o le ala ua vavala lata i le taimi le matou mafutanga ia malita matua malolo malo o whaalongolongo i le tele o moli mau ia o le moli mau ale o le toia ina e mimita o le toia ina e a whaapena ala ai o si tama i teimi le lua afe, lua tasi, se ia o mai le asole nei le teimi na tu ua ile malo il tama ia koki. Walava na ina aso na o matua, bava aile le iai maa o au ina ni tele o ta ua mai le soifua o le toi ina nei o le tama nei. O se tama fia, lo ulea wha matala ina. O se tama wha tua. Ia e la walunga le alofa i mea umana te whai. Wa aveo o na winga ia, wa aveo ia o si ta maa fia. Ua whai maala e fu ilea e matala ma i mea uma o lantala noa ile eise mea e nātia. Na o a ile la a inga ma whaani. Mea fu i o secret ele ma whai o na wha matala fua i ilesi. E uma o na hau mai e to ina i a te. Ona la.
ua lelei le matou mafutaga e fai le matou taaloga komino e usu mai ai e le taeao faalavelave ai loo fale le tele o asu ia ua lua ufai a'u fe'au momoli la'u fanau le aʻoga o fo'i atu inu le matou tile mo le mau le tinā le taimi atoa lea mau te talanoa ai pe tae ma le tai aso atoa o matou mafuta o le taimi atoa ana e talanoa mai ai o faali ai a talanoa la ma ta'u o le tamaloa le ngoa faali e le ta'ua fa'apea o lo'u to'olua po o lo'u faletua e ta'u o lana taimi mai o la'u kenge le mea lea e lingi a kula le ki fa'apea o se le mea le la'u kenge e le kaikaiga fa'akamala la'u ipuki ia halu alu pe malola na au oso mai u se meu fai telefoni so vili o ia faali ta ia ile o manuia ta longa mua al mato e fa pe na winga halu alu mato maftanga ile sia tango le fa matala mai ia te au le taimina la le mafu anga la maftanga ma faali mai wote taimile na o lea e lo lotu le toya ina matua o faali ma foi maono le fuatino le lo lotu I senga o ina le tala o le ngaluenga o ina na fa o ngai fo ile tofio tasi le komiti tu mau longa I sinoti le taimile le tasi sinoti I a pia sa e ma pia sif te ile ufa matala le to ile fa masiu bote te ia matu o fa ali I ngai se senga lo tu watu ala te piula sa usu eso to lua wa te ir to ina mare lo matua lo tu atu ma fa ai lo atu le mele o usawai o te mana o ya fa ali fai masoa I ngare pu no wa le to ino ba mo tangi to ya ina le tama fa e a mai to inga I lunga fa mai talo fa e koki lo wasa ma mau mai sa fa pe ha o te sa o fotino a o le te sa ole ma mo uli le ar matuai faali a lua le aso mafua fa to asawa e sa o isi aso sa mai o isi aso le o mai a o le we sa o te mana o fai faali ma so o le ngadwe ia pa o wala le ali alu le o tala fai mai la natala o fa fen fai lua ngadwe ngai me o fa tu ia o le e fai a tu sa ma le fa sino mai al fa vai ma ala o le kalesi ate foi mai te lol mangalu mea mai fai e faali e o ale tu singa api fo ia ta tola o fai ngadu e tu si mai faali ma pau ala o me fai na le fai tau ala tu spaia fai tau ala tu spaia ele le ya le ma tanga faali tasi ala sa ma tau ese faali ala sa peleti la sale umalo ana lau peleti al foi lau tusi tusi sauro le va te va ai to la tau tu peleti a fa ali fa gol fa la kus kumai te mana o se yo pai I la peleti yo no fa pelo le la fa na me sili wo o pai I lo peleti o le atu ina tu lima o le fa me ya tu ya fa ya le fa fo fonga mai fa ati ha o upu ia o le mori mau le mama fitango te fatu na matua I te tala le ato le toe ina fa matala mea uma ia te ai tau a lunga mea uma I lana fautuanga I le ngābenga si la fia le I koki o lana faife au le fato aharu I senu fai mai lana upu ia te fa peha o te sau I le au lotu nei e sau so tama fa le nganga o tangata matua ai se vai matua e la I titi tele a o le au tama tu ia te oi fa tu pe matua pe la I titi o le tangata o fa au wina I le tua a fai la war fina ngalo le tu te sau e fai a o mo tama I ono sa le ao te tele o la umori ma I lo u fa matala ina o le soifua o le tamane te wha matala ina o ia o se mea whai ngā ruenga o ngā. Se mea whai ngā ruenga sai le lima o le whai ngā ruenga. Sa whai ma mea whai ngā ruenga I le a ao o le atua. Wha matala ina e le poto o le oti o le tangata wha atua tua le tangata tau wao ngā ina whai mai le poto e ua nuti le kate. Ua ngau le mea taavili le vai eli.
o le kate ma le mea taavili o mea whaingaruenga. Sa whai ma mea sina I Palestina I nao na po sa wha moe I ai le soifua ma le ola o tangata. O le ngaruenga le kate tau asu mai le sua vai mai lalo I le vai eli se ia mapo I le sasanga awa le vai tau mafa o tangata. O le mea taavili o se mea whaingaruenga sa wha ta oto I le manawa le aliti vai o le vai. E na te awa o mai le sua vai mai le manawa o le ele. Ina ia sua pea le vai lea. Ma puna pea I taimi uma ma aso uma. Au wale fufonga tau mafa o tangata soifua. Fa pe na le fa matalaina. Sa fai o se mea sa pe le mama mae le ola o le Israel. Sa fai o se mea fai ngā ruenga o se mea sina. Sa fa matala I ele soifua ma le ola o tangata fa tu fai mai lea. E ua nuti le kate. Ua ngau le mea taavili le vai ele. Ua whaafofonga I mori mau o le soifua tau wao ngā ina o mātua ne. Koki ma whaare. Olo la whaiva lea. Sa tau wao hao le sua vai ina ia sua pea le vai. E utu vai iai tangata o le li. Ai maise o le ainga. O a mori ma. A lea ua pae a toa le ainga I tau langa soifua le ai. Ngā luenga le lei. Sa tau mawhai iai ina ia wha mao popo. Ina ia hola pea matupu pea. Ia leo wala au le atua. Leo o fina ngalo le atua e toi wha fo I atu lana bea whai ngā ruenga I ona au. Koki. Amu ia lau kate. Sa whai oe ma mea tavi. Le whai ngata, le whai ngofie. Sa le tau mua alo le wha moe moe. Le ola na tu uto. Le soifua na wha ta whea. Le ola na wha ma. Au wale atua ma whea. Wane. Le ala a. Wavala au le atua. Whaali. Ya. Tu uia lau pele atu. Tei loa le leye le whai ngofie ya te oe na tu ukoki atu. I leo ni upo e vane ai mori mau o le ne yasu. Le mafutanga va la lata. Taimi uma e tauto alua I so se mea. Talo fai. Ai longa e ngā. Ia. Bo umona o ina o laula unga lea sa fai faari. Soifua fatu tua I tu waso fa bene. Manino ai la tatou va ai atu I le atu. Mau ai lo tatou fa siri ngā malos. Ta ua le ola. A o le ola e ta pena ai le oti. Ma le ola e whaamba. Ngā luenga le lei. Sa hao a oina. Ma mōli mau. Ma wha soa I ai lo tātou tamā. Ia wha peo no tātou whai. Ia wha peo no tātou whai. Ma umau nei toa. Ma umau o iau penga. Ma umau o iau penga. O le te talo. Tasi lea wha moe moe o Israel. So se toa tau ta ua I Israelu a o I le taimi e tuu maa loa ai whai mai o na ave lea o mea tau o na la e ua tau le fale. Le alo na wha moe moe. E le ngata e whai ma wa inga le a inga ma le whanau. Wha manatu le taimi o le soifua na ofo. Lua. Wha tali pe iai seisi na te toi wha haua wina mea tau i. Ia. Lau sunga e nosi. Te langona o leo ia te oe le tele o mea sa wha o ngā e li toia in e le ngā ruenga. Mai se o lona loto I le ngā ruenga. Ia. Amu ia. O vai mai, o te o mai lo I a le tangi masusu, lesi a whawhine o toi ina o toa iwa. Le tangi masusu I. A le fu usau ne le fuka umaku lesi tangi masusu o lesi a whawhine fo I o le toia ina. Lona winga ele I lava le tausia ale au mai tai ia I le toia ina. Fua leo mai feta nisi I lumai I. Le taimi le lua whelua tasi. Na sau ma whelua I ma whaali, ma koki, ma whaali. Le upu leana whai mai ata. Whal mai I.
e uma loa mate malo lolo ma mai lo nei senga ma fo i mai le meana na ma le ma au lotu mate ngalu lue alu uma le taimina uma le stau sanga e to tu mai koki fa mai fal mai ma die lo lotu wa tangi masusu wale no o faya to le ama fo i mai ia pi ia le tio ina ama susu to ai va ono le sa fa mo si to ya ina lo la ola i tu hai mena ia talo sia ia ngā luenga le lei ma mea le lei na whaia e lo tātou ta mā tino i le mā fau le soi fua wha le anganga o le te talo i whaawau mea le lei hawa o hina i tātou uma mawai nisi anganga ma ia leo se la me pa isu sulu pea ia awale atua malona finangalo manuia tele le tina ia whaani ia mawasa u whaasiri ngā malosi wha le anganga ia awai tu waso wha penei manuia ia le au whai ngā ruenga ia oe ua mo li mau le nei aso alo ma whanau le paia o ainga tupu ainga tamale ia oe ua tangi mai ala ia whaafitai vi ia le tua whaafitai fo o leo o vaa iatu ia o leo ua toe o leo ua lava mai le sunga i le li whaife au ia tupe whaavae ia e se a whai ngā le atua e pa uatu leisi toa e tu lai mai leisi toa ia le ngā duenga sa tau ave koki le afa se le tau au o tupe whaavae ia wale whaau o wina o manuia o le ainga manuia le neia fiafi ona o Yesu amen Fatu lol pa yol mot lau sungal te tai ia pa yo lau whainga alwenga pa yo inga lua ia me so wo mai masan e mai tala le au tau tua masan e mato le angal tu whatasi o whangwe ka e ua tau neel moli mau ia ono le tō tele lau whainga alwenga pa ia le tu ia peta ia ono le whamoe mo le fief o le sauninga whale a inga o le songo le whaiwhau ia koki manatu ia le a le whaina lea le i fwili tova o tala o ngā luenga ia i tala o le a inga a tonu e whaingo fia il tātou mawhitanga i le fiafi ia o e leisa manatu e tō vese moni mau peta i wo manatu ia o le sunga i le whaiwhau o tasi lea vae ngol tupulanga o le mātou a inga to toi pia na sao nonis lea toi o tama sa i tulou lea la walu sunga le whaiwhau ai toi la o le tama le anga le toi o whalvau lolo o le ngol mau muatu ea o le tupulanga le e lo utina o lo utina second cousin man sunga le whaiwhau ia masalo e matuai lo tina e fa me solo ntale te ona ia sa fe alo ai fa solo fe aua ala o mai tai matu tua ia e untu fa file matu o le lava mai vals full mon tu tau sanga lo tina o vals fu ia ai atonu le wo le vai tau o tu pulanga le matu ia se va ngasi o matu ankole o falva lo fia o mfaiona malanga mai matou fa malo se tu ye ia to ya ole le falava o matu ole ole au nga tu pulanga le to toi ia fa sol mai le ya matou ole ede o misi mama ftanga male sungol fe fa ya koki e manatu fo ye ona wa uye na ola ye piera ingol matou toma ia ai oso ye sa fa ya ma mo lo tinai to ai fa la tai au soifua ia le tina o koki tina ia lo mea lang na lai ma waiso tanga ia mua au matai le misa le si vaenga leo le mātou ainga i mtautu ia manisi o mātou tausonga ia a whamea ia se o anti ia malwhaife au pe fōringa te le fia matai le swa whalvau ia
Lean whai mātou no foi le. O le mantua le tau sang. Ea a mātou no fuma niso whalvau o tula iatu e peri sunga ia. Whalvau laloa. Ia whalvau whastau. Ia malo tamai whalvau. O le mamawhtanga mo mua marisunga ia koki te iloa o le tausanga e masalo po le lua afe ma le tolu. Ia sa tofia ia awedi. Tanga luenga o soifo malolo ina o tau le vai whalmai potas. Ia tausia tuai ma le whalmai lalo manu o sa fata o si umu. Taimila na o le tausim tanga luenga le sunga le whaifiau. I le kale sia i taftafa i whale alili. E la le aso na mawhitau ia i mātale noa. Ia o mātua ia mātou tene nufo ai vai lima i waala. Whio loro seo mātou whanua o whati seo anko. Whai mai, o lai whailo mau manga. Au te lori te mina. E le iesan tā vali. Ia o whatu. O le tau sua ina o te pulo. Te tulo. Whai mai, ia a moso tā vali le saulia. E whaisi maa mao yuta o le meo te ngalue ai. E le e whaisau tā vali. Na o le tā vali al whalma i sa whao ngal te mina o vai atua. Se tu lo o le Toyota Hilux. Single cab. E mai i whale alile sausi umu. Se tu lo ele whaina no foi tonu lo ulu. E tu i whafo lo ulu le aso o tā vali. Ea, e whiua whina umai tanga lunga. E watu tā vali le mo whale alile na vai tau. O whatu la tā vali. Pau ale o le mea ngal kakavali. O le ave mengia kia pula i o le whiwhia. Ea, na mao, mola umanatu. Ai e lata lata i taile mea me i te pula. Ai mao i uta whai mai. Tau. O uka e ngalue. O whak, anku. E tu sa vali mai ai tai e tau i uta i o le mele te ngalue. Ea whai mai. Ioi. Ea. Awa. La waule mai tau o matua nao lon soifua. O le pine nai lo lau vai, o le tangata ngalue. O le tangata whinau au te lovo. Ele o se e kale si tō tele. O le tangata whinau ia le sunga ia koki. Teimi o tausimtanga luenga ia le fua. E tō tele na iau mai ina u whainela o private clinic. E o mai le whaitu lea. Ia, ila te mātou tale noa ai. Au iau te whakasa. Mātou tale noa ai manisio ngasi ngasi. Ia, ai ta ua ia lotu whatasi vo ia. E whakasa me tisi. Ia manisio e kale sia. Ia, au te whalongo lai. Whamain mo le mau ala vanga le. O lotu nā o le mātou tama mātou whalongo ei. O le whaiwhau me kisi a koki. Ia, nesa au noa ia le tu whine a pau. E lesta mai pula al whaiwhau. Ia, whaftai le tua. Teimi nao i whale ali. O te le popole au ai whaiwhau li seo anko i o i taftaf. Ai whaiwhau seo anko le i pautasin melo te nofua. Ia, e maua uma ia a o fia ai si tūlou. Po a me e o ai si me le taunsu al whaiwhau. Te esu al whaiwhau pe a whai umana o mia. Ia ai sa malu e ngā luanga le nawai tau. E foi nai mea ole o langa tala vo fia. Fo tau fa longa le ia na fino potol mato wai. Ia ala tu e tia wala va u le sili wo lo. Ai ole taimi le lo wanga sanga ia. Tele o mol maule sa le ia. O fa longa mai il fatua ia faali. Ia male lava fia ngai mat fia. O vai taimi o ngalu. E pe sa ola tala i fa longa mai ai ole. O le whailau tusi, o le tau o loa, ia ua ufo ian whao mea. Ai o lau mol mau ina ua malo lo mau atu e whai ala siaki nistei. O lau vai, o le remote control lea koki. O whaali. Au atu te whisili atu ia koki, po le alimea la e whaletung. E tilo mo mua koki a whaali. Ale o le nā. E tala noa mai atia, wale whasa pisa paitua ia whaali po le almele. Ia, o te le mauti noa wa e... Ai o le lai titi o whaali ia koki.
le pe fa e fa pe wingol fa fe au lon fa tua ia o tala e fa tama pe on fa e tau ne yel mulma ia no to tele la fa ngal wang ole masalo to sangantene na o to ko kim fa dia cha e va ai le i o sa unil confernis ia failol masiaki ai men masal mia o nanga singa se o mawa o faile ya fa e mana mi faia siaki tu il toto faia fa ata ia ai te luole yo confernis Peter e umar confernis ai toi fo ya tu ya ko kim fa ai mo ala fa to senga fa ali cha mai fa malulu tu le ma se bien fa ya au fait oi wow ulo pisi tele ile el confernis mai yoi ya ana fa pela sa ba i vole le so an kom non fal tua ya wo o tengia le ai wo no fo mo ma fo fa ya ese foi la vai o a ol foma a ese foi fa mo al sungol fe fe au non fal tua o le fa ngal le tua i me ye ya bi la fa mo ya na refer ma le tabi na ma fa yuma siaki ya mo fa chei ya lo ile le fa ma fa le siaki koki ya na ngasa na se ye o tauna sai salo e pe tolu vai aso ele malanga koki ya na to ya koki mfadi ile clinic ya matu tal no koki ato to ngai ne ya ile temile maliwa ele o folingo stangata e mai le folingo stangata o levo ma e lava la po asion tino ya o tu la ko kim fali fe mai ya cha o te le lo fol temina o intia o mana ve intia al malo fa yon tong fitinga ya ma va tu la al fa ta o fa mai fa ali cha ma mai fo mai le falma o la ise me to me fa yon fa o so solo lo na ngas ya ma wa fa ina le ise me to fa ye ya sau fai tau ali poti mo ma fau po la alta la fai fia ya malon fartua lo vai na nau o fartua ya fa ele o mana o ya lu loko kil temile ya le sana nau fio ni sila mai fa di e chava no e fai no ya au fait anga lo sik sengi yusila o te fai atu te luo ai lo se me fai ngo fiel me na te luo man na o no tu langa al mai o fai fiao ya sa al fa linga na o fai atu e fo ma il fa ma alo at fo yusila si mai fo li mo fo ma ile yusila ya ai fai te luo fiao fa ta fa ya fa ina le no fa ko ki ale fai ma talam fa ya famelo ko kecha ya ali ta wala al meta wal temi ol ta talon fata tali lo sa wi ya lunga ya o atalia o ma fan fanalo ma fu fa ya la fu mala mala yel fil ngalo fa fa ya teno fa tu pe tolu va yas o le aso tofi il tayao o te saun ngalo ngo vai tu ele mi skola a faali no video tu te aule musalo pol sfurtasi il po le solulu ya o tau tu lo ala ya faal ya ai tu fai mai ya fasting ai no fai fiau tu vai e fai il fono la comité anga o te comité anga le fakasa ya amsalo au ya no lo tu le ya o mo la fono le fia fina msalo po a fale lua ya no te tele yutai falau niu te lo atu
Pa mai faali. O nei ele tai au. Le o sui mai e whapea. Ua le mwhai on tau tala mai. E ratu le isfaltua le sa moli mau. Ea, mal whaiwhau ia e nos. O lo ta oto to luai ma whaali. E le si moenga. O la ua vai, vai ala uto sima. Ea, o ratu lo le ala tau tuanko vai atu. Ea, ua e tūlanga ua whale tonu. Ea ale o lau vai e le sangata o le vona mai o lau langona foile e le fina ngalo le tua e fatinga ina feisa ea ona o le vave ona al e le o matou tala na tfailo na suilo na iv ma ale o tfai atu e ya fa vai o lo saungi o le lau waru les family service o le sio tol matou ainga ale sangi e fai ele me al mako e kalisi o ata le o fa tu so anko no lo sa anko o te va ver o le fai ele me e a peta yo le salo por le tar se fu le tai o le so fu o le free e a va la mai fa ali o alu el malanga atu ya lo tel te lo ala va le o sa unia ye sungol fe fa ya e alu fifia e al fia lan malanga ia o tatou lava lagona faalitagata mafitaga e faigital mo tisia ia aua ia aua o le tua ia lo tatou ola a me tutupu loi tauina ai tatou te saʻi foʻi moi e le maimau o aupega ia ao le tua ai pulea ia i lana polokalaki mo le mau le soifua o ngā o le songa le whaiwhiau au ngalua ai le kalesia ia whapefo i ainga talona mātou matai ia o whiololo angai whamasingonga e whai e ka mai makai ia me se ia mao me te usole ia whalvau whastau ia ape o le malo si anga le titilo ia o lai soifua ia le songa le whaiwhiau ia koki ia e au mai le whamalo si au ia mātou ai va vai ai ia pe olona fia le vai mai o le inisi tau pe ia tuche o le ainga ia e voi me matou te tomu mumu ai pe a fai matou me ia o to mumu masani a foi ka vai e to la sawa tele le ro matou tina ia fa ia e mo ia le lo fa tele le o koki e voi te me fen matotal pe la tau se sia tatou bele lo fo ia fa pena la va inga mo ngali ia ai o lo soi fole tua o ia na na mai o ia foi na to ia veseina ia o fa me fol tu se mo ia la o no e va la mai no mata a lo fa pe ona fai ia to no le wa e le sui tu no va ve ia talo pe le tua ia fa pena ona mun multa a me le ia fa nga pa foi me fa le to ia tia al tamaleo e nos sei tu lo sungal fai fa na mo matou matai a matai fa va au ai te wo su e wo wala o mat fai fa mai le la tu ave sen matai re lo sa ne so e piula ia e se sa por kala me le tua ma wo tele tina ia fali mai se fa na ia pa yo ai na lua pa yo lau fai ngā luang ia mo fun malo su sungoli tai ne fiafi tatou via pele tua ia o alava me tu mai mo tatou te oa mal mautinoa o mon por kalame le tua tatou wol so i fua paftai Saro fácil pa ia, man mamalu tato sauninga nia fiaf. Sunga te tai. A pia fu ele
ia mawalunga o sauninga o tau sama paingta nunu atu pe o yes fam talanga pele o so mamalu ai maile pavau o atu fava vau ia leo whanong rongo atu to ina ia whapea tala ia ele le iau na motu pao i loa o te tula i atu o a leo so whaad o a ufo o tina whaad a o lo tina fo i whaad lo so i whaad o whataitaya a Ferretti Samuel. Sa mai ole tanga luenga la fua. Tanga luenga le ana whai ue ia. Ngā luenga kokima whaali. Ia tu ia mawalungo le kalesi e tama malo lo mun malo ai ma fan fana lo wa lo fat koki ama te fala nang la on kolis fa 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 sa tono ma wa inga o fa ya on al fa fa kolis fa fa biula ma tu awa inga le sa yai koki ia e tele a tala wa o na vai time i le fesini ia foi me fai a wa au tele ta ua la me an fai ko ki time le a ma o ainga pepe o te no fulava ma o tele sa fo e fai se mon mau ya koki tele mon mau ya koki ona e moli mau nga luenga tangata ya te ia la o nea fiafi sa ono fono fama o fatali se te fia falo ngolongo i moli mau al fana o koki o se a inga e mafana ma te o mafta ile lima ta usanga sa o la tu ya toni an fua mala o ina la o yan fua wa ma lo man malo mai ngaluenga le kalesia man no foi mo masi au lotu ya fua o fa wina la ngaluenga in bitanga luenga ya fua o la masi ya le la sa no fua te fia fa longo o la sala to mo li mau la to tabaha a fa longo asu mo li mau pa ia malu le ne yaso le ngata a inga ole au fenga benga le atua ho wo mai ma sandi no mana wala o te fia fa no longo po se asala tu tali mai I winga mahanga la tu tama ai esen mana ya lo fa longo ne ya fiafi I moli mau ese sa faadia ile ne yas mai le amatanga le sauninga yo o mai lava le ne ya fiafi sa te fa fetai ya ile atua ya la na te fa ya tu ile fisa moli mau ana la fa fetai le ngo o mana moli mau nga duenga koki o mana fai tele yo moli mau ya koki misal fia falong longo ati ile mi mita koki lan fana ioi fa pena in tanga wenga ya la fua ai mi mita lan fana ai tas le te falong te va ai me wata die ala te mai tai o fia fa pe o la to e pele ya koki tas ya pele ya koki Ore ma moe uli e la te ai. Po ai lava. E tasi al pele a koki mai lan whana. Na ul whau aitu.
ma fo e pele ya se ya ona o se atali fa longa ta ya e po ala va me fa ya atali ai pele la va ya ko kilona atali malana ta le ni tasina me mi sai ko ki ta le ni lona atali ta le ni la lona atali na fa so ai fa na o ma tum tangal bien na wa ai ma tum tangal bien ta mi ne no winga na la famta tene fi fa yes mo ma o ko ona mo li ma wa na ia ngalwenga na fa ma o ti fa tu sai na ko ma o ta o ko o ia ole au na le atua Please specify the number or context you want to o ia ole au na le atua le ala na sa umailo na ola yana ta leni o me alofa o me o mo lo na ola e ofo mo le atua o no ia ole au na le atua te fa fetai ya ko ki ma faat no luanga le le ya ma o ma fa na e se luo o ese ma alfu o ma ona o si tatu fe nga tatu a inga aftai lo luanga le e ma si fa la nga le ko a ma to ma fute ko lisi fa fa fe a yo mai to ta sanga na tatu ma futa ya le fu ma ve ai o lua ma fa fe a ma lo man ma lo le kalesia ya ele se luat au falong longo le nei fiafi I moli mau matanga o fi ia aua ia ne vi ia tangata aua lava tangata ai ma se vi inga matu mauli ma malo le atua ngalue nga koki faya a o soifua mai o ia fali fa fetai mo ngalue nga umalava na e faya mo koki uia fa asa la fonga tala e asa fa asa o le leila tena e alo fa so fatas ai tia e koki ai uila vailia au lo lotu e ofolo wola mo le atua mana fe au e mo amua le atua ai muli koki o le aso lulu ai aso falaile malanga koki sama siasi atua ya koki o tala faali na fa o uman fa ya koki e umalolo tofio so fatas o saulo e tosi oi au le se tosi faal fata uman maftanga so fatas na umai le tofio faali sa vea o yem faila tusi so fatas masalo pena tasi se vaias ai malanga koki e ui ailena au whanau longo nea fiafi I moli mau tau ainga na lua o le kalesia malo wha sa ai soa inda li au mangalueng a koki whaftai teli amu ia koki ai na se maua se tinali le to wha mai tatu umalawa I nea fiafi ai mai se atama ia ia o ina o tau pe o koki Siliana pele tina ya tso tu salava po awinga tina ya lua ai pele lava o tso tso lua tulo mo tso fatu ya tso kuma yesu wa nei lala wa nei o tso maleola eu ilava na osi tangata ai ele fa mo lumana pali o te le tau tsunami o umona o ina I tatu I ele tai mi tatu si otia ai fa mo o le atua mo tatu ile lumana de tai mi tu ai tatu I luma o le atua tangata fa tu mo fa na o koki la stunga fifi au
o manu na a upenga na o umana momoli atu e koki atu whaunga o tōr whāna awane i mau wina a upenga a ia whaunga li lei a upenga o umana tui na atu i atu tō po whea lapa a ia whaunga ina mori ki inga o le atua whawhitai tere moro wa wanoe lo sunga ta i nei a fiafi o lo mori maulea o lau tau i te mai ako o ia lava o le au na ali atua ono Yesu amen. Tula ia tu le ava mal fa aro tele va tu le mamalu mal pa u le monta le afio mo le apa ao pa io le uvala udia pa io le tapo inga e me sei pa io le ufinga wenga ai fe au mo fa le tua so anima fa le tua fa pe uma fa pe fo ia sulio e kalesia ia tainane ole ma ave ese le pa io Samoa o poto ia ono le fa mo le to aso le nei po le aso fa sino le ainga fa talo fa tu malenga fa aro fo ila sunga le tai io sa linga ia fa pele pa io wa ofia au tu la ie o fiu fa tali po la se taime tu la mai se son mato ainga mai e si vai ngol mato ainga mai sale mo mai fonga poa masa pali ya mai si lu nei sa mo i upor wa le ma mela le ya wo tu la mai se fai se mato sao le aso le nei ole aso le nei ole family service e tasi ale tau nu unga mali fa mo tu mua i mea unga le ana sa no ne ile tina pensione marolo ta ole kale sia me tutisi ole aso fa le tua e tua mea unga ola umori mau ile so ifuo o lo uso o koki sa o le leifa tei koki o le atali o le atua koki o le au na le atua koki o le suli o le atua taimi umai o te mawhau o le tangatane o koki o lo ulangona le na o tau sanga ya fei se lau onu se fu na amielo lo ta mama lo tinai le kale sia e fa ka sai pata fa le latai e so o am le sinu le o su fa le ai ai ngo fo yo o koki la mato fei lo ai male ta ma o koki ya malona ai ngai ma tu te le loa o lai fa la tai ya ele la la fa no fa la va un galu ye siu malona ai au siu malona ai o le si pito no ai o fonga po ele to ino tau le papa sues o inana mata mai le mato mafta ma koki o ta u lo ai le o lo usul ta male o koki io na avai idea masalua tai se fulu iva po tai du se fulu mata usam o fa nga luenga le malo au fa longo ko kile sa uni su i piula o inana amata mai le mato mafta ma o lo ai o lo uso koki
ia na whapena leo na mātou mafuta i taimi muli muli ane. O le taimi o mātou iei whalelatai, o le si leo a ingo mātou a inga whalelatai, whalawa au, ma siu, ia ma koki ma, nai ona tei, ia a meisore, pa ia o le a inga, i si ufanga i whalelatai. Le la ua, ar nei koki sao mai ni, a o ngai piula. A o whainga luenga pea ili, a o nga pea ma ualu, e whainga luenga ina ua ohi umila ua o. A ina ua uma, a o nga nei, ua manati fu ucharu, o te suwe i malu. Ian wha pena leo na toe vāwala latal ma mafutanga. Masi o uso le, awa e mamau me ma e nofo. Ma te nofo e nofo a usale i moa. Ia ai nofo i tua, i si whanga. Ma le lei taunu mai i si suli ori. Ola mātou a hinga le i sale i moa. Wao, le pito nuu le o le so madua. O tofu ola, ma whati tū. O le silna wa e ngole, o le a ingo. O le uso le. Le whapena foi i loto soa. Ia le foi i le wa e ngole. O le mātou a inga lava le i le vi, i le e peona tātou mafuta i le nei asu. A o le uinga o lau tūrai. Nā o sau wha au pōpo lava i le. Sa awhia whinga i le suafa. O le atua ma le ngā luenga sa whea ngai ma. Pasi o uso. I le tau whamatala i luso umanatu. So i fua o koki. O koki o le tangata teletonu. O le tangata loto mau. Ma le tangata mauaa i le atua. O le tangata e wha maoni lo nā lofa. E le ngata i le atua. E wha pēnā fo i a wha ali. Se la wha nau. E wha pēnā fo i lona winga i ona a inga. Se tangata whai a inga lo uso leo koki. A se tangata loto fia fia. So se taimi a mātou te whai loa i ai. I le se taimi e pa ule. I talasa no wha whai loa i se tangata. Male ata. E se whangarunga tāo winga o koki. Lea ua maina nei i mōri mau umai nā tōna tūtūra. E se mātanga o whio o winga o rousu. Ai meise ilu la ba masi on tō rua. Masi ana whanau. Mawhitai whaari. Mawhitai lau tau singa ia koki. Whapena fo i au tōru whanau. Au te lola e alu mimita. Ia koki ia te au tō. Paola te talo. Ia au tō va le leise au tō tina. Lau alu tō tama. Tau si le leise au tō tina. Ia matau tua i ngā luenga le atua. Leu alu lau tō uso ma lau tō tua ngane i ngā luenga. Tau si le ngā luenga lau tō tua ngane lau tō uso. A le pa ia o le tātou i kālesia. A o le tātou a inga. Ma o lunga le vi inga o le atua. I soifua o le tātou watali. Le tātou uso. Le tō lua. Le tamā. Whawhitai le atua. Paua le o lau. O lau tūlai. Ma le nganga o lau tūlai. Se whi whai loa le vi inga i le atua. Mātango whio le ngā ruenga. Ma le soifua o koki. Ia, e leo le nā. Le au tūo le aso le nei. A le mātango whio le soifua. I le vā ma le atua. A wā le atua, le vā o koki malo nā atua. Le e ma fua ma iai. A mapuna ma iai mea uma nei. Tātou te māta wina. Ma tātou wa aia le lalo langi lo tātou ma futai. O le tataro whaali. E ia te o tōu ma le whanau. Le a ngā o le ali. Le ana tuina ia koki. Whātū ma wina. Le vi inga i le atua. O na olonanga le le mbalo nā lofa ia te o tōu ma le tamā. Koki. Ia, ali mbalo. Alu madia lau malang.
whawhitai I lo so I fua. Mātou ori ma fia e whalongolongo. Ma whaatai tai I au winga. Lea o ngwana e whaahari mai I lo so I fua. I le ralolangi. Vi ia ne atua ona o oe. Ia vi ia fo I le atua. Ona o I mātou pia mātou whaatai tai I mātou. Hawhitai te le sunga le tamao le. Ngā ruenga ma le teitai o le sāminga. Manuia te le lau. Tai inga le mei asu. Ia e meso na ngā ruenga e pia na whawhenga iai. Whapea fōri pa ia o le. O le tātou a inga ma uo ma au me mai o tātou whātasi. Whama malu mai a ao le atua. Tātou te manuia ai. I le ni aso. Maso unga e whawawau. Manuia tina. Lofang ia le atua. Vui o e mali whanau. I le lumanai. So I fua mai manuia. Ono I Yesu. Ia. Ya la mata tut fana lai ti ya ko. Yo. Satang. Well, to me titi kata. You go first. Correct. Ya, maka boleh lapa. Yo, Papa. Ele é só muito mal. Ai. Wanneer ze 15. Het is zijn mail malawa na 5.
I lo o langa onga. Tatona le kalesia. O tato a inga. Mamea umalawa. Papa. Manuia lo malanga langi. Ia mau sono whanga mau. Momole atu olo whanga ilo tama. Ato nua lo fia whata si whailunga. Manuia lo malanga papa. Te alo whtele mo oi. Haftai. Ia, papa. Awele si umon mau. Papa. Haftai mo me umasa e paya. Ngolo ni tangata whatsawa. Papa. O misia oi tonu tatu ai. Manuia tere la maranga papa. Haftai. Ia, ele moli mau atu au vai makua ia. Ia, wa ora finge longo se fu. Ko ingare. Ia, ngangi fesi ngia po ai lo ngi kanga. Ia o chana lo mu wal mis fosa. Le kama ko ngwara maliu la kapia le ko ku lunga i. Ia. E wera sa ngi mai ngi ia moli mau e ko limo. Fa penge ola ko wale pere ko inga ya mo muara fa wala per si ko inga le e ku ngai ia ele kere so mo ma pa wala lo mo ma fa kai la wa il kama mo me uma fa mangalo mai fo se le lavor kausinga fa mangalo mai fo se no ngai ka whakauwa ia lo whare akua mo so mo whanga ma lui le langi ia kapu ai mai awase mga imangui ma ko whangau ia re whai ulo mo mau o ke whai masui on ma ko whangaunga oro ai ka malele mai ia ku mau ia whapea fwingisi olo ingei ia lo mori mai lavoro ko o lako alo whaanga ia ki or ka maa manguia kele lo malanga papa afkai molo vango ya la o single ya ya aku ya Phải trâu được. Why you do that? Yeah. Phải trâu được mất. Yeah. And Sarah and Tanya and Le, ya, lắc. Ya, le, ya lắc vui. You papa. Amu ia sawa ina yam ya tonu awa eo elato palo elelangi. Papa manuia la mananga. Papa manuia. Manuina. La mananga. Manang. Oh, ya, ini sesuatu yang Silvia kata. Davi. Abu ia alofa atua alofa gabailato. I love you, Papa. Ya. Yeah, God is good. All the time. Ia tia ule avatili mali faalo alo te tawai. Ia o te toi faatulo atu ai le niva inga le sauninga faale a inga seo mātou tama pele. Sunga tama malo lo mani malo. E o falofa faatalo faatuai. Ile suafa sili lava lea o Yesu Keriso.
lo tātou ali'i ma lo tātou whaaola. A o le whaau fo i leo le ekalesia. Sua lau sunga taitai o sauninga, lau sunga le whawhiangai ngā tau le langi, Reverend le tone lo mani wili, ma lo whalitua, whata alofa atu fo'i, au whainga luenga pa ia le atua mo tō whalitua. Sau whainga mamalo nei mātua malo lo mani malo o wo pele ia nei o mātua mātua. O ainga na lua, o maau me mamai o whaina tātou, whaitapua inga whaatasi le nei tūla le fiafi. Tā lofa lava. Ai le whaisa o mori mau mo le tamane. O te loa te lo tangata o lo whapeona tu whesiri po waile nei, whatau vae tau tala atu. Ia, o au soi fuase o mātou tamaa. O te loa foi e toa te leo wō mamaia nei o mātou mātua pe asiatu le whale. Tā la le alo ta mai whai ai. O lau whanau, e toa lima. E tolut e lua tama. Lua tene, ia ma le wi. O le wi lalia, e atoa ia le tolo tene. Ia e atoa i fo le tolo tama. Ia lea la tau tala atu, o lo wingoa na whaai ngoa ina ia ue sio tama. O koki, junior, koki mate. Ai ami mitsa lo toi ina ia tiau pe awha pia wai. Ia isa o mea fo ingale sa o points o whai. Ia o na whaai ngoa lo la o che Yonse. Mea fo le tata sanga toi tatu ainga o te manao. Ia umai fo le aso sio tama o wala au pia au ia che Yonse. Ia ele unise mori mau i sio tama. Mori sila fia e le mamalo tatu tapua inga. O au nei ia e tautala atu. Ia o loo bolanga atua sa mato mafuta lava manai o matua. Ia sa whapea o na whaima malanga atu nisi fo i o uso matua whawhine ia ma sa ili manuia i atunu e mamau. Whapea fo i le sunga tau simtanga luenga ina ua wala au i le atua e ala le whiau marenga luenga. Ia sa whapea o na ofo leo la wale whiau atala le ia ai sa o nofo lava i au tafo mama dad. E wala au mai lava le atua ia dad. Ia o lo whapea lava o na o whalungatais tue ina. Ia o le tama, ia sa soi fua mai i le aso ono au kuso ta siiva li matasi. Ia ai sa wala au i le atua i le aso fitu novema i le luafe lua lima. E wala au le atua ua fitu su malfata usanga le tama, tolu maasina ma le aso i tasi. Ia o le sila vainga o le mona mautue ina, ia o le atua tu le vainga le matutua. Ia o wao la atua lea e au ngatonu i ai ia le mona mautue ina lea po le tama. Al maua ia mafutanga matama e tau le mona mawina. O lo to su mai le nei tu la le afiafi, ma whaele lea mai o to, ma timu ia, ma la ina mai lungo le ala, mona maunga tue ina lea ta oto atu. E tau le mona mawina le tama e o fal maua mafutanga o ngā luenga sa whai e tama i lo wolanga, lo sila au alofa le atua. Dad, pau lava o mawali ni ava noa, e momole atu lo anganga whawhetai tele. E sunga i tau simitanga luenga o whale tua, le au whainga luenga pa ia le atua, o i lato lava pa ia o ainga, tupu mai sa whapea o nā lo whaingia le tama, a o maua le maa losi, a o wha o tautolia fo i ngasi le tino, mai le taele o lo uloto, e whaia ia au masui o le au nofo tautua le ainga, mo mole atua le onganga whawhetai tele. Sisila awa lofa le atua i lo o tō wanga le lei ia ono le tama pele. Ia, Dad, I hope I made you proud. And taluna o wola le neo langa. E le i challenge na lava se mea lava te whaia. A le watasi a lau challenge mai o hao. O le whainga leo lo waso. Dad, I know you are here. I love you so much. I love you from the bottom of my heart. I will take poli my mom. I will look after her. O le afa wau pia
vala awina o le tausiaina o mam. Yeah, and wa pauia tiau le ainga si o tama. Dad loves you all so much. E maliu ale tue ina fai mai au lona ainga. Lona ainga. O i lato uma o le mwhainta ua, wala vea tila o whaftai tele, anko se alinga, and se o ainga sa sa tele. Whaftai. Whaftai mo le tau singa se o mātou tama, tele o weekend o tele adu watu e tua. Ai ua watu lava le whātua tuanga, le tauanga le lei, ma le tauwa ainga si o mātua tama. Whaftai tili. Whaftai ainga si o mātua tina, aunties and uncles, vai ane o tō pa ia mo o tō mamalu. Whaftai. Whaftai fo ia te lato umalava lo whapeo na mai mo mai lungo penga ta whailangi, a inga o le mawhaina, a pa au mai o no le whinga tau, whi malanga inga, anti sa, anti kamua, mai lato umalava lo ini usila mai tunu i mamau. Mātou te alo lofa tele mo o tō whawhitai. Ia, whamania mai lea tua inga o le sauninga o whale ainga tamane. Ai ia o maua le malosi mai lea tua whawhitai. Ia la so atu ma le lona lua, ia tangata lea o lo umai mea ai esto i loko. That's a mom. That's a mom. Yeah. Talo falava. Fatiloi le pa ia sauninga. Lau sunga taita. Ai mesor pa ia wa fayon tato wa fia mai sauninga fale ainga si o matu tama. Tulo na lava. Sa o tau mawhau lava, pe o te sau e whai sa o moni mau pelea. Awa ua sola manatu, ua onge upu. Pei tai ua oto e tō manatu. Ena ne I whai lea mo ulape. O au, o Ployon, e Malisa, tau pau le a inga le pele le toia ina. Le la le leo sa mo. Ma le vasta lo loa le lima tau matau o mali e toa. Koki ma te whalava au. Si o maa ana, si one palu. O au o le lona whao le whanaunga. E toa tolu tama, pe lua ma le afa. E lua teine, pe lua ma le afa foi. Ma o au la, o le pepe le whanau tene. Ale tuia ina nei. Ai e se whai, sa o moli mau I le maa mawhtanga. Malota ma. Me and Dad have a special motto or another tau. O le maa another tau lea, whai mai. Ba whao, ba talianga. O le nei whao pungai mafua mai taime whasi ea o le tuia ina. Awa a fua mātou, e sāle sola pe sālo momoi. Awa a e tui lunga e te tamoi, ua lewa ona iei le au tau e tau whiofia le au tau momoi. E ta I lawe le sunga I le tau sipitanga luenga ia e renosi o maa ana. O maa ua ma chei, po chei anse pe ona mai atu. E maa sani lava ma ua I le mea lea o leo olo le taimi o wala au mai ai pe whai le tau wala aunga o le afue. E mate au tilo mua lava, po le salulima, po se la au, po se fusi pau. Ai se I whai o maa o futau. O maa ua ele I o mai le sasa le matu tama. Awa lewa ona sa au ni le mata o loto. O le mata o loto. Dad, wha mole le to e whaia. Dad, e maa losi lava oe. O lea e tate tangi atu I lota mana o e awa le fueta ita. A whai mai le tali a lota ma. I oe,
o te malo si lava, so mai, aua neo a apa ia te oi. O le mea lea, a o la vale wa, o fai me le vaenga lea, o te ula vale, o te so oilo tina le ula vale le fefele ai, o te so oilo te male fi le mu. Ai e mi mita lolo te mai au, ona o ula vale lo lea e pe olo tina. E va ai mai lola lo te ma, wa o ula vale pe o te whalonga ta. Nga le tepa mea lo te ma fe mai, Lisa, o le ale ta whea ngainga, ona o tu lai lo lea o whai atu. Lona winga ua pā, whao, pā tarianga. O na o iloa lea, o le warning lea ua au mai alo tama, e tu uloa le mea o lo fight. My father is a man of faith. He's not a man of many words, unlike my mom. He's a quiet soul, but he loves hard. He's a great dad, the best. He was my best friend, my safe place, and also my first and only love. Every morning after work, him and mom will always call me to check on me whether I got home safe or this guy's or somolo tuanga nipa watu se pitia. I remember my last birthday. Nasa tolu lea o November. Ole masanya lo te mama lo tina. Evilia tu lava. O lo te ma. Evilia tu lava uso tu le peso la so fana. Every year. Talu lava na o tu o mato mafutanga ma o movie ni usila. Ole masani lava lea a lo te mama lo tina. O le vili atu e whaamanuia atu lo waso whanau. Peita ai o le tae au lea, o mātala no mama, o whai atu whelo tama. Awe mai, Lisa, ua tinga ina lava lo tama. O whai atu lea e mam, whai atu lo tama e usu mai le pese lo waso whanau, pei o na masani ai. Ai lava na langone lo tama, lo tangi tautal tala mai le telefoni. Ai lava lona toe malo si lea wa o te ilo whalonga mai wa usu atu le pese o lo waso whanga. O le mele ua whaamaoni ai ma o whaapea o au lava o le pele wha pele e toa tasi a lo tama. O le si pina whaama o la utala lea o au o le pele lo tama. O lo tama e italo i lo tina. E le tai tautal. Ai maua lo leva no te vili mai ai. O te whai atu lava lo tina. Awe le telefoni a dad whaamon mole. O oe, o te le fieta no ia oe lana te whai mai lava ia te au. O le tupe ma le pei meni, tupe ma le pei meni. Awe le telefoni lo te ma. Ia o na saulo lea lo te ma whai atu. Papa, wā mai oe. Whaasoa mai lo manu ua maua lo tāwa noa. Ia e whaalongo mai lava si lo matua, ia ua mātau mui foi, whai atu dad. Wa awe lau pei meni, a wā ole tu lou, a wā ole melo te wa aia tuai. O whaali malana whanau le sāfui mono, e pei o nā nofo o tātou me whalātai, lea latu pei meni, aluatu pei meni. He mailo tama i oe Lisa, ua iai la sau pei meni, au whai atu. E o olo i lea so e whai mai ei, le tupu tamaitai, ona o whai atu lo lea, mam, ua le anga le service, ua tapunia uma whale tupe, ua le aisa pei meni. O loo tama, e whai ngofia na o whaasoa ai, lea uba. Awa o au ta ilo i le isi vaenga lea. O te whai aso e loo tama. Awa ua matua, ua o masa watu i loo tama. E fiu foi le whai awa toi tuli au, o au o pei o Usain Bolt le masau le mea lo e ai. O whai atu, mātata no lava ma loo tama, te mea mawalo na malos. O whai atu, dad, o le fiu tau sanga o mam, na e o lea ai ma. Bewa mana o te foi mam ia e wale mea moni lava na, o loo tina safia alu i loo tama. Ai whai mai loo tama, masalo o le lua se furuwha, whai atu, dad, ua pasi mamao ma le lua se furuwha. A lea lava a o whai atu mam, ua whaila o, ai mai loo tina le ai,
Lisa, le ai, e le ai lava. E te whaavavau ai lava whaapena o whai atu le dad. O leha ea le saonga. E ta te whaapene ia iala, ai whai melo tama. Whai lau o, ai aua ne ilo ilo tina. O mātai tā no anga ia malo tama. E whaangalonga tā ia da wika. Wa wata alo le akalo tama ia tea. Sa vili atu le whai au matangi atu whai mai mauti o mai. O whai atu ele I whiki lau pe ele ma whai na tūgi lau pāsese. Na o whai mai le lo tama. Lau polo misi e te whātali mai. Langa ua lewa o whai a koe ke lua o mai. Ai e whai mai o mam le tau fio oe. Ua uma whai ana tutoni le visa. Ua approve. Ale nā lava te nufo whai nā ai e le tau. Whai mai. Sau. Lisa si oa whawhide sau o le a o whātari atu. Tauna o mai sa mo. Whiu atu tu I le plai vale. Le tu alua. Just se biti mātou. Alu atu lo tonga na le sunga te o siwa tāgarwe. O te oso I toru tā vale ai ti mai le pese o le mo sa mo di e taru sanga. O whai atu. O a e ne tu ai ngā pese whapea. O na mato whalongo mai lava lea I le pese lo tama. E mana tua pea upu umalava. Na mato taunu ulo I le whale. O whai atu si o uso. Man mawhanau laiti. Tu te to ate te to. Te to le whatali mai dad. Sa wati lo uso. Ma whailo ai ma anko si ala ngā whasi. What's a few to Tifatali Polalete by La Fusika while Leo will say hello, not even saying goodbye, but Allah say Umi. I offer along to you, Leo, Uncle Fasi, my Yolo, or the Watama. Left I to tell Leo, Matalama. O te leo viva, na vinga tu neve mai o te saua leo sola. O break it out so bad I promise you tell. Dad, I see time memories, I'll keep it with me. I'll keep those moments as memories, I'll treasure it forever. Amo yele langi, a oita nei wana ole tangi. Fasini le mafo pe ai sea, le mautonu, tauma watu ma le fatu atua, ai mapulava I le fasea. La ulupe, la upele usola ai tua. Momo ongo le loto, te titoi fia vaiat. Papa, o se tangata maluma filemu. Ai aita, o au alu male atua awa a maua ua pafa o papa u. O au ale pele alo tama. Ai ele alo ai lava le salulima ma le fusipa o ile patua. E vave le ita mai whaasaua. Ai o lo ona nā mai ai lo nā lofa ua tele na wa. E uma ona fasi au, ona toi fe au lea e sau. Whanofo I lalo ma fesili, po I loa le mafu anga ua whaonga ai le mafu sipa. Mua tangi muli ata, o anga o le mafu tanga ma papa. E vai mai lava koki o le lotu e wha mua. So anga I te talo ma ia whawhanga pēa le o la whātua. Le so vili wangi mai malau o la au o tau whai talo mai. Ita nei ua sau le lefia au ai. Ta angai wa ngā solo mai, awe I tai ua fiu e tau vai. Lauta mā ua e le sau ai. Pōwhia e ua e solai. Dad? E ngalo e oe a whea. Ai awe te popole mai I lau mana mea. Ole a o tausi. Mau o mau pea. A o walu.
O te alu lava ma ave lona fati. I love you, Dad. I hope you're proud of your kids. Pawhetai ma lewa no. Ia. Fia fo i o fo lo fama fata lo fatu i le sunga i le taitai i sauninga. Ia mese le sofa inga mātua malolo manu malo. E le ngata i leo ta maa pensione malolo manu malo. Ia mese le pa ia o sio a inga ngalua. Na yo a inga e pele lava i sio ta maa. Ia o aule nei e lona tolu i le whanau ngā koki ma whaali. E o ngā tonu i le tas i le lua i lunga, ia ma le lua i lalu. Ia lona winga o le o ngā tutonu o mele lei uma, ia ma mea leanga uma fo. Ao lea ua tatou o mai i le whanau a koki ma whaali e whaite tua lua, si tulou. Ia o lea la, lea avatu mua lea vanoa i sio toa lua. Ola upele to tas. Sei fai atu santala i le la moli mau. Ia malona tama ia koki. Ma o le pele sa o ala le ato ina. Ia. Talo falava. Tele moli mau nea fiafi le toe ina. So tele foi e na moli mau o la o pele ar toe ina. Ia o le pesta ar toe ina. Ia o te iloa e fai foi ia o ma sui o le au nofo a o ngar toe ina. Fai atu e sina matou tamai moni mau pupu. E mawhanwhana lawa le loto ma le mawhauwha. Ona o lea sama maua mai nai toe aso o le toe ina. Na mai almato whainga taulanga i le aso tolo i le aso mua November. Ai wala au atu le susunga whawhenga inga ia nosi. Ua tangi atu si whaiwhe au. Na paola wale tala nosi no whalongo mai ei. Lie. Mana o koki a oi. O kele i koe whaakali. O le ale tonga tāle pāsisi. Na o tamu whai lawa e su el matua wanoa i le aso na su o ai. O lo nau ta inga. O te alofa i se o tō lua. Fia maua mai si ona tamā. Po o le mātou tamā. Na matou tau nu mai le aso tolo no ve mai le fia fia le aso ngafua. Tau no on matou malanga matou fia o lawe wa aile to e ina. Matou atu tono le fale. Lo iai umale a inga. Sau fa i mai la to e ina. Mole silo fia ta so a inga. Ata penale malanga le to e ina malo matou e atu e o atu i fai malanga atu i New Zealand. E fai va inga. O neta mala ngai fea ngai male lo matua. A o ma wai fea ngai male toia ina. O pa sese e totongi lava e le vaenga i le pa sese le toia ina male lo matua. A ta pena mai foi le toi fai malanga mai nei Samoa. Ia e fa pena foi ono fai. E fesili se o to lua. Pole ale mea e mawhanwhana ai lo mawhtanga i le toia ina. Fai atu i atali. E fai ngō fiena o tala noa toi ina ona e maa lulu na leo.
A o le lo matua. O te le fefe le leo le lo matua. Au te alofa ia isi o tina. O lau toe ina e pei ona o maua i moli maua tia. O le toe ina ele fia faya ina. Le so o umai ali ma tama leo Eranos. Ai mai se lava ta longa leo komingo. Ama au mali toe ina. E lolo toe ina la faya ingan ma au ka lolo ma komingo. E lolo toe ina wo se sela umu. Kare kasi ka lua fai mai lo ya vai. Si de lo alo e mai lo ko lo e ke lua au. Ele fasi ai oi. Awa ngalo kwa lunga ka lo ulu ma komingo. O winga ia te misi ai se toe ina. Al malanga tu fo i New Zealand. O te lo la aru atu toe ina. Awangi misi pe menyo le Netflix. O toe ina fia ya kakau. No for toe ina lunga ngo fo maka TV. O le ale me mingoi ia le aka mingoi ai fo toe. O pe o winga ia o te misia i se o toe ina. A lua tu foi o e fafangu ai mātou e usu e whainga luenga. Ia e sa vali. E fia le toe ina e maka le TV. Papa, ia aluia oi mar fia. Au ke popole mai le lo makua. O te alofa tele si o tina. Ama oi mama langa, ama oi ma right umi New Zealand. E mui atu lava le lo matua se e o ai o le mea mate oi. E leo se mui le anga mo mui le. Ya. Aluia oi mar fia se o tama. Ya. Awa ke pole mai le lo matua. Le la matua o ma ave. Ya ma wasa no fanga mau le langi. O te alofa tele mo oe. O le opu mole lava le toe ina ia te au. Sa no foi ta fa pa langi lo wingoa. Na ovala au tu iai. O tau le loa. Na no fai atu lava le lo matua. Papa, o e loa le tangata na tu ai. E a mai lunga ma lo matua. E a mai lunga ma le toe ina. O nats. Papa, o te alofa tele mo oe. Manuia tatou. Sao ninga le nea fia. Baftai. Stai. O i leo o tatou i loa e. O le sile le na wawena mai estu. Ile tausanga e tasile a fe iwa se lau, iwa se fulu ma le lima. Na wala au lia hayo matua e ala le tusto finga le ka le sia me tisi. Isa wa i la nu mua, la lua inu lava, ine yafu. Ia o inahali ana fa ingoa ma ia. Ma o le pine fo ina o le la lua inu, ma le la lua inga luenga. O na whae ngoa i lola ia leo au, mo le silfia le tatou a inga ma le whalapo tutonga. O loo i ngoa, o le talie, ulu suati, koki mate. O te ngoa mai le la nu mua i ne yafu i le pito nu i le talie. Ia o nale o te ngoa mai ai.
o te le lopo fea a mata mai se whamtalanga I le mamawhitanga malo te mā. Ai o te whapea le atatia umanisi I tū olo te māmo na winga, maana mionga. Ai o le a o tom whai e taratala noa I le mā bā whaali te māma lona tali. Ai tonu whaingo fia e sau tala I le ne fiafi. Mai manatu fo'i wa vela fala e lofa fo'i le sunga te sauninga. Ia male au whainga duenga pa ia le atua mai sesi o tatu a inga. O toa ina lea. I whai mai ana ia wa uolona so. Mai le toa ina. Ke so o umai a. O rale winga o lau kala. Mau aku ko inga ma ua Malaysia o kenge nga I lalo le fa. Mai ko I. Se ke so umai a o kilo o kele o kenge ya so. O fa. Ya langa wa we le ke nga singa dua mi. Ke so umai a. Le ngai ma ngai sat. Ai ma ngai ya ko pe ya o kenge. Siap tama. E ai lana ngana I ola pe I lo loto. O au te fia le mele o musika ta piano. Ai o te faa sa oa ma faa dua ina le finangalo falava au fastau. O toi ina o le wita ia. Au langa ngana la le ola pe lo loto. Ona sa ufai lo tama. Dad. Oe te mimita ia te au mana ta piano. Oe te alu whai atu I tangata o lo wakari I le singkama I ka la wakari. Ai whamele tali e lo ta maia. Lie, te ua tali. O te le mimita ia oe. E o te mimita I le atua. E ona le tali. Da fo ia tuiet o te le mimitala ia te le nau puna e ola ea I lo loto o te le mimita ia te oe ai o te mimita I le tua e ona mea nei te boe maua o lesi vaenga le alo tamai le ai lava sisi o le vaenga le so o iai. O te tai tonu ana o aua. O le loto maua lalo. Ioi. O au te le loi tai si tangata. E fiu tangata I tomu whai e whai mai sisi a te au te le loa I tai sisi. Peo mai a nisi mai a ingo ai me tomu whai e lemma whai ona o le tūna ma le amionga maanga ngā lukta malana mea lofa le ntu ina mai a te a o le loto maua lalo ma o ti tari tonu o se mea lofa sili le a moa se mea lo fasili lea moa e tausi ai si o toa lua ma si o watali I lava e toa tasi ia wa lava lea mo le mau tai tonu wa vela fala ai te o e tau le tato ai o le mamo e uti do le mamo e uri. Ao le aso ne. O te whai atu ia te oese o te ma. O le mamo e mua le o ne pai pai tanu tatu ai. Whamangalo mai.
A'u malo to lua malo watali. I se mātou tau singa le lava yet. Ai, Dad, sauia oe se o tama. Sauia ina yet. I love you so much. Dad, manuia te lelo malama. I've died. Have time will have a lot. Tafta whāna ta o soni. Tara whātu ta o soni. Renga te lea ia lasi o ainga ngalua. Whawhiang hainga, mō lātou whalitua, o taupa ia mō tau mamalu, la letoa o iais whamtala. A wāu, o loo wingoa, o vi neta koki mati. Pea no tau silsila mai le whanau o koki. Wa atoa o mai mātou. Nau se o toa rua lava o le misi mai mātou ndeki. O la unga le ingo se o toa rua, e toa rua la mawhanau. E matua lance kam te nau, wha ai unga, ma le tene e ngoia ati langi loi, wha ai unga. E leto e wha te lea sa moni mau o lea, ua umo ana moni mau watu, Tuna o Lisa, o fui mono talie, au se atoanga la mātou moni mau. Ato atu el whawhengai. Ai na oni po lava se meo te whia moni ma waisi o te maa. Mora sila whia o tātou ai kau. Na wa lava whana o koki whaad. He so oi wika sio batu tama. O leo winga o lo tala. O le loto maulalo. O le mai te tango fie. E le mana o tau tala umi. Mai pau fo in nei o tangata le matu whanau. E tutu sau mātot, taip sa mātot. O le toi ina ni. E sen ma whana la mama whita. E o lawa le taimi o whai e lo tu o dua. O le taimi wale lei. O le taimi fo i wale an. O le taimi moni moni lava lea o te mana tua. Na masai e le mala o whae ma le toi ina. Ina ua whanau lo tamatini.
ina ua vili atu ma fisili atu. O ai le ingo lau tam. O whaia, Dad, o leo a whai ngoi a Hope. Mai, oi, o ai. O Hope leo whai ngoi ia. A leo a whai middle name ia ati. Ono si o tina e pele lo loto, o lo mangang. Na whai lava si Naomi. O le tana no atu lo tama. Pe a whai tu la o sa o whai wak. Dad, ea, e hisa me o tup. Whai mai, neta? Ea, ua ngalo iha oile a lofo si o tina. Te lo matua e se le whai tabaleaga ia te oe. O nana me o wha miro nei mai le ngolo tina. A he te le tan wha a first name. E wha aola le ngolo tina. Wha da. Ia o le mea e mwhai o na whai. E mwhai o na tu mai loma le ngoa o ati. E wha miro nei ia ho. Ia wo wha longa atu. Wa le tala no mai le toia ina. Ia awa tala no mai le lo matua. Wha mai neta. Ia o le lau wala ako le koea inga i le poku wa ika i ke oi. Wha kusia whaia tere awa e wha pēna. O le mea lau kupu. Wa tonu i lo manatu. E wha ola le ngō si o tina. Ai o wha longa mai le lo matua. Ia e monga atu fo e ma le ngō si o na tina. O le ingola o atirangi loi. O lo o whaingoa i nei. I o nanas. O ati mai i le tina na tausia si o tama. Ma lo o tina na tausia o mai lava. Ina o au whanau le manawa o lo tina. O lo mia langi. O lo au mai e le ingoa o langi. Ma le tina o si o tina o loi. Le e mawai le ngō ati langi loi. E halu halu si whaamatalang. Pe ona moni mau le usola i titi. E taki u uele. De loto. Pe ona tau. Whaanonga mai le moni mau. Le tiona ta lia, Melissa. Ina ua tangi tau ta la atu le whaife au. Ua Yesu inga i tama. Ua mana o mia i mātou Sa ta mātou ta mawhai lava. I se mea e mawhai. Mātou te fia awai. I taimi modi si o mātou ta wā. Ai panga lea. E pule lea tua. O le tu la se fulu tai au. O le taimi lea. Na alua le malanga si o mātou ta mā. O le taimi lea na. Wa mātou I lunga le wa alele. Palisa wa si a whāda. Mātou te o mai. I Samoa. Ai pangale o mātou o mai. Wa alu na malang. Dad. Whaia o malau whanau. Suia si o tua lua leo au mai. Momole tuai o mātou walo whaanga. Ia te oele ta māpele. O le loto o la unga le fia au wailo was.
He o lo mo mole vai la po na lo fa anga mo o te. O mona mo ma wati la to nei fa melisi. O ia le best, o ia le bel. O fe ngai le mama mai. Sa mātou tala noa ai. Whai le mātou video call. Mātou tala noa. Ina ua whesili. Le tina le a inga. I le tama. Na whanau na e tala noa mai ati. Oi, tala noa i ai. Ai te ua whalonga tu. Ua whesili le tina. Ia hoki. Wai o lau whanau e pita au le leia ia. Ka o koale koe inga. Koe whesiri lo matu. Wai o lau whanau le tilo mai e au le leia ia. Na ona pupula I whātua ina whai mai. O neta. Be best. Be bel. O leo whai mai tēri a tātou. O ne tai pito au le leia ia. O le tātou whanaua. O lo na winga. E pele, e au le lei. I love you, Dad. E wi lava ina. Dei umara mātou. Le ite ula mātou ta singo ia te oi. Ai mātou te halolof. Te le mu oi. Ne ingalo ia te au. Ai o te le malanga mai. Na ielo o tofi. I le loto le mātou asu. O te tatalo ai. Sa whapela ona o mo le mātou whai whea. Se I whaila o whanoi. Te ua whai fole loko le au so. Whiwa o tilo au. Ai o te le o whatau nulo o tofi. Sa whapena ona o walulo I le whai whea. Mo whaila o whanoi. Whaamole mole o te le au wai le loto le au so. Ona o te whia malanga mai I Samoa. Sa whesili le mātou whai whea. Ia. Ngo fa aia ko longa al Facebook o la I Samoa ia talia ma. Ma siona to lua manos. O la le me o la ko ko fa yo o mai Samoa. O la le me o te pulto in. Fa tu fa fa. Ma lia o tama. Dai ma to te o ma to te fiasi le to. Ona ua vili mai le fa fa wa Yesu ingo si o ma to te mai do na ngasingas. Dad, o lo momoli tele mai alo whaanga whia li ima tasi letsa ma le whaana. O lo whaanga le nasi o mātou whai whiau, na whai mai o te sau, ma whaao o atu I ate oi. O te ilo o le awhai u ila o mole mang. Wa pela foi le wha. Manuia lo malanga Dad. Ma mole atu o walo whaanga se o tina o ati. I love you, Dad. Wafa'afetai, wafa'afetai, wamalia mata'evai, watasilava
Tari tonu ua mai ala mātou moni mau. E le aisa o moni mau. A wai le tau moni mau wina lo mātou tama. A sila mātou le whanau i le nei afi afi. Ua potolo na ainga. Ua potolo e kalesia. Ua poto tangata uma. O le fesili e mai fea le mafuaanga. E eile la ngona o au o le whaife au o le ulumatua le akoki. O moli maui o lana ngaruenga. A whai e tau te sila mai a mātou le whanau. Ngaruenga le al mātou tamasa whai. O koki. Na tupunga mai totono se ainga e mativa. Sa nofo i le fale o e ma. O na whaiva. Na tau tua le matai o le ainga. E leilo e koki o ia o se atali o le whaife au. Sa lilo i manato si o tama e tupunga mai le whanau a le whaife au. E o a tamaiti e tawhawhau. E kirikiti e o e malanga e sa vali malana ato i le maumanga. E alu malana mea whaingaluenga e langa le vau matua. Sa whai maino tamai atea. Sa au whaapea o se ngata na au mai e lou tama ma lou tina o te ai. Sa whaapea ona langona o se maa na au mai e lona tama ia te ia. Ai le ai. O lona polonga. E ui e le i uma na onga. Asonga fua i le aso tofi. E alua i le aonga. E sa vali mai lava le me. I le nuu e alu lava se ilonga le me. Iai pasi fatu a alu le aonga. Ai asfalai le fai mai. E tuli na i e lon tama. E whaatau pusi. E whaatau ia. Se isu e se pase se. A wale si vai aso o lana aonga. E ui e le i uma lana aonga. Aolo tama na wha manu ia ina. Na wha manu ia ina o na ua malie i lumo le atua lana tau tua. O te whaingo ina koki o le alofa. A au auna. La loto mawalala. O ono sai. Fatu atua. A atua. A whamtalaina leo lo folo tama sa wha tino ai. Mangalue ina ai si o mātou ainga. Na au auna ma le loto maualalo. Ono sai ma wha atua i le atua. Dad? O leo te ola.
A sila tatou ai ngai ate au o au koki. O au tala mali ya fa winga ina les time e o tala fe mai o tala pepelo tala kuluku. O au tala fa me mali lea tu watu. O au pepelo tatou ai ngai. O te fai me mali e foi tatou ai ngai pe a eita. O winga ia. O winga ia. Dad, ele ia se o matou. Ele misia oi. E au ane ngalo. We au le tu. Na matou no nofo. Ia malo matou tina. Whaftai lo loto mo lalo. Ua manuia i le tatou ai. Whai ula matou moni mau. I le pese Yesu e le sulu o le po. Nā le whai upo. Te whawhetai I le atua, ono oe sio mātou tama, ono Yesu, amen. Ore, mātou, tamaile pēne, nofutasi o wale. Ia, whai arofai tu tātou. Reu sa wale le ono I tu la tātou. O tātou sa ni mālotu. Ia mahea na sānofu mau. Ia na se sito tasi e ia na whamahea leo tātou tātou inga ia rofai, man whanau tere lawa. Whakekele lawa ila usunga tai mo le awa noa. Ma lone o sa. Ma ko waswasa kulava vai malu fuenga. Ia I lava le kalkonga ia ma paule se makua wa afa kaila le o kafa lo ngaro a umaloa ia wa lava foi te ko kasi pa ke kele ya ndi ko ka fa ilo ngi ba ngale fiafi a o kile foi ka ko upi mangu ai kiki lava o nei ka ko sabe finga I fa le kom ia le kalkonga o malia le fa fu angal ka ko kai lam ya okay velo le fa ka vai e sama whawhiru ai pēr ma whakarofa le tātou kai nge whiawhi o le sunga I le whaila puse a wao le kāle sia o mtukanga ronga marosi mai whale alili ma ya le sunga ia le tone a vili o le sunga ia le tone vili ia o upe whanele ia o ia la ila kawaanga I le sunga I le ma pensione marolo malo I kai ia o longa ia o le lo ia ngalue ia ma lo papeo ma polo pui ai ia defio ama ko kasi me lo suai le kwa loa o le South Clay o ko video ki o malo
ia e fio e foi Malaysia alo fangeni ia mesel sunga dufi makaulongil malo fa kai malo no sai ni foi ia fianu fa kulo foi pua mele la ai nei o ka ko ia singavi mo ko kua me o fio ia lo singa io foi le ai sale balasi ia i kua me se foi pa ia ia le mamalu fa kon mo vai na lepa ka ko ki fa kulo pua mele la ai ia e pe o ka ko sa afia le gefia ia agua foi ko esa uninga loku fala inga ole sunga ke ma pensione malolo malo e ila kala le ko faia ua makuasa sala le mongongi le ngangamu o le pua kaupea kwa vau lufi ma sulu ai ma kau ai funga kia ai se i fa'alu pele ma sasala ma le mongongi o sa finga ma ngalu e ngā koki ka ko ke fiu ai ka wau ele uma ka ko ke fiu lava e ka fa makala ele ke uma papele se fa makala fale la kai ia la ina ka waanga sale moa na klenga wa kua ma na ka ala puipa ya na klenga kua ale ma uru mo lo ai na ni sa ku mo fongo para fia iai para ka margafa fa fe kai kele lava fa fe kai kele malo ko ka ulanga e wa ki fa makala o ai le ai mo fa ele ia se me nga ko e nga ai nga ko ki pe apuki ma kwa se sa fa o ki lava me uma se sa mai no so ifua nga lue il falkingo le fale nganga il soifuanga foi pea a wing mariera indi wing maria il farsela il langa pasoa balanga kufa mai melea ile ko ye sa muri mau anga mo moria ko la fa kai fa la kai sale moa puipa ko langi mo ko ki sio ainga la ko pule le fa fe kai kele mola ko ka ulanga na kuwa kulumo le kuwa le fo ya wo mako sa afia i wo mako kiwai ile ola nei ya ne bisiri na po ai le ko kala fa fo ngo fie o kamu le ko kala le ko kala i o ko ruma o nisi ngo ko ke ngo muri muriani ai Paya masui o ngai o kuangange mga i o guso o au mau ya kunga mau. Ai me se foi ngai o kuangange o fai langi le folaunga. E uru makua ma kom silafia e uru makua kama. Le la kama kama whakakia kenge ese kenge o malaudau ngai ia. O le kama o le kleinga ia kui masebe makamau ala kise sawhai kui maungo. O fai langi le folaunga. A o lela inga i o ngaro. Mo mo winga ni yaso na fionga ya fui maongo si ana ngam ka baulupi ya lo mo moni mai lo faanga o alo foi ma faanga o le longa lua o faoa sa fai a fui maongo o fai fo ilangi le folonga e longa kolu yai le suma le liki a kongo por e fionga ya pau yengi sa fai ia o lo ka po mai ia te roi klaiskeke alo I foi nga su o nga sui po le o nga alo mafanga le sunga fa fa nga ia Paulo ma fa pu o nga lu e puleia I sabai ia pali o lo momori mai alo fa anga ulata o nga lelo I nei o ulata Naomi ka Filipepe fui mau o le umakua ngale ya mako marama o lo soifua ua valu se furu marikolu on kausanga o lo ya ke o lo keni hei ya o la vole vaenga o lisi vaenga mamrama o nisi vaenga ali malo nusa pa kai lo keri
mai mau peanga le ele o kia. Mai mau peanga le ele o. Ia e whamari lo whina ngaro. Ia mangingo foi lo whina ngaro male whanga. Olo ka ko wala le I malo. Olo ka ko wala lea I le ola e whawa wau. E whi silingi ai ki uke ma whaiwa kangata. Pe sa wha pe whiong whai. Mori mau uma nge fiafi. Ia. Le lama o lo nganga iai I le au. Whai vangalia ma le whai salamu. Amu ia se kasi e wala au iai lo kai alo wha pe ngāmu whai. Amu ia e oki oi le li. Ia. Whawhika iaku mō lau kausinga ia koki. Koki. Ia mo mori mai alo whaanga o alo ma whaangau. Lea lava ke whaalongo e langi lava. Best, better, best, good, or whoever, whatever. Ke leia. Ai vai. Mangingo le lei marua. Le ngofo maise o ko lua. Ia le au pepe. Ia. Pauli. Sawa fea. Ia. O la wali ia to kamo ai solo I. Le nga fai la ko mori mau. Ia o pere la ia ko ingale. Le u makua. O anga grandchildren o ele mosi. Erenos, ia, o makua le li leo. Vai le filma ia, mo le fawai, falie, ia masionga ko rua fa pele ia Natalia. Ko ngā lele. Ia. E le li makua leo en mos. Au lesi so kwai e ko rua. O Lance Kamtinari Pai Unga. Ma ati langi loi lepe o ngana sa mo ia vineta. Ia, o lesi na ko rua lea, fa maure atu mo vineta, ia marisunga ia la uma fai uma, o lo fa muri mai ni ke o ave nisi le o New Zealand. La la nga le lava meeli sunga ia hauma. Ia, o la wali lai ko o best lava ia ma o pele ia ko ingala. Ai mo ngofo si la fia le fa koma. O ma grandchildren mua ia New Zealand. Wow, revanga nei ia pe na fa mau ku kula ia ma ua ma ka mfai ngai o lako ai se ia o anga mau ku ia ma o e akia ngai lo ku ai na ia ma o ko ia ma se ma fa ngai ki la ia o ma grandchildren mua ko la ia ko na we le si ba ngai la New Zealand. Ai pes ko la ia ma ua na wali ia ko ia inga ne umi lo la kwa ai pawa lea ko whangau, ia. So ni vai ai ngā runga o kokama. E le ngaro le kokama. O koki, o I kake whiwa pa makala. O ko inga rea. O le mā ngai ia. O ama ko maranga malengi. E se whapiko alang ki o kuse ku longa lima. Pe ama ko mai aile I bevesi ma o mai lau fia whiola. Ko lele o iku a. Ia maua. E mua whailang ki o kuse ku longa lima. A ko sila le winga ko inga ni. A fai se mako kalmoanga pe mako ke no fakas. Ko ela ko ngira amofo. Ele no mofo le ke vai pi siba. Ma le lima na le ko inga. A uma ka ko fa penge. O anga ia manga mo winga e fa nganga ka. Ya, ma ia sa wanga per ko malolo malo le skenge pensión e malo malo kinga ya pakaikia pero me pakaikia pele ya ia le perilo kali ya isa ole le fo ya e foi kaule lo makua a keninga le mo grandchildren a pakaikia mo si keninga le mo grandchildren a keninga le mo le se lo volia pe sala volia ko kubla a ma ni la ya wa ka ko ka mo wa pa wa ni ka keninga sa afia ka o le ale mea le inga pesi ka kamani o la sa o anga ia o a winga ia le o ko ina e le mimika ia ele moso le fai te al no yasina e le mimika ia bigeka ma mai boy malisa ia makiuma a e sa me mimika ia le ana mo ni mo ina ia pa Maria ku Natalia wa le mea na mimika ko ina no kali porque ele é uma quem?
Ia, ele kai ka pia ko inga, fa makana mai lava ia mako, ka fa mako suang, te mo fo mai ia. Le pio, nga kasi aku mo ke o ma, desi lo ron mako ai. Ama ko vai ko para. Fui, se o que foi agora, calma le o cari. Oh. Se o que era desse cara, o tu mo, e bu mako ke ni la ka ko vera. Ava ko ile, ke ni ka mo cari. O winga ia ko inga. O winga ia ko inga. Ai. Ora o kamera le wala ki le la mo foi ama. Awa wa kwa lu sisi ka e fi wai o ko fale la kai le. Pa wa ni ka ka be ka ni. Le ko kala ya ai. Lo ki le ala o ma. Na taria o ya na e o ya ke pure ya ka ni. Ai. Ole ali. Ya. Kele yo kala ti ko ya. Awo wa lo fa ya o. Ai, pala kai te ang o fa aku. E fa fe kai aku ya ko o ma ko ki ma ko ia mo fa ali mo ma ko inga ya le ma me le ya ko ke mo ma wi ko inga no pa pa ko mo ma ile po yo mo winga pa ko mo ile ba ko fa ali o le ke le ya ma fa so la solo ko inga ana ma kala ngoro lo skai ya ko inga fui se que fa ya ko la ke ne sa o mo ma ko pa mo bai. Ele ka orang kengi. Siapa kengi? Aku ada dia kengi ni kan? Aku lah, lalu kengi ni. Oh, ini mau orang saya kupe apa maka kasih mai kau. Orang ni apa? Wah, aku mau be ya, saya tahu. Iya, yang malu film ayah, ya mau kilo ya, yang mau kau ya. Ia maku rono e lima o le fau mea mara la fo o ama upi ko isi ila venga o vinga ia ko inga e mari ai pari ya na fa fo mo fa la kai ma sale bo mo kui pa ko kilua you still young you still looking young esa o so I got a right. I can tell you now. I'll give you a permission, and I give you authority. You go for your second round. But yeah, and so kalau mau pergi kau ya elegosi. Bermali ayu ia o kala ia fape ngaya so fape ni. Ale upumongi ya. Pakai molo kau singa ya ko. Pakai molo ngangan payako. Mako fia la kai por ka wainga le tau singa ko inga le wa memo ila ba wa ka ma ye ni ainga ya wa o ia sa pai ma pa kun kumu mo ni ainga sili ye ko fa ya ainga sa pai ma sili anga pa pe ngam sa ili ye ko fa ile kingo ile ma fa ile ku fo ma nga mu ma le la e fe sili me uma ya okay Wia, ol kama mangia kele la malanga, mako alo lofa kele mooi, ai, mai mako, ya, au ke pole mai afali, mako wa ai le fali, ya mai se sia fa ngau le nisira, e ke video kulama fa mai fui male au ka ko nga ma o rua sia ma fa ma, ele o ba no makua, ara ba nga nai, o le ma ke fa ia me ke manga wai mai finga nga wai, ya. Oleh mori mau nga ini ba ngaras ai wo mangaku wala balea amania lo sua kai fi usuran pesa maku aima ya fa umba ila mori ma ya ka ko aima para wa ko fenga ma fala di a fi mai mo kai ka ko ki fa sanga umba yo ai usu ka ko pesa sa wa aima mai lo ke fom au uma nga senda ko pesa usu mori ya sumai pa kai kele la vai la usuma tari tone mo la no ya na usu ma confesse ya oma mai Ya, oleh pese lea. La suinga e sio makuainga.
O le pese lava mfusi e alo mfanga o nei ainga. Ia le suaku le Dema ngā kasne a pinongo to koiku oki. Ia male le siali la New Zealand ia Awola Ivan. Pimono ia la unga kusia peselea ia olo whama inga klawa kede. Ia ai maponga ia. Yesu,
Ai, mo na mo. Ya, yo no para ko. No, tōna na whaka kei tai o lea. Au nenga whale ai ngālo tātou wa inga ili nei e whiawhi. Mana tu ai e tau ona whale o lea nganga whawhitei tele. Ia ona o le whamoe o lo tātou wa inga. E o toia nā o tātou wa mate tonu ai le awha o le lua. O toia o nai minute o nā toa loa leo le ono i tū la o le tātou. E la awha savali le awha le walu. Ia o nā toa loa leo le ono i tū la o le tātou. Sa ninga whamalu lua tu foi. Ia e le anga pe au na uwhai atu i le amatanga o le. Te pawal nei e mōri mau mai tātou e fia mōri mau. Ia wa umana sa no alo tātou tina malolo e salo a tele ani mōri mau o le. O le aso muri o le tolu ia pe lua foi. Ia o le saunoanga le alo tātou tina. O le ala foi na ua mawhauwhau ai. Ia langona le loto whamau la loi na ua manantu. Ia i lawa o iai ni se fia saunoa e mori mau o le nei fia le nganga luna. Wa lofa tele atu lava o le upumoni le na wa whalo aloa foi ma ua whaano ngase lo tātou wa inga i maisea. Whina i o tātou mātua pensione o lea e mātawina o lo tātou o mafuta i nei. Leo toi tutusa le malosi mai tātou mānolosi. Mai se foi o re pai o leo whai ngā ruenga ma iso se whata whaita langa. Ia ma wharetua. Tupu matamali pai o lo tātou ainga o tātou whatou nule whamoe moe o nei a whiawhitei te le lava. Whalongolongo a male nganga whawhitai a le langona e whanga e tia foi. Ia ono mori mau le sunga il tama pensione malo lo. Langona ia le nganga whawhitai tele. A wā o mori mawola ia sei tu lou. Lautou saunoanga. O mori mau soifua ia o lona soifua ngalui. Moni ama whamaoni e o le tangata e lea atoa i ai taimi o le soifua ma le ola e. E whapena ai a o ina li liu e le atua le tangata ma fuli le tangata e ngalui ma whaonga ina lona soifua. Ia tātou te mata ma wa ai fua o ngā ma fua e le lei. Ia o le soifua valawina ma le soifua whaonga ina. Tau lava ina le a vea lea e whai mavi inga o koki. Ia polo tātou tina malo lo. Ma le nofua halu. Ai e tātou moli lea e whai mavi inga o le atua. O le sa ala ila na ua nanga. Le sa ala ila na ua nanga. Alonga foi ma le alofa ma le loto nuti mo moia i mori mau le whanau sa le leia. E le whaingo fie lava. E tātou tūlo tātou tamai alu, Lisa. O ele si whanong kai roka maale o e koe kangi. Tātou tū, te mana tū ale tala le Nau te loko e le taimila tamai nei ana o whamatala ina ele tala le tuspai ele. Ele au au na voi le a Abrahamu na tuli a lue sua se awa i sako. Ia ua tali le leia le malanga ua uma o na whaafe i le ainga. Ia a ua uma le tausinga ma ua manantu le au au na i toi foi.
Toi foi alu se i momoli le tala fia i lona matai la faali mai ua talia le tō maanga ma le asa monga le ana sao. Sa ili se awa i sa ko le atali o apura. Ma fe mele ununga li ma le ainga. Se ma li ala usunga i le o una. E a pēa tātou mo e tasia. Toi paual ne o spo ma le teine ia. Ona lua olo le. E mai le tala le. Au na fisile le teine pe ma te o pe le ai. E fisile atu le teine e fe mai le teine. Le ai ma te o. Ma te o ma le au. Ne o tau talia au te alu. Na fai mai lea o le au na o le nā mahalilia ia. Tu mai au se i o alu. Se i o alu e longo le tala fia i lo umatai. Le ua mai a le whea au ma le ngā ruenga na au sau e whai. E ua whamanuia le atua i le whea au ma le ngā ruenga. Nā wina mai ai ha. Whina ngālo mahalilia. Tu mai au te alu. Le nā foi le so atu i le nei e whiawhi whahari e tāpafua i lau sua whale tina ama lo e ai o le tangata o le ngā ruenga se i tūlau le no whaalo o a inga mai tātou uma tū koke alu lea sao tātou whemori maua i nei o na le lei ma mātanga o whi ma mea alofa le atua sa wha au penga ina ai au na mga lue mo le atua ma lona fina ngalo ana ia le nā mo tātou a tātou tū koki alu se longo le tala o le whea au ma le ngā luenga nā wina mai ai ia e le atua o whamanuia le atua i lana malanga tu e alu tātou no nofo ma le loto whawhitai i le atua o na wana mea lofa na ia whaia mo tātou e ala mai lo tātou tamā ia mata peda i tātou e langa lo tātou wala le tasi ia o mai fo i lo tātou taimi o lava le tā penanga masau nia i tātou mo leo mai o le taimi lea o le oli o linga sili lea o le kerisiano whātua tua o leo mai o le oti le ngau le mea lea na tapena e keriso e lea na laina tapena le whao le tanga mo tātou hola i le whātua tua ma o tātou sāwa wali o nāla e le sā o manatua ia mali dia ia le tātou porukala me o lea ka o kore si pese o porukala si kore e langa o lea sā o whaitaua le tusi o le tusi whaitaua le ne ia so i le ia se lope ia isina tala lai ti lava i le tusi whaitau o le nei aso. I ona sauni mai lo leo tātou pese whao mai tātou lotu. Le sāu whaitau wina le tala voi le whaanga i le tusi whaitau aso le whakasa le whamawina i tupu mua mta upu e se folo. Le sā whaitau wina le whai upu e whae o atu i le whai upu e se folo. Ai ai la upu ia lo tusi e le whai upu e iwa, la uto e whaitau wina atu. Ia whawhitea le ali i lo ua tua. O le na whina ngalo ia te oe whanofo ia te oe le nofo ali o Israel. Wa lofa le ali ia Israel e leo noa. Wa na whai ai oe matupo. Ina ia e whai a whamasinonga ma mea tonu. O le tala e le ase singa ale tupo fo e leo se e pana alo e fia e loa le potoma le ata mai o Solomona ma wa ave mai tala. Ave mai tala o le poto ma le ata mai. O ana whamasinonga tonu. Ai mai se o lona tamao a inga ma le tele o nisi mea. O le whapele o le tupu whawhine lea. Tupu se e pa. O tele i lope sa o le tusina o whaitau ai a wa. O le whapea se mea o Yemen. I le vai taimi le nei e whapea sa iai le mea le sa iai le whawhine le sa whaia la e whea se iais la e whai mai isi o Ethiopia ia tatia na mea o le ngangana whawhale a onga mai isi mea whapena ai o le tala i le whawhine lea le tupu tamai ta i le ana fia alu e fia mori mau i le poto ma le ata mai o Solomona
Na ia ta pena le ia o le mau mea e tele. E anu mai ia o loa mata mao ainga. O na anu le ole. O le mana tu au tu o lo ia i mo le aso le nei. Ua tau nu le tupu whawhine o sepa. A lo ia i le mana tu au tu o le vai aso ato e pei e taula ia i mana tu au tu o aso taitas. O lo whapea mai o le tau o le auro. E se i o mawhauwhaunga whaleanga. Nga ia le tu sifeita waso le whakasa ele nei vaitau. Pe o lo tau whama mawhaele. Lea mea alofa tā ua o le auro. I lona tato i loa ole. Le asesi ma tā ua e sili atu lona tau ta ama nai lo le auro. O lona ana ka tā foi pe ao ina whama mai. Te le i o tala e winga i le mea o le auro. Ia, o te loa ia i sona fisota inga e fua i le au mai. O le tau nuu o le tupu tamai. Ta i le ana alu i Jerusalem mai le mea lea. Ia, ma le au tu lea o lo i lunga. Ai o lo fia tuli e manatu o le nei e fia. Le nau e fia i loa le poto ma le ata mai. Nau o le tupu tamai ta i le ana te fia i loa. Pe moni le tala ave le au mai. I le poto ma le ata mai o le tangata lea. Ma lana whaamasinonga le lei, ma lana whaamasinonga tonu. O lo manuia ai. Ma so longa le lei a Israel. Le ala ona anu ai loa le whainga. Le se tala e tau whaama tala ina o masani o mai tato. Alu atua i oa e. Whiu e tu fisiri solo mona i ana. Tupua manisi ana. Mate matenga whapena. Alu male anu ai o le tamawa inga e whai mea lo whai. Wa uma mau fisiri. Wa uma lona ata mai malona poto e whai. E tali a Solomona i le tali. E malo lo ai. Ua le ngata i lea, ua moli mau foi le tele o isi mau mea, ua whata mau ai ngai na. Le sa tau i o le nonofo ana au o la e la e ai ana au au. Le anu ai o isi mea le le. Pe iau tātou i nei aso, i loa o i lau tu, i loa o i lau savali, i loa o i lau tautalo. Le toi ngā me wapena, le ua moli mau. Ai ua umau na o ina mai loa e tātou i luma atu o le tala leo. O mea alofa, na wha mea alofa e lea tua i a Solomon. O wao na paua leo na mea na o lea i Solomon i lea tua au mai le poto, ma lea tamai. Ina se i o i loa na wha masino lo no. O te whai ai le wha masino ngatonu ina ia manuia lo no. Wha mea alofa i ai e lea tua. A o tātou fisili le sa i ringa le tupu te whawhine lea, na te fia i loa le poto, ma lea ta mai le la ua ave mai. O le poto mai fea. O le poto mai lea tua. O le poto mai lea tua. Ai o le winga lea o le tuhu i lalo, o le whaamata upu lea o le tau o le auro. Lenga o lea e tau ai ina halu le whawhine ma ave auro. Ma ave a rio, ma ave le mau ma tāua. A lea ua tātou i lo foi ma au ina i tātou. E sili atu ona taungata, le ase si mea sili atu ona taungata. Nei lo le auro. A lea ua wha mea rofa i a Solomon na le auro. O lo na winga. E iaise mea e sili atu nei lo le auro. A whai o mea rofa i ana wha mea rofa e le atua i a Solomon na o le poto ma le ata mai e whai ai le wha masino. Lea ua i te aila ngona i e fia foa i pea. Ma fia whai mea alofa. E o ai le auro ua foa. Lona winga e sili atu le ata mai whale atua. Nai lo le auro. Ua sili atu le ata mai. Ma le poto. Ma le iloa whale atua. Nai lo le auro. O le whea au ma le ngā ruenga sa whao ngā aile usode. E u tātou whaalongolongo nei mōrima. E lei popole koki. Ini tupe mani ta mawa ainga, maani si mea. Ao ina whai o na whaalawe lawe. Maana mea e whai. O ana tali la unga, maai si mea o le lotu. E ave o ma e koki mea umala sa ia te ia. E whanau mai whea. Whaalo alongia e koki le mea alofa le atua na waitu ia te ia. Le ata mai. Tātou whanongo foi o koki o le tangata la hunga. Sao le lei. Mai whea. O le poto, ma le ata mai. Mai le atu.
Tau mwhai ai whapupu. O lo sau noa fo i Iesu i le mea lea winga i le whawhine lea na alu i o Iesu e le poto solo mona. I au lo i ai le mata upo e. E paua lea na umalo lea walo whatelea na umana au nei whaile mea lea lea lo. Pe au lo i ai le mata upo e sfulurua le tusi o mata i o au lo na. Lea se o whai atu. Mata i o sfulurua le whai upo e whas sfulurua. E tutu mai whātasi le tupu whawhine o le tu tonga ma le tupu langa nei le whamasinonga. E whasala iai. O wana sau o ia mai tuluinga o le lalolangi e whalongo longo i le poto solo mona. Whauta foi. O loo i nei le e sili i a solo mona. O le saunoanga lea o le saunoanga a Iesu. I lana tali atu ia i la tau e na tu fesili e fia popoto ane. Ma fai ane, ua mātou whalongo ma ua mātou i loa mena. Ai ma fai ona e au mai ia i mātou se wha longa mātou te i loa atili ai oe. E whatalai a Iesu, tūpulanga le hanga, ma le vālea, ua fia li wha longa ma le anua noa i o mea ua autou vā i mata mata. Ai tō te lea te tonu, e leise wha longa. Nā o le whaelonga o Iona, le perifeta lea na whekolo le. On whaso le solo mai ia leo le mea lena. E o mai lai le whai upu leo te le saunoanga le nā Iesu. O leo le mea ua whatuai le mea lea. Leanga o lea saunoa Iesu i le whasi whai tau lea. O loo i nei le e sili i a solo mona. Le poto solo mona na saili i ai le whawhine lea. Ma maofa ai. Ma fai me alo fai i o e sili o na tāua o leo langa le ne. A leo wheta lai manino a Iesu. O lo i nei le sili atu nei lo solo. O ile, o ke riso le. Whapupu atu, o Iesu ke riso. O le poto le nā o le atua. O Iesu ke riso. O le poto le nā o le atua. Le e whai mai ai le e peru. Ma fai mai ai le e leni. O le mea valea le hoki le sākou. A o le ata mai le nā o le atua e ala i a ke viso. Na ta pena ai le tā langa molo tātou whaolai. A fua ai o na tau tau le sātau. Ana le ai le sātau. E le ai se tōnga mau. Ana le ai le tūnga mau. E le ai se toi tū. Ana le ai se toi tū. O le ai so kako whamoe moe. Ai whai mai le iu taia ma le eleni o le mea valea. Nā o le tangata anga sala. Nā o le tangata mi o le anga. E tau tau le sa tau rolo na whaasalanga le nā. A o le ala le nā na ta pena e le atua e ala i ake viso Iesu. O ia o le poto o le atua. O le ata mai le nā o le atua. Ua e maua ai maua le wha o le tanga. O le ata mai le nā o le atua. Le ata tau te manatu. Ua māpu atu lo tātou te mā. Ia awa lofa o lo tātou atua. Ala le mea tau na whai. Poto i le poto le atua. Whawhea nei loa lo poto i le mea le nā. Pea whai o ke riso le poto le atua. Loto mau lalo. Loto whama ngalo. Mea umana nā o mai e Iesu ke riso. O lona ata mai wha soa mai le nā. Mo tātou. Le winga le nā o le whamatalanga. O le ata mai lea, o le atua, wa umana ia wha soa mai. Ai tau alunga i le sa taulu. I le wha moe moe. I lo tātou wha tua e talia le wha o le tanga lea. A waina i ngata tātou i. Ai tātou teo atu i ona tua atu. O lo i ai le wha moe moe i le ola e wha. Le winga le nao nei mea tātou te whai. Le winga le nao le mea le tātou te whai. Tātou te whi nau i nei mea. E au auna mga arurua e whaita langa, e toa anga i le lotu e alofa. Lean wha moe moe, ta la atu le hoti.
Ai fa ia misi a ko me. Ala wa ko ka ko inga ka mai lo umalo. Ona da to vi ma pese de tua. O le pese se la uma le lua. Se la uma le lua le pese. O le ata to pese ai.
leo na sai mai le tātou tāpuinga, mai tuki roa lava ua whaloaloa le tātou sāninga. E whawhite tere lawa I roto o na sai mai. Ia ai na lua o mai masania mai se lava I mai o tātou mātua pensione. Tātou mafuta whatasi whalongolongo foi I lautou saunoanga I mōri mau. Wa ia foi o le au whai ngā ruenga. Ia na la na fai na upu ia na fai nei ina nei te ua whapea o le istala le taitai ana o iloana lava hata tau I sao noa ngā leo whai ngā ruenga ia sa sao noa nei ma le tele o au tau mōli mai o le melea haftai tele lava haftai whaali tapafua I lau suafa ua o atu le tele o sao noa ia ele ma whai ona tu ua lo tofi whataitai e mai se o le uso haftai le tau singa Aftai lo whamaoni ma lo walofa ia koki. Aftai mea mai se o le tausinga o le whanau. O a hinga foi e le whapito lau tausina o whaleari. So se mea e tupu ai e te tua I lunga mai e savali. Whale la tai, sale I moa, puipa, whonga apua. Whia lava, whaftai tele. Whaftai mo mea uma I whamanuia le atua maua lo malosi, maua lo fia. Mai se foi o le whanau, Talie, Lisa, Neta, toanga I le lotu. Na hawa uma na awa o inautu. Ma iau tau walo lofa I le ngā nuenga nosi ma si o na whalitua. Tātou lango whatasi I le ngā nuenga le tausimta ngā nuenga ma le whalitua. E le whaingo fi, o tau sila I le ngā luenga o tau matua, le o alu nosi I le whea uma le ngā luenga. Ia, no tātou lango e tupu ailo la maa nosi ma le loto te teli. Ia e o auna I whea uma ngā luenga, ina nei whalo loa sa mātou tala I le nei e whea, a le nganga le nā. O ani whale tonu o le uso, tu lau le sunga I le tama pensione, I o tau walofangi a whamanga lokoki. O le toe a ngani le nā le taitai ia I le nei a whiawhi. Iau tau walofangia le uso se tulo. Whamangalo I ni o na vai ma ni o na whale tonu. O le a whai o tātou sauninga I le titalo. O mea uma ua mātou whaia o le nei a whiawhi. Le ali ia le atua. O lo mātou lea momo. Ma lo mātou whanau nau tainga. E tui nā tu e whai ma vi inga sili o lau suafu. Ni mea wale a toa na mātou whaia ma whatau nui na e ala I le nei tāpua ima a o lo mātou wola o aso uma. Ia e wha a toa mai ma whama ngalo mai. O le a mātou wha uma le nei tāpua inga o a lunga o le nei a whiawhi. Mātou te talo, taitahi mātou I o manuia. Wala wai le ali e o lo lava file mu. Le atua le tama, lo alofa e sili ese, Yesu Kariso le faola, le mafutanga e le mawai malau fio nganga poi. Tu mawilunga o I mātou manei, o lau whanau ma o tangata I so semea, o aso uma e o I le whaava vau, e whaava vau lava. Amen. Le fiaf o le ua papu I whalapapu le whamoe a singo le kai ao ni ua lua o kaku maua e tei mamako whai aku le kai o sola whamalulu aku pai o kaku ai mai fia kaku polu o kaku wafa maululunga pa ia whao la whai ngā ruenga Rawa o kele o le aku ngu ua kako pako I lo kako mau kage Mangako la whai alo leo o whonga kau boni boni Wa le sunga I whawhengainga ka blan Maise o leo mangingo maka le vai
o le sunga le falau tusi o le pulenga fale alili o le whawhengainga kaulang o le kako kaulanga soifua a inga e fia o koki mawhaali o kako kaulanga ia leo o whaima ma kako vako ko ma le kua pule kokas e au meu malava e au foi le so ma le fiafiringai whafkaitone lau sunga le whawhengainga ma kau ke mala malama le lei kulanga o le kako ngofo malanga aluenga whaamisi o ngale malanga aluenga whaakala le lei mala whina ngalu whala o le atua e le whaingo fie mongi e le whaingo fie a ua whaingo fie ngai kaimi o lea kako ke iai ma le kua pei ao ngai saungoa o lea ua whai le ngai kai ao ma le ngai kai ao liunga lua ma le ngai aso i le saungoa ngā lu kako ka mawhi whiau ioi le ka whawhale o le sa kaulo Iesu o whikia o mai mea o whikia o mai mea ngalo e se ai le whangongoa ni kako ainga e fia ai le whinga ngalo o le whalekua malolo a whawhele whangau dea whawhanga fo e loa pepesi fia whai nolo lako ma lako kanga ma lako wanga whakongunga ma bea sa whakongu ai ao soifua le kamawe whiau lea le ua ola ai whakaikai fo i ei ma whangau lalo vawa ia o le aunga ngā auke laso ni ngai ma lolo ngsa ma vela le whala o le meana lea o le mako kula ia koe kano whak au kulanga me whapengei e le ia se me le son kaualunga kano ai wai iai le whinga ngalo ki ngā malolo ma le whangau pele lea ma ainga e fia o koki ma whali ioe se whainga ka e le kaungo fia fo le ngaka sunga le kako kai kai al paia la whainga luenga le kua i e ka le sia fia ai me se kai e sa moi malai i le ka le sia me tutisi e ala ile au nganga koki mfaat o e sa ngofo le fole ka le sia wa malo lo bangu malo mala whainga luenga uma fai fai uma la ko farkua e al baga se kawa fai kawa ngai kau lava fai kawa ngai vanga la so marka ko mafkang yoi ngangi pa se fakava ole a kam fai e fali mal fanau ba ka ko wainga awa le au whainga luenga marka ko fiaf la so atone ya e ele maga ole la ke aku lo paso sela la ke kusinga fa fenu ya efrai ma parliament elima sela fa fenu efrai ma parliament laima malon ngalue sele fo salangi la ko wia ole ba fo nga fa lo salangi ya soia la sunga ka sim ka luenga o lo paso sela kwa tama malolo Reverend Taulafo avei kolu sela Taulafo tama malolo wa e malolo mana luenga wa malolo mana luenga Taulafo ele ngaka lo wa o inga o kokile il kolisi fa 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 au leva foi nga lua e lo paso sela i pauka Reverend Seleti le aula Seleti Sao le leia o le shikaka le ka fase ya ko. O lo pasa sela. Lo sunga le di fa fa. Tina malolo man malo fataitai. Fakaikai. Tina malolo man malo. Ya, tina malolo fakaikai ya. Da o nga mo e go fo fa. Lo pasa sela le. Lo mok. Fakaikai ya. Aferenti Samuel. Sunga fa fenga fale mai Europati. Ale mai. Fa kai wa kausia. Le makanga luenga sa nga lue ko kimo. Ai me sa fui mo ka mau. Fa tina malolo man malo. Nunu alofa. Ya malolo fo ya. Nunu alofa. Nunu. Ya, ola paso selele.
Reverend Lapana, whawhenga Reverend Lapana. Lau sunga le, kasim ka ngalua la pada, ke kusila, whaelo pasasi, uko elo sa. Tina malolo tafaunga. Tina malolo ya tafaunga. Tina malolo tafaunga. Ya, lo pasasi le. Sunga whawhenga posa. Whawhenga ya posa. Sunga le whawhenga ya posa, whaftai sumai. Mal baungul kaku, kaya o lingua lua. Ya lo ko wafia mai. Tama malolo man malo Reverend Paulo Kolia. Ya o tina malolo. Tama malolo. Tama malolo ya. Paulo Kolia. Paulo Kolia. Ya. La. Bele u koela usa. Tama malolo man malo ya tupe. Tupe whawai. Mamalolo ya tupe whawai. Ya. Pengsingi ngao lo sa. Whawhenga ya wale. Aftaile, sumai. Whawhenga ya wale. Whawhenga ya wale. Wale. Whawhenga ya wale. Ya, lo sunga wale. Whawhenga ya wale. Ya, ole. Whawhenga ya Paulo. Ke kusinga. Lo sunga Paulo. Ya, nawa lakule. Kenge male. Whawhenga ya Taina. Ukwelo sa. Taina. Taina. Okay. Taina. Ya, lo sunga Taina. Afkai. Kai sumai lo sunga kosim kalanga. Sunga Tavita. Tavita le atawa. Mengai ukwelo sa. Whaletua ya Brita. Tina malolo man Brita. Ya, whaletua malolo Brita. Ya, ole. Pensingi ngao lo kavali. Reverend Oata. Whawhenga ya Oata. Ya, ole. Lau ke kusinga. Whawhenga ya Talavou. Talavou putawa. Ya, Oi ngā, ese ave ya, ma akoki. Koki fora. Sele ai akoki. Koki. Ya, lau te kusina. Ya, whafkaikele lava. Ele ai ngisi kala e koe whaia. Walo whaku a vele whala. Le wharoaro nei Ale. Whafkanga nei whafu. Ale anganga fia ma le loko whafkai whaila leo ma whonganga o. Ainga ma paolo ia. Ainga fia o koki mwhali. O iai le whamoimoe. O le kau mawhukanga wale whamarusikingo. Ia o leo wa kumai i lo kako whale whafo. Ia kako ke sāmanwale aku iai. Ia. Ia, nga lea yo e whamani aku le lo aku lo. Lai whawhekai mai ia wha umai loi o. Uma koe inga.
se lo kala e vi le fo Se fa fa. Ma se di mas fuka la fa fa. Fa la vela velo. Afkai. Io e voleva lo fio so so. O fo lau lo sa. Alo fa baya, ko ki ke pa ur kibu. Avelo il me fa mo lau. Afkai kele. Ya si bana wa vai fora la lau. Klega, fa afkai kele. Klai fa lalu. Ya, ole. Manga le kaku. Afi fi le sunga te tai. Afkai foi morcalo, faiu. Ya ai. Angai loi. Il kako kama fukanga leo. O man ka penga. Le wa lu foi le ka ya bale. Bale fi afi da ko wia. Ya banguia kale kako. Fa singa